Бухари ду аьлла, хьадоьшуш дац, Бухари, Муслим. Не, горшок, да, достоверный бан, Достоверный доцург про муху ду. Но иза хьадис дац, иза Ӏеламнаха бац, иджмаӀ. Цара вынести йина фатва ю иза. Моз бац, иза нагахь санна кӀеда балахь, ламаз эца дезаш ду, бакъ балахь, короче. Хьайн дальше ламаз де. ИбрахӀим, вовшах кхетта, и ша пещераш чӀайна-кх уьш, айни? И юха а ба, и цига горшок яц шуна, до хи молуш посуда ю шуна. Ха, ха, я, ИбрахӀим, сан приход долуш бара, иза, и цигахьа вопрос хӀоьттина хилла-кх, иштта цхьа нах хьаоьхуш хилла, шайн чухула мозе лела, иштта хӀун дан деза шаьш. ТӀаккха хьадис хӀума дац по этому поводу. И иджмаӀ выносит фатву, иштта ссылаясь на хьадисы, ссылаясь, короче, на аяты. Они сделали вывод, что моз кӀеда балахь, ламаз керара де лоун, нагахь санна бакъ балахь, хьайн дальше ламаз деш. ИбрахӀим, шен да ма ван, кӀиран шен коьрта хьеца беш, и до дачка тӀус ца олу, цхьа бочка дац, бочкан тухуш, цхьа боккха тӀус, и тӀус тӀо ала ца магар те цара? Моза Ӏийзар бац шуна, газашца проблемаш яц. Валла, чу хенахь проблема хилча хир ду-кх, тасаш, тасаш. Цхьа-м хаьа суна дац, и моз паргӀат чу бала ара эккха дац. ХӀун хилла те эццахь хилла? А те ма де, и вообще размышлять ма де. Суна хӀун хета? 80% на 60 минус. Аса, суна хӀун хета хаьа? Уьш нагахь санна жихӀад кечбина уже, уьш бац, лелхаш берш буй. Уьш эша а ца еш, бижан церан проблема хила ма вац суна. Шен багажник уже йоккхина, усилить йина. Взрывчатка чуьра хьаяккха ма еза йо, яккха вуьту со, взрывчатка хӀаллакьяйташ ма яза ван. А багажник яьллила юьсу. Церан проблема хила ма вац суна. Проходной двор. Думать беш долу хӀума дуй, а дӀа ца дой, цига вообще галдел хьал ду. Думать, цундела бала, грязно мозги шай. ИбрахӀим, проходной двор хилла хаьа суна цига дац, шу дийцахь. Общий двор ба? Да. Бусулба нах ца беза шуна просто, и дуй шадда. Грязными мыслями, да? Да, да. И дуй, что цундела грязные мысли, да, и просто следовать, покориться и следовать. А хӀинца вай дуьйцуш долу хӀумаш кху чохь дийца хьо волавелча, это уже как бы зиндики, муртадди, короче, Аллахьан мостагӀий, цхьа иштта, этот разряд волу хьо, цундела муха ду и цхьа картина, рисовке дара-кх иза. Не болтай дара иза иштта, иштта пӀелга а биллина, барт хьалха. Ца бу де хьалохаш. Женщина в красном. Да, да, дӀагойту, хӀара ду иза. Нечаев иза. Гуш ю я? Иза. О, о, о. Не болтай, а? Вот иштта хила веза. Болтать ца деш. Просто в исламе что важно? Покориться и следовать. Инна лиллахи, дац, аттавир. ХӀу къуй? Да, да. А там хьо иштта думать дан волой, как му залететь, му дой, проходной двор и, короче, разный горшок, куда лелош и чё, да? Юха иштта, и дӀамелча, вообще, и сандаг му, вообще, Кто эту молву передал, что это так было? Цу юкъа лелаш волу Ануси. Короче, йоккха и хуьлу цунах тӀаккха цхьа противоречие, цхьа хӀу ю иза, цхьа аморальный хӀума, цундела не болтай. Не думай, как Аль-Бурак взлетел, кто там на небесах был, тоже не думай. Вот тебе передали, сказали, что это было, что Муса как бы поторговался, и мы сегодня пять молитв совершаем вместо 50. Иштта хӀуманаш дац, уьш иштта къобалдан дезаш ду а. Аккуратно тӀе а лаьцна, болтать ца деш. Амма муха цо взлететь муха дина, безвоздушное пространство муха ю, жинашна букъ юкъе дечу долу даккхий седарчий, иштта цхьа и хӀуманаш царна ойла мегар дац, цхьа хьо ойла волвелча уже дин цхьа жуьгташка хеттарш дуй, уьш кхоллало хьан коьртачохь, тӀаккха хьо уже дин тӀера волу. Хетта, цундела дин тӀера ца волуш, хьайн нормально под ойла косить деш, не болтать деш, дӀалела. Жоьжахате ван хьо кхерам буй тӀе дерг? Не, и доцург ма дай цигахь, доцу цхьа веана хьаша вара цигахь, дац? Хьаша веанчу хенахь, дӀавижинчу хачи чу бехвелла, и хачи туннеттара аса сайн цӀийнан ден хачам, иштта тӀе пӀелг хьокхий, виск дӀа а йоккхий, и хӀума тӀейохийтара хьуна бохуш, дац? И вообще, и муха дуьйцур ду, тӀевеана волу хьешега, дац? ХӀа, и вайн нохчий, хача аьлча дера, хача шу ма хӀоттар ду нахана, коч тӀе аьлла. Коч, коч муьлш лаьцна. Иштта дуьйцуш хеза-кх суна, цхьа хьошалла вахана, и бехйина хилла-кх цо гуьйра. И юкъе дӀахьарча а йина, дӀавоьдучу хенахь, шена хьайохкаеллера цо, дац? Юха чурчара Дела, хьаьший муха юхкух туда-сюда, Дела, иштта хьайохкахьара шен чӀогӀа езара шена, короче, аьлла. Дела, иштта йиш яц, и хьаьшан юьллуш уггар еза гуьйра ю тхан, короче, аьлла. Дуьхьал бевлла хууш ве, дац, цхьа дуьххьара цхьа гӀиллакхах йохка йиш яц баьхна цара юха итоге. ХӀан-хӀа, и уггар шайн езаш йолу гуьйра ю, короче, хьаьшан де. Юьллуш а ю. ТӀаьхьара, тӀаьхьара. ХӀа, тӀаьхьара вукхус. ХӀан дӀаэцийша суна-м ца оьшу, шу биччех хезна гуьйра аьлла, Ӏайилла бара. И цхьа дийцар хезна-кх суна, да, цхьа. Не, хӀинца а дийцича цхьа иштта Ӏовдал хетар ву хьо, оьзда воцуш, цхьа нахана юкъа, и хӀума муха дуьйцу? Им нормально хӀума ду, им хаза чекхдаккха вайтан, им боху, ма дӀа а бежа, хел би дӀабахь. ХӀокху дӀамелча, хьажа, твой живот не коснётся огонь ада, проход, да, он зудчун чишма. Ой, да, ой, ма дуккха. Дела, ма дела. Ялах, ялах, еза, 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 шиз назон кхуза. И цхьа дийцар ду-кх, цхьа Ӏовдал вон вай бах. Юха и хьовзо дац, и наб чӀагӀъеллачу хенахь, бехал цхьа хӀума хьа а эцна, хачи чу кхоьссина бах, да ши хача хилла бах, узун тӀаьхьа дац тӀевеанчун. Ну, шайн вовшийн юкъахь приход тухуш. Йо, тӀаккха Ӏуьйранна шен хьалагӀаьттина самаваьлча, дӀахьийша, дӀахьийша, хьала ца гӀоттуш волуш тӀаккха, вукхо. И кхоьссинчо аьлла-кх. Бехна ца велла? Бехна веллера шен, шина хачи юкъе муха бехвелла ца хаьа шена боху бахьара, цунна а дай, дац. Дигахь са хьадис дойтар дара вукхо. По воле Аллаха нисбелла. Да, да, хьакъ ду а нисбелла, яра. Пути Господни неисповедимы, а. Аллахе пурбанца бан хила йиш яц, цунта, цунта тетталур дара. Дара, это дӀадерзо дара, да. ТӀаьхьа хача хилча хьайн луъург дӀадерзо йиш ма юй, шина хача юкъе кхоьссина уже хууш ма дай, дац. Хьакъ даьлла, хача яц, ма яц, хӀара. Хач яц, дита. Шен гӀуллакх деш волу, не, даган де, хьо хилла. Хьо ваьлла, вай муха ваьлла, в каком положении ваьлла, хӀун гира хьуна? ХӀун гинера хьуна? Муха гира хьуна? ХӀун гинера хьуна? Аса цӀийнан ден, хьовсий, сан цӀийнан ден, и хӀума хилча, аса тӀе пӀелг хьокхий, якъ евза, дӀа а йоккхий, дӀадовра хьуна. Маьждиге водар аьлла цо. Он ходил в мечеть молиться. Оццахь хӀун святой ду дийцар эццахь, да? И хӀума дӀадолучун дийца, некий человек остановился у нашей матери Зайнаб на ночлег. Просто да, пайхамар цӀахь вац. Ӏайшат йолча буйсехь цхьа чувак сецах цхьа фраер тӀехь волуш. Мотта дон до не исехь, Америкехь ца ло, хатта элла, язъю да кинош чохь цхьа. Тарантино, иштта чохь бо цхьа кинош. Молочный брат хилла цуьнан, я волла, вуьштам, ваша волчу ваха йиш йолуш, чаймалчу ваха йиш йолуш ма вац, да? Ой, цигахь ниси хьадис дӀадолучун дуьйцуш-м дац и. Она покормила его пять раз бохуш, иштта дийца дезаш дара, кхин чу ведаш, вакхо везаш вац и. Некий человек волуш хӀара вакхина аьлла, цхьана хьахийна-м дац цигахь. Но хӀара хачича ваьлла аьлла-м ду Ӏуьйранна. Мо ваьлла-м ца. Не, просто и дийцар, просто и муха. Хотя бы цхьа цӀе яккха мегаш яц, Ӏумарина массо а Абу ХӀунайфа динчунна цӀе йоккхуш йолу яра, кхуьнан цӀе ца йоккхуш. Некий один человек. Эша мел кхо тӀулг динчунна цӀе йоккхуш Ӏаш бу йош дуй, массо а, массеран а дӀавоьдуш хьакхвелларг, дӀахьакхвелларг, эр чу веначун ца яккхар хӀун ду те, интересно? ХӀара кхин а хьадисаш ду кхузахь ду, Салахь сам цхьана меттехь бен дац бара, Умму Саламиг бен аьлла дац. Хьажахь воккханиг вакхаве аьлла, Аллахье, дин Дечун магийна дац, ца боху цо? Ва, кхин цхьана меттехь, кхин цхьана меттехь магийна дац, я глава яц, фатва яц, воккханиг вакхаве аьлла бохуш. Дин мостагӀий бу бара приход долуш. ХӀокху чу ваьлча церан глава ю кормление грудью взрослого аьлла. Это, помимо этого, Ӏайшат ша ю дуьйцуш. У меня однажды сидел один человек, во, видишь ли, один чувак. Пайхамар чу веана. Важа даже хӀума олуш вац шуна цуьнга. ХӀора реза воцуш чухула доцу, могӀанаш ечу зуда санна чухула дӀасахьийзаш хилла. Вукхо хӀара кхета а кхета, я по лицу увидела, что он гневается, и сказала: «Посланник Аллаха, это мой молочный брат». Вукхо тӀаккха хӀун аьлла хаьа, хьожуш хилалашна аьлла, вуззалц пхиаза вакхо веза шуна и молочный брат точно хилла. И боху хӀун ду хӀокхунна типа, хӀокхунна хӀара бер хилла, а ша бер ма ду, хӀокхо хӀун шура лур ю. Вукхо хӀокхунна такие еш хилла, шен йишиг бакъбойтуш хилла, шен фраераш чу бохуш бу. ХӀокхеран нана. Кхо намёк еш ма хилла, кхунна ховш ма хилий, вукхунна шура йоций, кхетий? Хьовсуш хилалаш аьлла, лелош дерг серьёзно хӀума ду шуна. ТӀаккха ша йишиг ю аьлла. Свободно йиш вакхийнарг, а, да, да, йиши кӀант хуьлу иштта. Вуьшта непосредственно окхунна ховш ма хилий, цуьнан шура хӀума йоций. ТӀаккха ша явно Ӏехош волу хайча. Ай, еттах веккхача, аттах веккхача, атти кӀант хуьлий, муха хуьлий? Представь, хи уза, важа вакхинчул тӀаьхьа уже цуьнца новцал лелош, лело дезаш ву. 100 процентов. Тунош хуьлу кхин? Ала, когаш вежош цхьаъ ца олу кхеран. Ламаз дан дӀа а хӀоттош, миччахьа бузу а хьала а гӀотта, ламаз эца вуьтуш ца олу. Бежан Ӏаччара хьала а гӀотта, ламаз дан дӀа а хӀуттуш, меллаша сунош валле а хӀоттош. Когаш вежош хилла сунош, представь. Сун веши, сун йиши кӀант хилли, сун йиши кӀант, когаш вежош. Хьажа, цхьа, вакхвеш переборщить дар, цунах и муха дуьйцу Ӏеламнаха, ялхуз вича, например. Совбаран. Большой молочный брат. Гергарло чӀагӀдалар бен кхин хӀума хир дац. Гергарло чӀагӀдалар бен кхин хӀума хир дац, и бен. Иттаза аьлла ма дуьйцу цигахь, по сути, проблема ма хуьлу цигахь, караш хьач, хьайра каждый фраер иттаза вакхавала, цӀонга кхаччалц охкур ма ю уьш тӀаккха, ирш ма хуьлу, цундела до пяти раз охьабалина болчу тӀе ду процесс. ТӀедиг дойла шу. Марша долу. Вистхила йиш юй? Шиъ вогӀахь хӀун дан деза, шиъ веца хӀун дан деза, шиъ, да? С двух сторон. А вистхила йиш юй? Вадик Дуалец. А накопившие сомнения, яра сан комментарий луш. Я вот часто смотрю не ваш канал, но там у меня не получается сказать. А кхузахь тоже тема обсуждается. В основном, цу чу бохуш берш, они начинают возмущаться. Вот основные темы. Соьга хоттуш ву? А, вац, вац. Акрам, сан деваша ву, Валерьевич. И мила ву суна ца хаьа суна, Акрам, вуьйцург. Может, ты с ним? Вайнаг вара иза, вайнаг вара, не, вац, дийца. Если единомышленник ву со. Вот они заходят и возмущаются, рабство аьлча, ага, иштта дац, вуьшта дац, короче, рабство, вот это женитьба, кормление грудью, женитьба имеется все сферы, короче, животные, всё, возмущаются, да, и разговор состоит в том, что они говорят, типа, как будто они не знают этого, а если, типа, это и есть, то это в какой-то другой форме пытаются преподнести. И складывается впечатление, в основном, там, мало-мальски, человек не глупый, да, вот, читающий, мне кажется, большинство из них, процентов 90, прекрасно всё знают. Но вот дело в том, что наука развилась и показывает, что это нецелесообразно, иррационально так поступать и это делать. Ну, наука это показала, развитие, эволюция взаимоотношений людей это показала. Ой, науки таду, индейцаш тӀелоцур долуш хӀума дац, цига вогӀу, индейцаш дийца, дӀаял дебил, гӀо дуьйцуш ду кхуьг индейцаш даже. Вот, хӀинца муха хуьлу, хӀинца саг вац, короче, адам дац, зуда делахь, боьрша саг валахь, неважно. Даже когда животное где-то нагадило, и ты начинаешь ругать за это и говорить: «Хьажал, иштта дина, нийса дац, вон сюда, сюда», бохуш, и оправдать дан гӀерташ дуй, короче, сказать: «Вот я нечаянно, никто не знал», короче говоря, лицемерие ю цара лелош. По сути, этих людей устраивает это. Их устраивает это, по сути. Потому что тебя, если не устраивает, ты вот увидел это, да, вот как бы, или, например, я сейчас надеюсь, я правильно скажу, жима волуш дуьйна да, Ӏамин ву, муьлхачу вирдар ву хаьттича, отец Ӏамин ву-кх со Илсхан-Юртара. Хьажа вирдар дац, ву-кх со иштта олуш дуй. Потом я, конечно же, увлёкся вот это новомодное движение, короче, да, как его, джамат, не джамат и всё такое, короче говоря, деша, деш, цара хӀун дуьйцу. Но я всегда видел вот эти вещи, которые я читал, и всегда внутри у меня сомнения были. Вот они вот без сомнений, они вот, короче говоря, преподносят. Их устраивает. Они, наверное, 80%. Реза вац, устраивает деш вара, ма дийца боху дац. Аллах реза хила шуна, хӀара иштта ма-дарра дийцина дара цара. Значит, не устраивает, наоборот, ну. Вот именно то, что хӀинца их пристыдили за то, что их это устраивает, поэтому они возмущаются. Ухал ду ала, да, вот такое есть вот в исламе, да, у меня есть сомнения, странно это кажется, но я продолжаю быть мусульманином, ца олу цара, они, ага, упёрся, он вот так и отмазывается. Цхьана хӀуманна тӀехь гучуваьлла волу саг, он будет прям в упор отмазываться, если он стесняется этого. Они стесняются того, что им нравится. Шена ца ял бохуш балахь, ас тел бац бохуш верг санна бая? Да, они их это, понимаешь, их это устраивает, они стесняются того, что это им нравится. Не чтобы сказать, да, короче, иштта хӀума ду, и дина аьлла, короче говоря, для нашей современной реалии суна тамашийна хетий, короче, сомнений ю, ца олу цара. А дика ду, дика ду, мила, хуье а цига, язин. Короче, название интересно. Короче, любой хӀинца цхьа чохь, иштта прямо вайн хезаш долуш, цхьана кино дӀатоха, нохчийн мотт буьйцуш, бусалба бу ша бохуш. Цуьнга дӀатоха, Къуръан чохь ламаз муьлхачу аятехь дазина ду хаттахь, цунна ду дац ца хаьа, 100% уьйр хьайна, давай 100 стагиг телефон тухуьйту вай шуна. ДӀатоха, ну, громкий яц. Смотри, смотри, есть такой момент. Коран я тоже не читал. Коран иштта увлечься, я читал только определённые моменты. Утверждение мои, они знают ничего, ни хрена они не знают. Ни хрена они не знают. Боху суьга. 99% вайшимма хӀинца. Ахь бӀаьрга дӀатохаре, цхьанна хаа, доккха хӀума оха медаль олла мегаш положение ю-кх. Ахь бӀаьрга телефон тухий, Къуръан чохь аятехь дуй, Аллахо тӀедиллина ламазаш Къуръан чохь даздина ма ду, дуй аьлча, цо и ду эр ду-кх хьоьга, чу чохь и доций ца хаьа-кх цунна. 100 стаге телефон дӀатоьхна. Цхьамма дац аьлла. До того йоккха движение ю-кх, 99,9% вай цӀахь ца хаьа, кхечанхьа дерг ца хаьа суна. Ну, я извиняюсь за своё утверждение тогда. Значит, я, видимо, слишком переоценивал этих людей, когда они вот мусульмане, хоть цхьа жимма бала кхаьчча церан дац и дезаш аьлла. Я, видимо, по себе эту оценку делаю, и я в этом не прав. Но я не понимаю реакцию, когда ему так говорят, и, да, висок он, короче, а эти проверить, да, и, короче, хӀума де чу а, мозг отказывается это принимать. Это, ну, конечно, это же нохчи волу дера ма ца деза цунна, цунна ца лаьа чу чохь хуьлийла. Потому что кхана Ӏуьйранна вай хьал кху чохь ша, он потом начинает это искать. И шен мара цу дерьмо тӀе хӀоттало, потом он несознанку, молчанку просто уходит. Это, но чохь дан ду, ахьа ма бар, и признать цо дийр дац. И буехал, бусалба дин чохь ю аьлча, цуьнан его внутреннее я, нохчалла, ему не позволяет это признавать. А хьо чохь дуьйцучун оьгӀаз ву и. Вместо того, что ша шена оьгӀаз ву, он хӀара хӀун паллуьйту аса, лелош, хӀара бар гелера хила йиш ма яц аьлла, сам себе в этом признаться дан ца ваьхьаш, хьо чохь боху, буьйху хӀумаш, нани, шу зударий бохуш, и цӀога дойуш, йолалла лело, кхидӀа, это вилаят деш. Не, лучше самому себе признайся. Хьадица, я не хотел перебивать. Ас виро перебить, а вис того. Ну, да, вероятно, мои наблюдения ложные такие, но вот я примерно могу предположить, в компаниях тоже къамел ма дина цхьа. Если кто-то женится, шича там, ой, шича муха аьлла, а кто-то возмутится, ох, аш, магитан ма дуй бусу, айла. Магитан-м дуй, тамщина-м дуй, и они этот вопрос закроют. Но здесь, вот когда начинает, да, короче, Парма, да, или вы когда общаетесь, здесь иццахь они особо дела, сан бехк ма била хьажал, кхин иццахь вопрос закрыть ца деш. КхидӀа гӀоло, хьабар де хьаверза, хьайн деваш, хьайн дейиш, хьайн ненаваш, нениш, царах сунда, суннан кхидӀа цига дӀа муха лела волу? ХӀинцалц гергара нах бу боху, церан чохь юуш, молуш, гӀоттуш, вуьйш а Ӏийна, кхана Ӏуьйранна ши куьг чучу тесна, марха къобалде, нойцалла лело, хьо вообще коьртана дика ву, кхидӀа вига. И мара буй, и в дерьмо дӀаоттабалц кхидӀа дӀавига. Ма мегаш далахь, хӀун дийр ду цунна? Так не катит. До конца нужно там, до упора идти. Я не говорю, что я хороший человек, но и нах, ой, и хӀума дац, вот эти большинство, которые заходят, цара хӀун дуьйцу? Цара нана хьагӀйо, цара боьха мел дика дуьйцу, цара и хӀуманаш юьйцу. Царна ойхьазло езаш нах бу аьлла хета суна иштта. Они хотят это ойхьазло. Царна ойхьазло лаьа шайн девашцани, шичцани ойхьазло езаш бу уьш. Потому что суна, например, и суна аьлча сейчас неправильно пример приводить. Ойхьазло ца безаш нах кӀезиг бу, вот эти сдержанные церемонии, там, выдерживают себя, всё, это мало. Вукхарна ойхьазло еза. Ойхьазло ца езаш волу саг сразу боьха мел деш дуьйцу, хӀуманаш дуьйцур дац цара. Они ойхьазло езаш бу уьш, они здесь вот они в основном любят в интернете выражать. И между собой, когда они разговаривают, я замечаю, боьха мел дерг дуьйцу цара вовшех дац. И когда они сидят... Беспорядочный секс олу-кх цунах. Да, они ойхьазло еза царна, девашцани ойхьазло бовла лаьа царна. Шайн дайцани ойхьазло бовла лаьа царна. Лулахочаьрца ойхьазло бовла лаьа царна. Ну, я лично, вот у меня такое наблюдение сложилось, я вижу, как они себя ведут. Нанацани хьайохуш, давайте говорить честно, сейчас кто-то мне скажет, со гуттар цхьа чӀогӀа. Ну, со вац шуна, со на самом деле, короче говоря, сам это ещё тот человек. Нанацани хьайохуш йолу йоӀ, например, я к ним не подойду, по себе мерить тоже не имею права. Нанацани хьайохуш йолу йоӀ, хьан тӀе вогӀу хьажал, сан цӀе хӀара ю, хӀун яхьа, муьлхха яхьа, со собой знакомиться, да, то есть, сун, ца, сун, яхьа, там, да, короче говоря, предположительно, нана ю, йоьчу, короче, возможно, со будущей, короче говоря, там, олар цунах, короче говоря, олар цунах, тёща, олари цунах, Тунна. Нохчу, да, да, со мужа нохчу мотт бицлуш ву со. Со в жизни тӀегӀур вац, дац, я гӀазкхичун тӀегӀур вац со, уьш дац, нана уллехь йолуш, делахь, короче говоря, хаза хир дац хӀара. Я вукху хӀума дӀа а хойтун, я такой-сякой бохуш, короче, дуьйцуш волу саг. Уже оьзло хета суна и хӀума. Цхьа выпеченный гуттар дуй дац и хӀума. У меня вот такое сложилось мнение, что их это устраивает, им это в кайф, им это хорошо, и царна оьзда болу лаьа. Большинству этих людей им нравится это. Да, но нохчи болчу хӀума дац, цунна шайн лаахь, Бусулба хила атта ма ду, нохчо хила. Нохчо хила хала ма ду, это инзаре хала ма ду нохчо хила. А бусулба хила атта ду. Это очень легко. Нохчо хила, и до пайда боцуш ца вала ахчан тӀехь, пайда боцуш ца вала вукху хӀуман тӀехь, оьзлой, майралла латте дуй, короче, шел гӀийла саг дац, обобрать ца ва, унизить ца ва. Там нохчо хила это очень трудно, бусулба хила это легко. Это очень легко. И сомнение яр сан, къинтӀера довла, если кого чё там. Лицемерить бая, бусулба хила, можно говорить не про бӀаьрг, бӀаьрг хӀоттийча бот йиш ю, такие еш ма вая. А у них всегда есть отмазка, он сидит такой. Вот, да, я слушаю вот эти угрозы, да, короче, есть, они сидят, а он там иногда поддаётся вот это. Ну, я тоже там, я вообще с ума сошёл бы с юги лелур, да, хотя я когда-то хотел в Ютубе канал открыть, короче говоря, и покататься по восточным странам, по музеям походить и так завуалированно подать эту идею, но у меня не получилось, планы, короче, другие. В общем, цара хӀуманаш дуьйцуш, короче, ара дийр ду, важа дийр ду. О, боккъал, иштта къонах вала, если ты не боишься в тюрьму попасть, если не боишься умереть, короче, всё такое. ХӀун деш вара, саг дац, короче, вахьан дац. Австрия, и доцу, хӀун яхьа динчуьнга, ай, вахьан, короче говоря. Дууш молуш, короче, мажа тӀе хьеналш Ӏанеш. Чем ты занимаешься? Оццул хьо, короче, собой ты не дорожишь и всё такое. Чудо, о, хоза и дийца. Ну, а он начинает рассказывать, что, короче, иштта магитан ду, там какое-то время подождать, потерпеть, а потом под ребро финку сунуть ядовитую, короче. На всё ответы у них есть, да. Тесла, салам алейкум. Салам алейкум. Тесла ву кхуза. Марш ву. Марш, марш. Come on, come on. Тесла, доӀа ламаз дира я, Отче наш деша Багаудинан. Господи, помилуй раба Твоего. Свечка хӀотта, шпал хӀотта, да, хӀотта. Свечка цунна хӀотто езар цхьана метте. Шпал, шпал. Нохчийн цӀе меца Багаудди. Православного исламского твоего раба. Богоугодный, Багаудин цхьаъ дуй, Тесла? Не думаю, Багауддин — это арабское имя, скорее всего. И цӀерш яц, Аллауддин. Шайг цхьаъ юкъ Наиб, Наиб нуйт ва Багауддин, Богоугодный. Багауддин. Да, Аладдин, Баладдин, Багауддин. И хӀу ца хаьа суна бабуш. Вай уьш цхьа трансформироваться, да, вай чига, Алауди, Балауди, Салауди бохуш. А церан уьш Саладдин, Баладдин, Аладдин, Багауддин. ХӀу дин ду ца хаьа, динна лаьцна ду или просто окончание? Может, родительный падеж? Дин ду, дин ду. Дин ду иза. Дин дуй? То есть там, да, Сайфуддин, меч, религии, там, Дин нохчийн маттахь говр ца хуьлу тӀаккха, вай дайша приход ваьхна царах всё равно. ТӀаккха Багауддин — это род ислама, ду-кх? Дуй? Бахауди. Сом баг яц, Багауддин. Род с конём хуьлу-кх нохчийн маттахь. Вай Бауди олу цунах. Иштта Бахауди ду ма яц, Бахауди. Цхьа хӀума ала дийша, может, вы помните это. Со мел жима вуш, младше вас, но всё равно, может, кто-то помнит. Жима долуш, Иштта, короче, формулировка была у вас, цхьаммо пуьчаш буьтучу хенахь, дӀавала, хьо пуьчаш буьтучу Мухьаммад олар аш цхьаммо. Ши ми долуш цхьа крылатая фраза была у вас, а? Пуьчаш Мухьаммад алар, понт Мухьаммад алар, пуьчаш Мухьаммад алар. Понт Мухьаммад дера чӀогӀа мода. Мичара даьлла, интересно? Короче, иштта олар-кх, мы мелкие были, с юрта, вахча юртахь, короче, олар-кх, да, пуьчаш буьтуш Мухьаммад и туда-сюда. Потом я помню, именно вот когда Дудаев пришёл, и у нас понеслась такая волна. Понт Мухьаммад. И, короче, пуьчаш буьтуш Мухьаммад аьлча дуй, короче, иштта мала, иштта ала мегаш дац хьуна бохуш. И вот эта штуковину, короче, запретили, она исчезла. Но я помню, что она была. И мы говорили, что олар-кх дац, короче. Пуьчаш буьтуш Мухьаммад. Патетика. А? За возрождение этой традиции хила деза вай, значит? Слушай, да, ну, вынужденно к этому возвращаемся. Вынужденно возвращаемся. Снова. Исчезло всё новое, хорошо забытое старое было. Да, да. Всё придумано до нас. Тесла. Трампо аьлла хезирий хьуна? Ага, а ну-ка, апдейт делай. Я лично поеду в Ближний Восток и буду ждать Путина. Попробуй не поехать, приди. ВогӀур вац ваш. Цхьа дика вогӀур а вац, и это будет конец Русни. Конечно, не сразу, но в обозримой перспективе. Тесла. Марш вола, Тесла. Ловушку загнать веш Мусари вуй. Он уже в ловушке. Курочка. Он уже в ловушке, потому что вахча, цо цигахь ша реза вац, цхьа хотелкаш хьакъоссахь, всё равно санкцеш йохуьйтур ма вуй, реза вац. Ца вахча, еш ю санкцеш, реза вац. То есть и так, и так вилки на цунна. Тесла, цунна любимая из яца, курочка по зёрнышку клюёт, тук-тук-тук-тук-тук, дӀайоьчи мацу. Салам маршалла ду шуьга, кӀентий. Маршалла. Маршалла, дина. Ва, салам ца дити кхаъ, дина. ХӀинца тӀаьхьа ца хиъна. Салам дитиш яц, суна-м ассаламу алайкум бохуш, со-м кхаъ де дийнахь, короче, ва алайкум салам ва рахматуллах бохуш дац. Ва, хьайн кечам подойла касит деш, хьаэцар цхьаъ ду, дӀадала обязан ма вац хьо, дена. Хали, фантомные боли олучунах салам, как фантомные. Chez moi, c'est souvent repos. КӀентий, бехк ма биллаш. ХӀу, иза Тесла тор, Трампс и дуьххьара, короче, и движение йичу хенахь вайшинний хилла спор дагайогӀий хьуна? Напомни, так ца йогӀу. Трампс ешшаг такие ю аьлла хетий хьуна бохуш, ахь хьайна ца хета а бохуш. А, да, да. Ахь со, короче, и хила ахь со, короче, ой, иза признать вийр вуй бохуш, иштта цхьа вайшинна цхьа хӀума дара-кх чохь, дагадогӀу? Да, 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 ну такие еш ма вац, Трамп мичахь дуьстаьлла, что и такие еш. ХӀинца а цу тӀе догӀуш ду аьлла ца хета хьуна, ца хетий? Вай мичахь ду цу тӀе догӀуш? Трамп по полной программе Украину ломать деш лелаш ву, короче. Вало хӀинца хьо, хӀу, Турци ца вуьйдахь, короче, ас къаьхьа помощь сацор ю хьуна бохуш. Постоянно шантажировать веш цхьа хӀума дойтуш, давление еш, Зеленский ву. Просто ситуация так вышла, что Путину получилась вилка. То есть хотели вот так, а получилось как всегда. Вот, Трамп никаких иллюзий, никаких, внезапно Украину не полюбил, никакого у него суперплана не было. Он просто действует, как действует. Бух санна, короче. Шен хӀума дуьйцуш лелаш ву. Просто хӀинца Путин гучуваьлла цунна, что Путин вообще, короче, не хочет, вообще не хочет ихние хотелки. То есть ни соца, ни что, ни Нобелевские премии ялита. Ни по Ирану договориться, то есть ничего не хочет. А что он-то с самого начала задумал какой-то хитрый план и, короче, делал вид, Украине нах бойчи, Киев, Путин игроки, короче, гражданский нах бойчи. Конечно, нет. Он, по-моему, просто так действует. Мича ду цига гучадаьлла, что он обманул и резко какой-то ход сделал. Недавно смотрел Иштта резкий ходаш мийра ю аьлла, суна а ца хета цо, но цхьа шайца план йолуш Евросоюз, Америка шайца цхьа сговоре болуш, иштта цхьа ход юьйту бохуш, вай тохара дийцира иза. Он поссорился со всеми. Он селхана Данис, селхана сомар Данис, Китайна 7 миллиардов и чипаш еш машинаш йоьхна, которые им в течение 30 лет запрещали продавать Китаю. То есть он уж поссориться, то и на есть, ну, Гренландии. То есть это ничего не значит, что Трамп просто как президент США, где президент не есть какой-то супер, который всё может, вот так, в такой конве действует. Он, да, короче, вот. Путин довёл даже его, который, ну, явно за Путина болх бина, ну, Трамп, все эти последние 100 дней Путин лууш долу дукха хӀумаш дина цо, Путин лууш долу. Ну, возможно, я ошибаюсь тогда. Ситуации выводить еш ву и на это. То есть он, ну, леа, ца леа, короче, всё равно Украина победит. Леа, ца леа, всё равно это вред Путину будет. Леа, ситуация сама толкает. А то, что они попытались Украине территорию дало, то не может, нету у них, у Зеленского возможности продать Путину Украину. Никак нету вообще. И по границе, и в соцах, это как бы победа моя и Путина. Но Путин настолько наглый, настолько он уверен в своих этих агентах и вот в своём друге, и цица йоккхуш волу, что он даже волуш вац, хьаяшин, и областью, и хьаяшин волуш. Юха волуш вац, просто сеца, и территорию шмайцу хьая, коридор ю сухопутный, Энергодар ю, Запорожский АЭС ю, йоккха дакъанаш хьаяьккхина, 20% территории Украины хьаяьккхина, Ӏаш волу стаг, и 20, и держать деш, и ца лехсун даже. Йиснага хьая бохуш ву кхин. Какой тут Трамп Путин дуьхьал вуй или что? Трамп просто щас вынужден будет ввести эти санкции. Просто вынужден. Для Европа стугурю, нам придётся ему тоже встать в эту очередь. Там аппетит приходит во время еды, сам, тот же самый закон и тут действует. Путин Трампа хуеш валя, и хӀума лело дарицу. Хьаяши области. Что, не то, что дӀаяла украинец хьаяьккхинарш. Реза вац. И Степан кху чохь ца хилар ма тамашийна хӀума ду. Иза вообще араваьлла дӀавахана я волуш ма вуй, вуй. Хьо чу вогӀуш хьан, ма волу аьлла оха. Дани ахь ма волу аьлча, ца вогӀуш хьийвац. Лафон или лафен бара цара, цхьа бомба, ю бомба ю, я. Без радиации. Взрыв больше атомной, а без радиации. Разрушение полностью. Гафниевая бомба была, так, ну, чё я, Да, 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 да. Не, это Россия сейчас угрожала, российские. Мы уже заканчиваем эту бомбу. Царам цхьа и шайн мийш, чу еттар ю, мийш а ча шайн и монтик шац. Пугать деш бу. Тесла, таун да, Ӏуьйре аьлча, меса дац, 10-11 даьлла. Чу яьлла цхьаъ гӀоргӀа чохь. Тойзанца как тузик грелку дӀасаветташ тӀекхаьчча со. Цу тойзанах, цунах шиннах къа а хетта, цхьа ши видео юкъахойн дӀатӀаийса. Вай гуттар юха волуш вац. Бусалба динца волуш цхьана хӀуманах гӀуллакх хир дац элира цо нохчийн. Подожди, а бусалба динца а долуш, цхьа а хӀума ца хилла вай гӀуллакх? А, Аллах нас проверяет. Смотрящий ма ву, проверять еш ву. Бусалба динца аьлла, дӀавохуьйтур вара. И проверять дӀайора, гарантировать деш ву. Аллах, мы мысли, что ли, читаешь? Или расписание его у него узнал, проверить? Тойзанца уже цӀока тишина, цунна со тӀекхаьчча, къа а хетта, дӀа а тӀеюху со. ТӀетаӀар цо бада деш, тойзан луьйш йитина. Как обычно, в своём стиле ма йош. Бусалба дино яьккхина маршо яра, бо, представь, де, бусалба дино дӀабаккха мохк буьйцуш бац, хӀокхара дийнахь 5000 поза хӀотта, дина 1500 маьждиг ду Мергерочу. Хьуна хазделла гу дара, гӀан, Халиф, цо соьга аьлларг дацара. Кхин ша виц ца виташ, кхин ала хӀума ца карийташ. ХӀинца сан цӀернаш берг хьа а гулбина, берг родственник царна юкъе дӀа а хойту, бусалба вац аьлла, ваьхьар вара бах, цо соьга муха виту? ХӀокхара ма олий кефиршна юкъе дӀа а хӀутту, оха шу зударий дӀанисбийр бу олий. Цхьаъ гайто? Кхин шен ала хӀума ца, вот, последний вуй метод, муй ца, вот, шен мел волу родственник юкъе дӀа а хӀуьттина, ша ваххабист ву аьлла, доьналла дуй цуьнан? Ибрахим, да, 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 да. Тойзан, и дика яра хьуна, Ибрахим, аьлларг. Голубой шал дӀайолу хӀума шу зикар деш ерг аьлла ша даггала. Ала диц ца делла со, бакъдерг де, ала деш дара. Ӏовдал хила ма еза, хӀара хьекъал долуш ву. Да, зикар деш берш голубой шал дӀайолу хӀума шу аьлла. Шаьш стаг йолчо тахана аьллаш, оккупированный ду шун, топить беш бу шун, шаьш стаг волчо цхьа маьждиг юкъа микрофон хьаэца дӀа ала. Цхьаъ шаьш стаг яа ю шу цхьаъ. Тойзаниг боху Тесла, хьо санна бусалба бу шаьш бохуш. Нохчашна дуьхьал кхаьчча бусалба бу ша олуш, чара предать бира боху. Ма хӀокху дӀахӀотто бӀе видео ма ю кхунна. Мы строим шарифатское государство, наша конституция, Коран и сунна, это только спасёт нас боху. ХӀара бусалба дин мел дуьйцунарг ю, хӀара шадерг динарг, еддаг, дехьа яьлларг, дӀалечкъинарг. Просто де эхь ца хеташ, просто де шу бусалба яхкарх боху, представь де. ХӀинца жайн де дӀатеха деш, ублюдок. Дагахь ду шу кхеш, ор дууш гичи а тешар воцуш, Далла бу хастам. 110 килограмм дерг дацара кхе, халифо ара а доккхий, так, Аллах сказал, олий, чу хьош дерг. И дууш, и полный дӀадиъча тешар волуш вац, со кхарах кхе, и дӀаделира. Дуй баи, дуй къарба. Дуй баи, дуй къарба меш болу нахах теша, муха теша? Теша веза, бусалба нахах теша веза. Теш а мотт, кхара муха до, цӀаза пӀелг гайтина шиъ наннаг болу, бу хӀинца ден Ӏохкар. Такие обратно я мегаш ма ю, хӀинца, хӀара шу такие против вас йогӀучуьра ю. ХӀинца муха ховса ду шу. На своей вонючей шкуре испытайте свою же такую. Просто хӀинца шуна двойной елла тхойга. Халиф, канал хьайелла, анти такие. Двойная. Да, контра такие. Да, дика ду, хӀокхуьнан ма яра шайга иза мел атта вала, хӀинца. ХӀокхуьнан крокодилы слёзы. Мел дика го ала, хӀинца чӀогӀа дика го, генара. Дела да яц уьш, Тесла, дехалийта мегар долуш хӀумаш. ВаьртӀ, постоянно униженном состоянии держать еш, буй хьакхарча юх. Вообще чу садаийта мегар долуш, дехалийта мегар долуш ублюдкаш яц, цхьаллиг цхьаъ. Просто у них тут халиф Акелла чуть промахнулся, шен агентура тӀе а яйтина оха. Аллахи кӀажа кӀел а боьхкина латтор бан вай Европехь берш мел, молланаш тӀе а хец. Оха цо карара йолуш ма хуьлий. Халифи йолу, Аллахи йолу карара. Гал юзуш хуьлу хӀума дац. Гарар яьлла шу. В открытом, честном бою цӀе эллаг ву цӀа. Цхьа меттехь толам баьхна бац, кхара а кхин вежарий гӀазкхаша. Цундела и шайн гнусный, вонючий, ямартлонаш, кӀелонаш, подкупаш, насилие, угрозаш, и ша ерг использовать, ша йолу инструмент. Цундела и цхьацца толам хуьлу шу, юха всё равно йоӀарш хӀутту шу, цу юкъа цхьа шо, ши шо, кхо шо даьлла, юха ма барра, и гуча а болий шу бид, Россия санна, и бид хьожа а йолий цигахь, кхетий хьо, дойтучий, доьлчий, мергала дӀа ца йолуш. ХӀинца яра шу шлейф яц, 20 лет, но нохчийн къоман мергала яц, и ду новкъа. Нохчий цӀа бусалба хилла ма бац, и бу мотташ лелла просто. ХӀинца ши бу мотташ шаьш леллаш, голубой шал дӀайолу хӀума шу боху. Это цундела вай дӀадуьйцур ду, Дала мукъ лахь, нохчийн къоме шу гӀо дуьйцуш лела шу царна букъ тӀехь. Шу вар ма дийцина, дера дуьйцур ду, дера дуьйцур ду, Дала мукъ лахь. Аш зикар деш верг, устазан мел луш верг, зиярте вогӀун, зиярте доьхуш верг, цигахь мел луш верг, и полный голубой ялла кхужа ю ма боху, шу идеология, боьрша цӀа моральный арго идеология. Цундела вай нохчашка дӀакхетор ду. Самаволарг самавер ву, сам ца воларг шен мара дӀа ма Ӏоттабеллан самавер ву. И голубой шу ца бахкийта Украине дӀа а бахана, тӀамаш беш ма бу уьш. Дагестана центре города шиъ гей-клуб ма ю кхуьнан, и шариӀат хьадуьйцучара массо а молланаш шайга цигара хьайогӀуш ю кхеран. Почему-то цигахь центре города шиъ ночной клуб ю кхеран, гей-клуб. Это кайфовать хочу, кайфовать бохуш, и даккхий йолахчу тайпана хала бу, зударий бу кхеран, ночной клубехь ду иза. Хац цо. Медалш ухуш, Путин ву голубой. Да, да, я сам лично им вручаю государственные награды, госслужащие бу шен голубойш бара кхин халифо. И кхечу неханаш ца безаш де ду царна халифо. Шайнаш нормально. А, шайгара меттиг хьаяккхам хуьлу. Халифин мегаш шуна ма ца мега. Халифин мегаш ду. Да, да, Аллахо халел. Сам Аллах мог позволить халел. Меч Аллаха ма вуй, лев Аллаха на земле, вершитель судьб. Обычно цхьа миска иштта хӀума дагадеана, и цхьанхьа чу кхосса веш ву боху. Лорд бало бух бац и цунна. А вуьшта именно хӀокхунна халифан бало бух бу кхеран, хьан достоверно хьадисаш ду. Цунна даже дуьхьал вала ца мега. Маьждиг чу вон позу хӀоьттина, любимый русский поза яц. И русский, арабский поза, униженный, раком хӀоьттина. Иза поза хӀоьттина, ялх езаш йо. А, тхо халиф ларт вале, яла, галваьлла, чуть от курса сбился, но ничего, бохуш. Ца дӀаяьлла хӀума хила, лай хила, ялх езаш ю кхо. Жамбетов санна доӀа дан деза деза? Вот рукул дуьйш юккъа. Ӏедалца проблемаш ца хилийта, юккъа, вот рукул йогӀуьйтуш. И Австрия тӀе кхойкхуш верг вацара Ӏедало, халиф, и вот рукул тас децин гӀада. Не, кариташи, адвокатш. Кариташи. Ар цхьана охьахиъна, ваша ву хӀокхун, видите ли, адвокатш, тӀе ца доьдуш, шаьш ма леладе бохуш. Аллахо аьтту бойуш бохуш. Дехьа-чохьа, кортош баха беза, со цу тӀехьа а ву бохуш, кхин ваша ву хӀокхун. Собар де, собар, шу лела хӀун деш ду? А, муха бара, цо тӀехьа кета хьокхуш волу, буьйха керста дин законаш. И хуй, и хуй, и ху, и ла, и хьан ваша ю-кх хӀокху, хьуна дӀагойту хьуна, хьан валлочу. ХӀара хьан ваша ву-кх, и нисса, и тӀехьа кета хьокхучеран законаш кӀел дӀа а лелош. ТӀуг хьакхачо боху, тӀуг хьакхачо боху, лелош хилча ву. Важа-м иза, важа а лелош ма ву. Цунна а, вукхунна а Ӏийса чоьта ваьлла а ву хӀара, иза тӀехьа тӀулгаш хьоькхучунна тӀехьа лечкъина а ву хӀара, шегара хӀума лело, вообще таг вац хӀокхунна, ваша а я хӀара а. Эда, цундела, сан лоьхуш ву, и хуй я а бохуш, ваьчча вара, хӀара хьан ваша ву, ю-кх хӀокху. нисса и дуьйцуш лелаш, адвокат лаца бохуш. Хьажа, сам и хӀинца цхьана а хабар дийцинера, хьаж, Ӏумрате вахана вара. Молодой ву бара иза, 30 чем-то долуш, институт шайн законно деша а деш. ХӀинца дуьйцуш вара, хоьттуш вара со цуьнга, и хьажа, ахь дийцахь, цхьа хьо цецволуш хӀуманаш дара. И давкаш, и нах, и тӀекхача гӀерташ, и дуьйцуш вара. Юха тӀаккха цхьа хӀума цецваьллера, шаьш сим-карташ дац, духкуш долу сим-карташ цара. Шина кӀиран ду бах, баттана ду бах, и сгорают. 1200 рублей доккху бах цунах. И цхьанний дала йиш яц бах, хьан кхин дӀавоьдуш вуй, хьан аьлла, всё, сгорать деш. ЧӀогӀа хитрый бу уьш боху, дуьйцуш вара. Ӏедал сом даккха гӀерташ, менаш бу церан, хӀуй, до последнего сом даккха гӀерташ, любой хӀума дац, ахча доккхуш, дика бизнес ю бохуш вара, дуьйцуш иштта. Ба, дӀавала, иштта хила йиш ма яц, 1000 рублей, 1000 рублей, 1000 рублей гӀой цӀахь уггар мощный тариф ю-кх интернета месяц. Wi-Fi, самый сочный, мощный тариф ело, хӀокхахь шин кӀиран валбалай, балбалай бохуш, оцигахь лелаш, хьо интернет лело кхуьуш а ма вац, на самом деле. Законно са доккхуш бу. Ду, ши кӀира ма даьлла, догуш ду и. Всё, кхиниг, кхин нах хьан поток хьайо, кхин оьцу. Штат миллионами адамаш ма дай, Да, сим-карташ тӀехь мел копейк. Миллион сим-карт по 1000 рублей, просто сразу умножь де на миллион. Цхьа миллиард рублей ду. Сразу цхьа миллиард рублей ду. Сим-карташ тӀехь цхьа миллион таго, цхьа миллион сим-карт тӀехь, сразу миллиард рублей ду. Догуш ду бах, всё, он не больше, цхьанниг дала йиш яц бах, всё, дӀакхуссу ахь. Всё, и цовла хьан со дӀавоьдуш ву ара, хьоьга ло, например, Халиф, хьоьга ло хьуна аса, да, да, 2 недели всё сгорает, хьан чекхделина, баттахь два с чем-то ду, 2 недели, 1200 рублей. Сим-карт, хӀун дан дуьйцуш ду, иблисан тухуш болу тӀулг бац, иза а боху центашах, там, 50 цент, цхьа хӀун один цент боху, бухкуш. И тӀулг, иблисан тӀулг ласта бойтуш бац вайга бесплатно. Это хӀу сим-карташ дуьйцуш ву. Шен да велла дисаш, цхьа ши самосвал охьадоьхкичарна довлуш дац уьш, цу юхане хьале а, юха охьадоьхкичарна. ТӀулг буй иблисан. Сайн да мега туй, сайн да мега кхо тӀулг туху, сайн ба мегаш дац. Ца мега, дера ца мега, дера, хьуна тӀулгаш яц, хьо хьалеле, цу полный проверка еш ма ю. Хьуна тӀехь хӀума яа ма яц цу чу вуьйш, васа хьуна верзан вай, хьо мичахь дӀа воллуш. ГӀур ду кхо тӀулг багахь и ахча ца дала. Ведар, ведар яц хьо гӀо яч вата. ХӀумаш дуьйцур ду бохуш, ва дӀавала ба, дег ма дийца ас баккхано, Ӏийр ду вай, дег дийца, дег долу дац, малиш, дӀасакъаьстта тхойши. Вала, ву веза кхузза дийца деза цуьнга олуш. Телефонаш отменить дина ма бахара цигахь борз. Телефонаш отменить дина ца бахара, циге ца йохьуьйту, юй, каба долчиге. Цуьнан хӀума хаарий цуьнан? Суьрташ дохуш телефонаш дӀагӀуьттий, и ги бераш духкий, эца юкъа Ӏовдий, бераш бала бохкуш эца чохь, эца тӀотха ги бухкий, эца тӀекхача гӀерташ, къаьхьа ду бах, оццул цунах цхьа святой хӀуманна реза воцуш вара, и святой хӀуманна оццул муха лелар бу нах, ша цецваьлла метта ца вогӀуш Ӏийна. И цигара дӀабаьхьча, тӀулг шен тӀулг кхета хир бац жиннан. Ахь дина бар, тхуна массеран, ас бах, Дела, ахь дина долу доӀа, и тхуна мичахь дирзина те? Иштта нисде ахь, нисдайта. Ас бах, ахь дина долу доӀа суна ца, тхуна мичахь дирзина ца, суна нормально делахь юхабовла аьлла аса. ЧӀогӀа ӀийгӀина цара адам. Стигалахь ву Дела. ХӀо арес кабе тӀе боьрзи, кабе тӀехь до. Рикошет ма буьйцу хир ду кхидолу, суна ма хац ду. Лай ма доккхул ду вайчу. Ӏорма мах хӀун бац, дӀа зимум ю бах, яаман хӀуман чӀогӀа еза ю бах. ХӀинца Шаурма, примерно, цхьа гайта цо размер, цхьа зиме йолуш хӀума 250 рублей бу бахара цо, российскими деньгами. Я ама, хьо вуз доцу, я ам, маргӀанаш дош бан деш, ас маргӀанаш кхобуш расход ца хилира бан, я аман вуьшта я ам чӀогӀа еза бан. А цхьа юхкуш йолу хӀума яц, цхьа китайский, цхьа хӀумаш яц, и бытовой и хӀумаш, иш йорах ю бан, а чисто я ама, дӀасавахар, схьавахар, и хӀумаш яц, цхьа сим-карташ, вуьшта цхьа движениш, уьш еза ю бан. Эцу таксеши адам чудотти, багажник чу тхов тӀе а даш хийша до, таксовать ду кхин цара цигара. Голубая луна. Голубая луна. Голубая луна. Голубая. Голубая луна. Хьал ду бара цигахь полный рост. И цхьаъ бер гийда йоьллина, и тӀекхача гӀерташ. И ду бара почти что дел, почти дел долуш ду бара, и юкъ, и дӀасакхуьйсуш, схьакхуьйсуш, и тӀекхача гӀерташ, чӀогӀа боккхуш бу бара. Нах хьеша а хьеш, байина болу нах догӀу мусор юкъахь Ӏохкуш бу. Вай ма ирс долуш ду шу бохуш. Де ду чӀогӀа хаза ирс ду, хьан а ца волуш. Бусалба вежарш хьеша а хьеш, вийначун ирс ду, мусор шу а Ӏуьллуш ву аса, голлелц мусор ю. Вай ма ирс долуш, декъала хилла. Де чӀогӀа дежа хилла, чӀогӀа хаза декъала. Даима мечтать еш бац цигахь валлаьаш, иштта валлаьаш верг, цхьа хьеша а хьеш валийта везаш ву тӀаккха. Ва да, цига ван охьавижча, цунна вежарш дукха сиха вуйла ма, цхьа проблема яц, ван охьавижа. Тога ца дойуш, валлаьаш ву бохуш. Дела, цхьа бӀаьргане гӀар ца тухуш, затоптать мийр бу ба. Салат тӀамир ю, ежа. Вас тилкъазваьлла, охьавожа. Охьавоьжучул тӀаьхьа хьо тӀах аьлла ца гӀоле ваьлла ву бах, тӀехула бевдда, тӀехула дӀабуьгур бу бах, хьо хьеша а хьоьжуш нах. Цхьа хьуна гӀо дийр долуш стаг вац бах. Самый чӀогӀа смертник оцу тӀулг тӀе обоьхуш ву. Камикадзе. Цига дӀа юккъе а гӀортий, цу тӀулган дуьхьал букъ тоха дӀа а хӀоттий, цхьа а верзий дац, цхьа а тӀевойтур вац аьлла, цхьа вон на потрохи дӀа кхуссур ву. Киснахь лело, киснахь чи карахь дахьа дезаш ду, и кхо тӀулг бу, и киса хӀума ца хилча, киса а хӀума, хеча киса хӀума ца хилча, и, значит, карахь лело дезаш ду, и кхо тӀулг цигахь. Абу Хурайра хила веза хьайн личный. И тӀулг иштта чу корта ма боьллина, иштта хьаэцна тӀе а бихкина, иштта в таком положении, цхьа бетта тӀе а бихкина, иштта цхьана кӀирнахь лелача, чӀогӀа благословение йийр яра хӀунда цо хӀара. ИбрахӀим, коьрта нис цу тӀе кхоччана, цхьа граммов 200-300 супер клей доьттина, тӀе корта дӀа ца латабо. Цара оза гӀорта йолчу метте дуьйна цу тӀехь буч хьавоккхур вара, вара цу тӀе. Оцу юкъа Ӏедал да цара, цу юкъа Дела, я представляю, хьалха цара цигахь и тӀулгна тӀе хӀумаш ечу тӀера кусокаш йохуш, лела а ца деш, хӀума дитина хир ма дац. Уьш-м цхьа 100 буй церан дӀабиллина, запасной. Ас хӀинца дӀахӀотто видео, мел кӀезга а пхиъ-ялх адамийн карахь тапочкаш ю-кх цу тӀе хьакха яхьана. Представь, до я? Цу Ӏуьрга хьакха яхьана. Тапочкаш яц уьш. Цхьа вогӀун. Вай цига массара огнаш йолуш, герпес хир ма ю, цигахь массара цхьатера огнаш йолуш. Святой микробаш ма ю. Эцу тӀулгал тащиться деш хир ду хьуна, массара а шена иштта бат йоккхуш аьлла. ИбрахӀим, тапочкаш ягар ела, дӀахӀотта хьуна. بسم الله، الله أكبر، ولله الحمد. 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 И зуда Ӏийдан хӀурда яьккхина вац хӀунда со всех сторон. Тапочкаш гирий хьуна, ИбрахӀим, шиш пара, тӀе пакеташ яьккхиний, йохкарзий, иза Ӏуьрг Ӏуьттуш яра хьуна, иша, хьан неӀ нисбалийта лелош яра хьуна, Ӏуьйранна ара волуш, кога йоьхуш. Ватрукул деш, уьш кога а йоьхна, араваьлча, ша долу хӀума дӀанислуш ду дийнахь. Вообще, доккха хӀума хӀун ду хаьий хьуна? ХӀинца шен даьлла долу ден-ненан тӀера цига ахча дӀа а дохьийтина. Мел дуур дицделла суна цхьа, полный цига хьаж деш оццул дац иза, ну, цхьа частично ду-кх, цхьа 2000 дала иштта ду ма дац хьуна. Юха цхьа бича яц, и Медине хьа а йогӀий. Хьан там да вала, нана яла дага а лоций. Цигара дуьйна, цига чу а ве, короче, хьадийцарехь цо. Иза хьоьга контролировать валур ву, как бы на честное слово. Юха иштта цигахь и ритуал чекх а йоккхий, как бы хьайн денна, нанна тӀера дохкуш ду-кх ахь. Хьо хӀинца хьалха, хьалкарехь, хьан дӀахӀоттор ю, аса уже нохчийн мотт буьйцуш берш бу-кх реклама еш. ХӀун яа динарг, за вашу мать, отца, хӀун яа динарг, совершим хадж, за хӀун яа динарг, символическую плату бохуш. Суна сайн шина лерган, хеза сайн 200-ган гина ду-кх. Уже шайн мах болуш. АллахӀа дуьхьа типа лелаш цхьа хуьлуш дӀахаьчча ублюдкаш. Ну, та не нахе иштта, хьан дена тӀера. Вай со кхузахь ву, со кхузахь волччара иштта, Дела шен дуьхьа. АллахӀа дуьхьа, Кришна, Ӏийса, Будда дуьхьа, хӀара движение аш чекхйоккхуш ала ца деза. Цхьа АллахӀах, цхьа Делах, вообще цхьанне хӀуманах тешаш яц уьш. Это ж законно шайн ахча деш ю ублюдкаш. ХӀара нах муха тешам ца хаьа суна царах, нах боцучу нахах. И орӀанаш ду, прямо гойтуш ду-кх, иза накъост ву цигахь снимать деш, вуьйла лелаш. ХӀокхара хӀун деш ду хаьий шуна бохуш. ХӀокхара иштта нохчий кара ахча хьа а оьций, могӀарнаш чу хьош иза маьждигаш охьа а дохкуш, юхане ара а доху, юха духкуш. По второму, по третьему, по десятому кругу. Представь, де просто Ӏарбой приход тухуш бу-кх. А хӀинца ас хӀара ма-дарра ас сайн, хьагинарг сайн, хууш дерг дӀа аьлча, со еш буй хӀума ю. Представь, де со Аллахьан мостагӀа ву, со Аллахьах приход тухуш верг ву, со динах ца вешаг ву. Эй! ХӀара дин ду бохуш хьуна хӀара мер кӀел Ӏуьттуш веш, цхьа а хьоьх веш вац, дебил аьлча, тӀаккха а гӀонаг ву со. Хьо, тебя лоханули. Хьо лоххал дӀаяьлла хӀума хетто, хьан киснара ахча, рицкъ, хьайн доьзална, хьайн ден, нанна, йиша, вешин цхьа пайда бийр бу, хьайн юьртахь, цхьа а суна цхьамма оьшучунна гӀо дийр долу рицкъ дац. Хьо вообще хӀумма дӀаяьлла хӀума хеташ, хьуна тӀехь кхолуш бу хӀара нах, аьлча, тӀаккха а гӀуллакх хуьлуш дац, ма-дарра дӀагайтча, представь де, со гӀонаг хуьлуш дӀадоьзна хӀара тӀаккха. Йоккха приход ду эм. Шаьш а ойла еш, ахчанах хьажа муха доьхку цхьа кхечунна цӀерах. Я и къобал муха хуьлуш ду? ХӀинца ойла йича, ша Делах, Аллахах цхьанах тешаш валахь. Делахь, суна а ял хир ю кхунна цхьа миска, кхуза бахка йиш йоцучу цхьана. Юьрта телефон тоьхна, аша цхьа а вуй шу? Соьга аша гӀора дисина кхин цхьаъ шиъ хьажа далур ду соьга. Цхьанний ден, ненан цӀарах дан оьшу аьлла, юьрта телефон тоьхна, шен цхьа а вацахь, шенаш массо а цига бахам бойла аьлла. Юьрта связи ваьлла. Юьртахь бацахь, дехьа юьртахь хаттийтина, я сунтхошка тоьхна, я ненахошка тоьхна, я дехой, гергара нах, цхьа а вуй шу, меттахь висна, иштта кхуза кхача воцуш, кхуза кхача иштта мечта йолуш висина цхьа а вуй иштта. Шиъ а, кхоъ а дан кхуьур ву со кхузахь аьлла, иштта дан дезаш дац? Са хьекъалехь ма дуй, са кхин хӀума, суна цхьа а цхьамма ахча а даийтина деш волчу, хӀун дан деш ду? Вохале, маршалла ду. Хьо ма чӀогӀа цецвуьйлу эцу положениех. Хьуна гуш дац, бизнес ма ю иза. Это бизнес. Чего ты тут удивляешься, этим баранам рассказываешь, надрываешься? Хьо Ӏарбойн бизнес еш буй хаьара суна, аса-м юха уже цига дӀа а яхана нохчийн мотт буьйцу ублюдкаш яц, аса связи. Ну, уьстагӀий ду, мы делаем хадж. Мы делаем хадж за вашу мать, за вашу отца бохуш. А так можно было? Я не знал, что так тоже можно. Можно, конечно, конечно, можно. ТӀаккха ма шорта Ӏумра, ваша хуьлура цунах, оха шайга хадж, шай, короче, надо будет это, на всякий случай, дежурный вариант для отступления. Забыл. На самом деле, и пулемёт яхьа мегар ду ахь цига, Степан, хьо цигахь шорта хӀара, и тӀулгаш меттан сан иблисан пулемёт хьакха цхьа жима. Делахь, и хӀара нах бац, хӀинца уьш кхеташ бацахь санна, ну, я не знаю, Закан-Юрт заполнен. Суна Закан-Юртахь болу нахах а хета цигахь Ӏаш болу бахархой. Там больница, наверное, умножилась. Степан, уьш сан гӀоле болуш бу, уьш сан гӀоле болуш бу. Уьш сан цӀена нах бара. Цомгуш, душевный, ну, душевный. Асхьаб хьалоцу вай, Бурсаков Асхьаб. И цо дукха хьекъале хӀума олу цо, хӀара обычно адамаша, цхьа нормально хӀума хеташ ду. Бурсаков Асхьаб дукха хьекъал. Просто хӀара уже кхаьрна юкъахь кхарах тера дӀалела кӀорда а дина, делахь. Со телхина ву бохуш, уьш цӀа приход тоха а моттуш, кхарах кхалла а кхоллуш, дӀалела веза со аьлла, гӀуллакх хир дац кхунна аьлла. И дина-кх цо, стопроцентно. Дала дукха вахавойла. Делахь, и единственный цхьа эчиг ю кхин цӀахь. Вот он оборону держит. Со нагахь санна случайно цхьа министр я президент со хуьлий, Бурсакову в первую очередь, вопреки исламу, поставлю ему памятник при жизни. В полный рост. Да чёрт с ним, 10-метровый памятник Бурсакову Асхабу он заслуживает. Юьхь дуьхьал бакъдерг дӀаолуш вуй. Дуьхьал аьлла хӀума дац, бакъдерг олуш волчун дуьхьал муха эр ду хьуна. И молодец, цо къамел дац цу тӀехь. Ну, хӀара Ӏумри лелаш, хьаьжжа боьлхуш берш, нахера юха ахча деш догӀуш дац цига бо. Валлахь, суна хӀорш маса кхетар бу те, идиоты. Я не знаю, уже интернет есть, Google, шмугл, всё есть. ДӀа чу довлий хьовсийша, и Къуръан хотя бы дешийша, аудио, моли, аудио через интернет. Я вот чу бовлий, вот лохийша. حبا. واحكي كده بس نحيو إسبا يحيى عربي وحمو. محمو. أحمو محمو أحمد عربي. وحلا إسرائيلينا. وإنا جبرائيلينا. وتربل. وحس. وإس. وإس بس. وبس إس. وبس إس. شو عندي؟ ال. Цунна реально ша йолу орденаш юй вай. Къоман сий, турпал сий, Ӏелам сий, ша дерг цунна догӀуш ду-кх Бурсаган. Дала дукха вахавойла. Степан, цхьа ор а ца догу бохуш, хӀума хезийра хьуна, цхьа цӀе яьлча ор а ца догу иштта, священный долу дела. Ца хезна, ца хезна. Ну, ор а цӀено дина дегча чохь ор а диснера, тӀера йозана хӀума а ца хилира бохуш, иштта хуьлу-кх дуьйцуш туьйранаш. А, да, да, и дал хезна суна, наводнение йолуш. ХӀокху хьажа, хӀара а ву-кх святой. Ай, полный цӀенош ду даг. Хьаэца ма доцуш. Меттара сурт дукха дийна сан. Ай. Халил, и хӀун яра цуьнан карахь хилларг? Къуръан дарий, я заявление яра, хӀун яра цуьнан карахь хилларг? Собар де, святой таг сурт дара хӀокхара. Ай, полный цӀенош ду даг. Хьаэца ма доцуш. Меттара сурт дукха дийна. А, всё, всё, гира суна, я очки одел. Ай, кхета, кхета шу. Шен новый цӀенош даха, чукхуьуш ю. И сурт гайта ма гайта, аппа, ему новый дом построят. Знание гучу ма баха, шайн цхьа хилла лелош бу нах, хала бохкуш бу, миска бу, а ты щас берёшь и палишь их. Пускай там притворяются. Бу себе миска бу. Трёхэтажный дома, двухэтажный домаш долуш. Окху йоккха участок миска бала уьш. Рамзан вообще миска вон. Рамзан, миска бу бацанза, сон, миска бу бацанза, знание такие, хаун там. Халиф, а хӀинца и вайн музыкальный современный азана хьалалатин, после этого Рамзан Ахматовичан тӀера доӀа дийр дара-кх ас, даггара дуй, лаахь сайн дагахь, лаахь вслух. Иштта чӀогӀа могушалла галъяьлла, иштта меттигаш ю, цундела дика хир дара аьлла хета суна. Вистхила бо, вистхила бо. Вай Маршо радио гимн локхуш дара ю цул Степан. Халиф, Дела реза хуьлда. Ну, по поводу гимна нашего радио, я считаю, что надо, ты поторопился, выбрать надо. Ну, хаза эшар яра. Гимн йолуш ю вай уже. Бакъ гимн ю, ал просто гимн радио маршо ю. Бакъ. Халиф, Дела реза хуьлда. О. Шу хьалагӀовттий вай, Степа! Вай гимн йолуш хьайна, тойнаш лаьтташ. Дела теш ву-кх суна. ХьалагӀаьттина, ладуьйгӀира ас. Иштта массарна, цхьана Аллах хьахош хезар йолу цигахь. Далла муьтӀахь ду бахарий цара шаьш. Хьаяккха, и Аллах, и пал юй, вайн юкъахь и хӀумаш, вай, мы уже это прошли. Я за другое говорю. Когда играет, звучит гимн, нохчийн гимн юй, хьалагӀаьттина, ма баха просто. Олуш хезарий, ма баха просто, вопрос дара, ма баха. Ца хезар, ца хезар, борза, ца хезар. ТӀаккха Дела хьахош берш, Аллахьан муьтӀахь бац уьш, цара хьадийцахь, иштта муьтӀахь хила везаш ма вуй, цунна постоянно цхьаъ муьтӀахь хилийта лууш. Да, и хьахочунна цигахь бохург ду, къоман муьтӀахь верг вуй, и Далла муьтӀахь ву бохург ма дуй. Это, хьан къам дуй, цунна хьашт хьо кхочушдеш валахь, ТӀаккха хьо автоматически Далла а муьтӀахь хуьлу. А хӀокхеран хӀун ду? АллахӀ вуй, и кхарна къинтӀера ваьллачарна, кхарна тӀехула дӀадогӀу, Степан. Хьо велча, хьан доьзал гнобить бийр балахь, насиловать бийр балахь, полностью хьо дуьненах сийна цӀе яхь, и шайн тушка яц, шайн боьрш доцу са дуй, иза АллахӀо, иза Ӏарбой барделла чу диттачарна, царна тӀехула дӀавогӀу ша верг, и нана нана яц цунна церан, да да вац цунна церан, ваша ваша, йиша йиша яц цунна церан, вообще хӀума яа яц цунна и нах. Шен са дац, иза Ӏарбой барделла чу диттачарна, и вай нохчийн дин, къам жоьжахати дохуьйтур долуш, буьйха хьакхарчий йогӀуш. Нету, цхьаъ таг а яц цунна царна юкъахь. Цхьаъ. Ахь ю боху, ю, хӀара ю, хӀара ю аьлла, хьагайта, хӀокху чу хьа а валаве, вай цкъа а и таг ца хилий дӀагойту хьуна. Хьайна вовзахь иштанаг. Иштта вообще связь а яц сан, Ӏехабелла нах бу уьш. Царна а сан билла бехк бац, ма-дарра дийцича дуй. Суна цхьа хӀума хӀокхуза хьан чу Сам бу царна билла бехк. Сам бу царна билла бехк. Эцунна аьлла дац ас бохуш дерг. Ас бохург хӀун ду, хӀокху чу хьан веана, я YouTube чохь кхечанхьа хьовса аьтту ма бай, ша долу хӀума Степан, ахь сан царна билла бехк бац аьлча, ахь царна оправдание ца лоь, ас хӀун боху? Какое оправдание? Шен варий дай, шен варий дай 100% цу идеологи чохь тахана бусалба дин ахь хьа а диллина дӀадешча, цу чохь АллахӀо вечно ад бохучу буй хаьа цунна шен ша волу варий да вуй, зикар деш, мовлад доьшуш, ва и даже и цхьа а хӀума ца хилий, вообще АллахӀ вовза а ца вовзуш, вай лелбо, вай дайша буй шайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш долуш, цхьа а Дела а ца вуьйцуш, уьш ша берш вечно ад бохучу буй ма хаьа царна. Ахь царна уьш жоьжахати бохуьйтuna, хьо Ӏарбой барделла чу йоьдуш елахь, хьо таг яц аьлла, йиш ю хьан цуьнга. Собар де, и хӀун къамел ду. Со мур вац, со реза вац, суна Ӏарбой барделла ца оьшу, со сайн варий дайша царна жоьжахати гӀур ву-кх, и боьрша йоцу ялсамани чу ца вогӀу. Ӏарбой бу, Ӏарбой шаьш бац боьрша, церан ялсамани ю царах тера боьрша йоцуш. Царна хӀун предложить дийр яра церан Дело? Церан Дело, церан Дела вуй церан коьрта чохь цара кхоьллина волу. Царах тера ву-кх церан Дела. Царах тера, церан кхетамах тера, церан кхетамах тера церан Дела ву, Степан. Это, а вай хӀун боху? И Делера иштта боьрша доцу хӀума хила йиш яц боху вай, вай и ала йиш ю, вай нохчий долу дела. Хьо дуьнен тӀехь цхьанна къоман и ала йиш яцахь, вай-м ю и ала йиш. Аша хӀун юьйцу? Цхьа нохчи хир ма вац иштта боьрша воцуш. Дела муха волуш иштта боьрша воцуш ала йиш ма ю вай? Дела муха воккхуш иццал Ӏойхьаза, иццал сийсаза, иццал осал Дела муха хуьлу? Дела ю-кх вай-м. Ша нохчи ву бохучунна-м ю и ала йиш. Нагахь санна, цхьа шен сомненеш елахь, я цунна бехк ца булу хьайдо. Давай хьайдо, Дербент, Афганистан, Пакистан, Бангладеш, Лимпопо, в крайнем случае хьайдо Хьаьжцӏа, хьо цигахь витахь цара горгамаш хьоькхуш. Цигахь вутар ву цара, суна горгамаш хьекха лаьа хьо чу, суна шу бичча хила лаьа вечна аьлла, цигахь йиса, хьайн халат тӀе а йохий, хьайн горничный санна хьайн кечлой. Иштта йиттан боху цара цигахь. ХӀинца жиммал суна оттаре, рузбан чохь уборка йина ас масийттаза. Степан, хабар делахь, кхузахь оттар еш вац со, ас 800 квадратных метров тхов тӀе лак, тройным покрытием лак кхаьккха ас маьждиган дича къаьхьа де ду бохуш. Это, пене хӀоттан, тоьпаш доху еш яра хьуна, а хьайн чуьрнаш хьийзина, нана, йиша, ваша, шавег. Лула-кула шаберш хьийзина. За полчаса хьалхе ламаз эца бохуш, а и нах хьийзина, тахана эхь хеташ вон дохко а ваьлла, ай, цуман ай лелина долу. Хьуна билла бехк бац, суна, кхечунна билла бехк бац. Цу хенахь хууш дацара шадерг. Тахана хӀинца Дала вайна даийтина ду-кх хӀара, тахана шадерг гуш ду, кху чохь дуьйцуш, кхечанхьа дуьйцуш. Тахана, когда это всё уже доступно, известно, тӀаккха ца кхеташ берш бац, хьан корта баккха гӀерташ бу, сом вообще, короче, от меня отказались уже, получается. Аса-м айса оборвать йина массаьрца связь. Ничего не хочу знать, не слышать ничего. Аса-м ца боху, аса-м ца боху, ма баккха шайн хӀула хьажа боху аса-м. Ма баккха, ма ца боху. Баккха, добро пожаловать, со Дела дуьхьа бакъ ма ду хьуна. Эцу дозанина дӀа а вахана, хьан тӀе вогӀуш верг вуй, и кхерамаш туьйсуш волу. Со дуьхьал вогӀуш хӀума бан ас. Хьан дуьйлийша, ас тӀелоцур ду шу. Ас сайн нохчийн дог, ну, дог хилар тера дуьххьара. Шу муха догӀуш делахь, тешнабехк бохуш вогӀуш верг, цунна цхьа определённый процедура хир ю цигахь. Водные процедуры, катер тӀе дӀа а веккхина, покатаю по Днепру. Цига тхуна цхьа тӀулг била беза, дуй, тӀулг била беза. Бак, марзо. Дела, суна ца. Дийцарг ма дийца, али, дуьйца, массо а тхо ма догӀу цхьа цунна кечдала Ӏаш багӀа болу. Хьо дерг хӀума дӀадуьйца, али, Дела, во. Чохь хӀума лаьтташ вац хьо. Йо, чохь а вина, араваьккхина со кху чуьра. 911, приём, 911, приём. Плюс, плюс на приёме. Дела, без шуток, просто аьтту бу, таро ю. Дика дохуш вогӀуш верг, вон дохуш вогӀуш верг, цунна шен определённый момент ю. Баханчара хӀун дира, чӀера лаьцна бийра цара, Степан, Ӏуьйранна баханчара, ма йира. Почти кхо, ну, больше 2 килограмм щука еана, ю плевки бохуш, цхьа жимо чӀери ду. Ну, щуку по привычке я бийна. Хьан дац, цу хьаьжцӀа боьлхуш берш, хьо оццу дӀаваьхкича, хаза нормально видео. Дела ма бахкийталахь, Абак. Нормально, уьш хаза капек йолуш, дӀавогӀу бу, ахь тоьхна царна. Абак, Абак, хьажал, хӀинца чекхволу суна со, вежарий, сатолаш суна, со бале воле хаьа суна. Степан, собар де, цхьа хӀума хаттийта. Вистхила. И щука, и обедехь, где-то часов 5-6 назад 1,5 килограмм бар. ХӀинца больше двух буй, буххош ма хой шу. Не, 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 не. Ала, гуч ма яхь, хӀели. Не, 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 гуч ма бу цо лаьцнарг, масийтта бу. Не, цхьаъ бу, цхьаъ бу беанарг, вуьш оьшуш яцара. Ас хӀинца сурт яьккхина дӀадойту. Степан, вон ца вохуш. Жарш тесна, дрожжи яаш бу, а. Да, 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 Халил, Халил. Сой Ибрахим дӀавеача, Шамуэл вуй, аз уьрсе вогӀучу хьуна Отче наш, бисмилла, ватракул еш. Тхош дӀавеача, Халил, Халил. Келлек тӀехьа веза шун. Йосип, молодой. Сколько там щука вот это, что чёрно принёс? До 3 килограммов? Сурт даьккхи хьадайта ца теша тхо. А, та, до Хачаков, Хачаков, та шиш пидал, дуай, олаг, 100%. Къамелаш бес-бесара хир ду, но дерг ду-кх, со чӀогӀа паргӀат ялсаманехь ву-кх со. Рыбак шери, охотник шери, размераш йовза тхуна дуй цара юьйцучу. Это, наверное, цхьа хӀу, куьйгалла цхьа жима совхиг бу щука, наверное. Сурт даьккхина. Дай сурт, Степан, вал, вал, а сурт доккхуш нах бистхур бу как раз, дӀахьеца микрофон. Хьан рыбак ца хилар билгалонаш муха ю хаьий хьуна? Рыбак шох луьйчара и хьалабоккхуш лаьцна маьхьарий хьоьху сурташ доху хьуна, билгалонаш тера яц хьан рыбакехь, просто начинающий ву те хьо? Со вац и чӀерий лоьцуш верг. Вообще вац, хӀара халявщик ву цигахь, хьан хетарехь, дац? Удочка кхуьнан ю, видать, кхо удочка на прокат делча вукхара чӀер ву. Цига дӀабоьлхуш, новкъа воккхуш хезира тхуна, удочки не забудь бохуш, дац, значит, удочкаш кхуьнанаш ю цара иштта. Удочка кхуьнан хилар терра жимма луш хиг ю-кх кхунна грев. Мундан санна дӀагӀиттош бу цо чӀаралаца. Вуьш а бу ма бу, рыбакеш хиг бу, удочка, церан удочкаш яц. Церан удочкаш яц, окхун удочкаш ю. Окхо удочкаш ю. Бу нах. Хьан лелар муха ду, иштта, как ты правильно поставишь, так и к тебе относится. Кхин хӀума дац, кураллаш еш, къамелаш деш вац, аьпш буьтуш вац. Я уже устал говорить про это. Я никогда в жизни не вру. Эс олуш долу хӀума дуй, бакъдерг бен, олуш вац со. Единственное, в двух случаях я вру. Щуки вес тӀе муха кхаьчна вуьйцу тӀаккха? Щуки вес набрать муха йина за такое короткое время? Ну, я на взгляд так оценил его, там, 1,5 до 2 килограмм, около 3 килограмм бахо. Степан, Очакова 2,25 ду. Ша мел аьлла кхобий, мила ву первый дуьхьал? Албура. Полтора бара часов пять назад где-то. Вот, а цундела боху, 2,25 тӀетоьхча, больше трёх хуьлу-кх. Вукхунца Очаков лур ду аьлла ду, иштта аьлла. Всё. Эцу хьалхо больше двух элира, хӀинца уже 3 килограмм тӀегӀерташ вара нах суна, или мне послышалось? Не, не, тебе не послышалось. ХӀинца сайга аьлларг бац, я на взгляд, ведар чохь хьабеана чӀара бу. Я же не рыбак, я на взгляд так сказал, там, может, килограмма полтора-два. Больше трёх, больше трёх бара цо, больше трёх, 2,25 тӀетоьхча, нийса дӀанийсало. Не, хӀинца хатта ваханера со уже, цӀанбина дац, кусок ша, морозилки чу биллани. А, всё, дӀаделла уже сурт даккха. Суна хӀара хиг ду, рыбакеш деш дерг ду. Да, со рыбак вац. Я другую рыбу ищу. Степа, кхадолчу зайлич биллори, а морозильникаш ма биллани. Со и бууш ма вац, жима волчу хенахь, и соми, и щуки, щукин коьртехь жӀар ю аьлла, хьакха юуш вац со, сом, чӀара бууш вац со, хӀун ю, щука юуш вац со. Хьакха яа мегаш ма ю, Закаев мазхаб тӀе а тевжина, ас ният ду, ас ният ду, золотой середина тӀе а тевжина, хьакхе кхаз баа аьлла, нийсса центр дӀаяа мегаш ма ю. Закаев шен лаахь, шен ден, вари ден совгӀаташ даа мегар ду. Со Закаев вац. Шу ма хьежа. Со вац, хӀумма аса боьха, хӀумма ма со. Цхьа агӀо яа мегаш. Лаьцна цхьа шиъ сазан бу, ас аьлча, белла бу со, хӀула сан маскил бу, эр дац ас, кхо со хьийзор ву аса, дӀакхаьчча, сурт даьккхина Степан, дӀатосур ду тӀаккха, ала ваьӀар вац со, Степан, ма баха маскил бу, ба. Не, а сам, на взгляд, я же не могу его, я же не на весах, боккха дийна щука яра и, хӀинца уже разделать йина, цӀанбина, кусок ша. Степан, хьайн ша дерг дийца дезар ма дацара, сурт даьчча ма ваьллера, наваш мел бора. И 1,5 килограмм болу разделать бича, кхин вес охьаяла езаш яцара цуьнан башка ма дӀакхоьссича. Юда 100 грамм, 200 грамм йолу любой чари, 100, 150, 200 грамм дӀайолу, чоко хӀума дӀаяхча, корта дӀабаьхча. И хӀокхуьнан щука, и муха случай, Со хазахета, со самукъадаьлла. Мальчик, девочка ли? Степан, цхьа харцо юьйцуш хенахь аллергия хуьлу суна, и всё равно гуш ца яккха Ӏа ца ло со. Сон бохург дийцича, вол кечвелла, агӀор ваьлла, Ӏаш вара, дайс, дӀаоьцур дацара цара аьлла, и са дуй суна чуьра. ТӀаккха кхузахь. Такие мои, хьалха кхо баттахь. Вехар вуй цара, такие мои. Хьо уже велла хила веза бу цхьа ши бутт боху. Албура, хьо уже дӀаверзина хила веза цхьа ши бутт бар боху. Да, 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 со нийса боху. Халиф, ас хӀун дийр ду, не от меня это зависит. Я же питаюсь лучами вашей мудрости. Степан, такие мои боху, бакъдерг ма-дарра дийца боху. Накидывать ма де, вот, Валлахь, ца суна. Ца хаьа шуна муха объяснять дагадо. Салман Салманович ву-кх алан. Да, Алпатова. Суна кхета, кхета, шу ма тамашийна нах бу, барица, шу ма тамашийна бу. Са дӀа шуна ма веза. ДӀадуьйцуш лаьтташ, йо. Ну, иза дика ду, самукъадалар дика ду. Вай Степа, хӀокху пайхамаран, Аллахьан, Делан, Кришнан, Буддан тӀехь лаьтташ ца вуьтуш волу хьуна сен ца хаьара, хьайниг чекхде доцу? Со Аллахо хаьржина хьавайтина ву кху дуьнен чу. Ас хӀун дан деза? ЧӀагӀар далой вега дакъа. Со Ӏехо вайтина ма вац, хьо вуй цо? Суна цхьа наказание еш вайтина ву. Иштта хуьлу кхара, хӀун дийр ду ас? Халиф, ацо, ва хьо эцци кусташ бухе вижина аьлча, хьавалина ма ву ас. Вай со а ма ву нагахь, са доӀа деза. Са доӀа, са доӀа хила ма веза бара. Хьо дӀадуьйцина, хьо дӀадуьйцина, кхеташ вац мацано оле. Иштта квартал дӀа а хьовжа ца озо, дӀадуьйцуш кхеташ вац мацано, са доӀа хила ма веза бара. Халиф, хьан аьтту белахь, и ролик хӀоттае, и кӀант гӀолиш вац, ну, гӀолиш вацара хьуна, он нормально, он дӀадуьйцу суна, кхеташ вац моьтту суна бохуш дац. Хьайн фамилия, имя, отчество аьлча, цо аьлларг дуй. Ну, это вообще, наверное, уже в аналы пойдёт, короче. Цунна тряхь цхьа миллион просмотров йина хӀокху минимум. Делахь, яьккхинарг вуй, YouTube чу кхоьссинарг вац. Я знаю, что он 100% получил и досточка дац, цхьа gold бохуш долу деши. Вот такой он 100%, там просмотров безумно много. Да, хӀун дина ву? А? ХӀун дина ву? Са ахь хуьйу кхеран чу дерриг са дӀа дахьана. Ас хӀунда кхерина хьо, ас лаьттара вижинчара, КВ уьйтӀара, кертара вижинчара хьалагӀаьттина, хьавалийна вац со. КВ чохь ца хилла, хьо цу чу вахана а вац со, цу дворехь вижинчара, куст чукхара хьавалийна вац со вижинчара. Хьо хӀун деш вара, куст чу хьо муха кхаьчча хьо? Дела, дерриг са дӀа ма дахьа аша хуьйу. Куст чу а вижина Ӏаш, мора ву со. Сой? Хьо, хӀу. Сабля. Хьай. Дохум доцуш хуьйу. Куда цхьана агӀор, короче, аьтту бомба беза, саго хуьйу. Хьо вижина Ӏаш вара куст чу а, боху со. Не, хӀа. ХӀун хӀа? Не, сана вижина хила ма вези со. А чё с тобой? Вот так. Адрес муха? Алпатово. Наурский район, село Алпатово. Улица, дом. Улица Первомайская, дом номер 11. Фамилия муха? Фамилия, имя, отчество. Хьан цӀе хӀун ю? Алпатово. Хьан цӀе хӀун ю? Махьмад. Фамилия муха? Дом номер Алпатова, дом номер. Фамилия, имя, отчество. Фамилия, имя, отчество. Может. ЦӀе хӀун ю хьан? Махьмад ю. Хьан фамилия хӀун ю? Фамилия хӀун ю хьан? Махьмад ю. Шун ден цӀе хӀун ю? Салман. Да, фамилия хӀун ю хьан? Махьмад. Ас имя ца боху, фамилия хӀун ю хьан боху. Фамилия Махьмад. Мухьаммад. Отчество. Насчёт. А? Махьмад Салманович, Магомед Салманович. Магомед Салманович. Фамилия хӀун ю хьан да? Фамилия Салманович. Отчество ю, Салманович. Блин, суна ца хаьа, муха йийца еза. Фамилия хӀун ю хьан? Дела, ну, Салманович, иштта дӀайийца еза-кх иза фамилия, суна ца Астагфирулла. Фамилия. Магомед Салманович вуй хьо? Магомед Салманович. Да, фамилия хӀун ю хьан? Хьо нийса кхеташ вац. Со нийса кхеташ ву вац. Хьан фамилия хӀун ю? Цхьалхе фамилия хой, тӀаккха имя хой, тӀаккха отчество. Фамилия хӀун ю хьан? Не, Салманович. Иза ю-кх сан фамилия. Хьан ден цӀе хӀун ю? Салман. Салман. Сан ден цӀе фамилия ю Салман. Сан цӀе фамилия Салман. ДӀайийцаш ас. Суна ца кхе, цхьанна агӀор кхе, кхечу а йийца баа ма дац. Халиф, Дела реза хуьлда. И чисто же шифровать ца деш. А, чисто же цӀе ца яхна на камеру, да, фамилия ца яхна. Шифровать ца да, говорит, ну, вообще полностью. Ибре, это опере полностью тхо дӀабаьхьна хьуна. Нийса кхеташ вац. 150. Миска пекъар кхоьруш дац, цӀерачара коьртах хӀумаш тухур ю ша, вуха а воьлла ша, спалиться дина дела. Жимса Кхин муха ала деза се? Кхин муха ала деза се? Ца бац, Салманович, хьо дӀадуьйцуш кхеташ ма вац, бац. Хьо кхеташ ма вац. Маршалла ду шуна, вежарий. Маршалла, Бади. Маршалла, Бади. Ола, Бади. Вон лац, да, бухва. Да, дика лела, ца де чухха. Да, могаш-маьрша йолу. Маршалла, Бади. Ну, парень держался до конца. Молодец. Да, цхьа массеран самукъадаьккхина цо. Дуккхуне. Массеран ба, переводчик, гайдеш. Ветера, вукхо мо бу, ала вукхо, иштта куш чу ор хьавалин ма вуй, куш чу а вижина Ӏаш ма вари о аьлча. Ну, цхьа агӀор, цхьа аьтту бо ма бези саго. Са докъуш хила ма вези со, ца бара. Вижина хила ма вези со, бара. Ну, насчёт пустого он чётко сказал. На правильном пути. Насчёт кустов. КФ чу хилла вац хьо, чу вахана вац хьо цигара. Не, гойшун, не, хьажайшинца ойла шен луъчу дӀавижа иштта лакха саги. Шен цхьа агӀо бо ма бези. И мою, харц во, и мою, Халил. Вот беспредел. Васта де вижина волу саг, вижина волу саг хьалагӀаттина, отделе хьавалина, шен са докъуш волу. Главное, хьо КФ чу а вахана, цо цхьа керташ кегина, другое дело, цу чу вахана вац. Да, хьо КФ чохь хилла вац, бо. ХӀокхо тӀе ала дезаш ма дара, аш со какого хрена валина кхуза, хьалагӀаттина. Со са докъуш ма вари. Хей, да, если цигахь цхьа адвокат хила велар цуьнан. Со хила везаш вара цунна, со хила везаш вара цунна адвокат цигахь. Оцу моментехь цунна кхин оьшуш ца хилийта цо, вообще, допрос еш верг. Суна хетарехь, аса полностью добить вина цо. ШолгӀа тӀом балий, вайн цхьа таджикаш хьатеттабелла хӀума дара-кх вай. ХӀунда аьлча Нохчийчохь цхьа а сагӀа доьхьа хьал долуш положение яцара хаьа. Нохчийчу вена сагӀа доьхьа хьал. ХӀунда аьлча Нохчийчохь берш я пенси дохуш, я зарплата дохуш бацара, мел я йохийна. Но вайн и Таджикистанера иштта хьатеттабелла доьзалшца хьавоьхуш. ТӀаккха уьш встречать беш, царна ночлежкаш луш, цу тӀе ахча доккхуш мел йолу агӀор уьш наркотик хьакхоьхьуш бара. ТӀаккха и цӀахь цхьаболчаьрца къийса дезаш хиларх, сагӀина хӀума ялар тӀехь дуй, хӀара дуй, важа дуй, сабар де хьан. Таджикистанера мила ву, хӀун ду ца хуучунна сагӀина хӀума лучуьра хьайн лулахо цхьа ярд йохийна, ярдаш йолу хӀума а дона, цига ло хьан бохуш, иштта доказывать, иштта цхьа къийса дезаш нисдора-кх сан. Уьш цара наркотик чу тетташ яра. И зудчуьнга берашка дӀалечкъойтуш, аьлла, хӀара лелха беш, лелха гӀерташ берш муха бу царна дӀалачкъо дуй, шайн белхаш беш чукхоьхьуш яра. ТӀаккха и чукхоьхьуш берш, церан дола деш берш силовой структурашкахь берш бу. Простой стаге цаьрга дола далур дац, жоп далур дац. А хӀинцций вайн цхьа хӀумаш чукхоьхьуш берш, цхьа таблеткаш, суна церан цӀераш ца хаьа. Уьш и тыловой структурашкахь берш мел берш уьш бара. Простой стаго тӀелоцур дац цуьнга, и ма далур дац. Я уьш гӀур бац простой стагана, хьуна ахча лур дара, ахча, и хӀума дӀадерза. Силовой структурашкахь болчара леладора. ТӀаккха цунна хӀун хуьлу? Цхьа наха шайн сом доккхуш, и нах пайда боцуш валар хуьлу, тӀехаийча. И стаг бехк бац, цхьа нах къахьоьгуш бу-кх, цхьаьнгахула, кхечуьнгахула. ТӀаккха цхьа хан яьлча, юха и нах хьалаоьцуш тӀехь бовлу-кх уьш. Хьан гой хӀара, хьо боьха хӀума. Ахь хӀара лелош, важа лелош, хьо хӀара вац, нохчи вац, хӀара вац, бусулба вац, хӀара вац бохуш, да? А эцу хьал тӀе ваккха гӀерташ цхьа нах ма бай хьо, къахьоьгуш. А уьш цхьаъ бу. ХӀунда аьлча хьуна хьакхехьниг силовой структурехь ницкъ берг ву, юха хьо хьалаьцна хьо хьийзош верг ма ву эцу силовой структуре. Хьо простой стаг тӀе а веана, хьо хьалаьцна хӀара вара аьлла, цуьнга хьо хьийзадур ма вац. Цхьа хӀума ма дац. Ткъа простой стаг коча вахана, цуьнан гергарнаш арабевлла. Силовой структуре хьалоций, хьо наха хьийза а во, мел долу ма ду цара. Витра, хьан дош диц ма дела, цхьа минотан бехк ма била, Витра. И цхьа йотт олу цунах, йотт, шиъ дела. И цхьа фонехь верг, иза вуй, Ӏарби Бараев вуй, я хьан гергал вуй, я хьан гергал воцуш, цхьа къонах хеташ лелош ву хьан цунах. Вистхир вара йоху чохь, вистхила йиш елахь. Жед дуьйцу, жед. Йотт олу тхо долча, йотт, йотт. Жан. Питран бехк ма била, и фоне, да, лев дацара кхара, хӀоттош долу фоне, лев санна дӀавоккхуш вац кхара. Дела, аш йоӀаржам хӀуттур вуно, хьан гергал вала, цхьа хьай да вала, деваш вала, деда вала, тӀаккха хьуна хьайн чохь цхьа хетам, тӀаккха хьайн чохь, иштта шайн кругу семьи, дика къонах вара вай да, дика саг вара олуш. Кхин иштта нохчашна юкъахь шуьга цунах къонах валур вац шуна. Масала, шун мел чӀогӀа лиъчи. ТӀом бина хила йиш йолуш, но цо дина долу зулам дуй, цо нохчийн къоман дина долу зе а, цо дина долу хӀума дуй, цо тӀом балийта дина, Нохчийчохь дина долу хӀума дуй, Ӏедал ца кхоллуьйтуш лелла стаг ву Бараев. Нохчийчохь Ӏедал ца кхоллуьйтуш дуй. Новкъарло йина стаг ву нохчийн къоман. Хьуна хетарх, эцу къоман цо хӀун пайда бина хьажа веза, хьуна-м и везаш хила там бу, хьуна цхьа къонах хеташ, эцу къоман цо дина долу хӀуманца дуста дезаш ду хьо, нохчийн хӀума а болх. Хац, хьуна хетар аьлла, суна хетарг тоьаш дац, суна ца хета, хета, суна мила ву ца хаа там бу шу, суна хетарх, ца хетарх, цо дина долу хӀума дуй, цунца къастийна ас, цунца йолу сан отношение юй, и хӀун стаг ву? Цо дина долу къоман хӀуманца ю сан цунца ас къастийна отношение юй, цо дина долу зене хьаьжча, и къоман пачхьалкх ца кхоллахийта гӀиртина стаг ву и. Хьайн дӀатоха лелаве, но цхьа хӀума хаа дуьйна, къоман мостагӀалла лелийна стаг ву и, къоман маьршоца. Цо ме топ кхийсина хир ю, топ дуккха наха кхийсина. Хетий, топ кхоьссарх тоьаш дац. Топ еттарх хуьлуш вац герой. Хетий. Цунах даьлла зе дуьйна, зулам дуьйна, хьайн лаахь дӀатоха. Хьайн ду хьуна дан. Со хӀун ала гӀертара, и тхан юьртара, и дагадогӀу суна, и шолгӀа тӀом балий. Цхьа эхь доцуш, цхьа хӀоккхул муцӀур йина, маж йитина цхьа хӀумаш яра-кх. И тхан юьртара пекъар ву-кх гойтуш. Цхьа, действительно, цхьа пекъар ву-кх, вообще дуй цхьа, вообще пекъар вуй. КъаьркӀа духкуш хьалаьцна хӀара. ХӀокхунга хӀун къаьркӀа хир ду? До, и духкуш болчаьргара эца дӀалур ду шуна аьлла шен эца. Цхьа дукха къаьркъа а дац цуьнгахь дерг. И хьа а даьккхина, хӀара гойтуш ву. ТӀаккха хӀокхуьнгарниг-м доха а деш ду, тӀаккха хӀокхо хьан дуьйцу, ша вара боху вукхеран шайн дийца ахчанаш хӀумаш елла, уьш дӀабахийтар бара. ХӀара пекъар волу хӀокхунна тӀе, ну, цхьа реклама ян безаш, шаьш болх беш ду аьлла, цхьамма дан дезаш ма бай. ЖамаӀат ю шуна иза. И къамел деш хилларг, и мила вара аьлла, галвала там бу цу тӀе, ца хуьлу со и. И ву дуьйцуш, и маж йитина. ХӀара болх бийр бош ду тхо, беш ду, кхидӀа бийр бош бу тхо бохуш. ХӀинца эцу наха аша иштта бийр болу болх буй, и ца оьшу тхуна. Аша до цхьа нах дӀа а йоуьйтуш. ХӀара санниш пекъар шеца а беш бийр болу болхо, и болх бац. Иштта бе. Аша шайра ахча хьа а оьцуш дуй. А шу балха хӀунда яхна, иштта нах леха а лоьхуш, царна тӀе ахча даккха балха яхна ю шу. Шу цхьаммо а даш хӀиттийна структура ма яц шу, Ӏедал структура ма яц и. Самозванчаш, цхьа жамаӀаташ аьлла, цхьа кхолла а кхоьллина шаьш дац. Ва Ӏедало шу харжина ма дац, цхьа ма дац. Шу, аша хӀун до, цхьа Ӏедал хила хьал цхьа керта хьа а йоккхий, эцу керта ваха ховш я, шайна цхьа цӀе а туьллий, нехан соьмаш дохуш. А шу паччахь кхолла гӀерташ хилахь, вай паччахь кхин хир ма яра, шу ца кхоллийта гӀиртара нах ма ду шу. О, чохь кхин сом ца хилча, эца Ӏаьрбаший, эца, мила вара, Березовский сом делча, ну, дог дӀалелхаш, схьалелхаш бац. И бара иштта къоман зе дина стаг ма ву и. Шуьца ца кхетахь, шу иштта цхьа нахана тӀаьхьа а хӀиттина, гуьройш а бина лелар ду шу, ма ду шу, шайн къоман мостагӀий буй, къоман зе деш бу. Ветеран, цуьнца нах лечкъош иштта вай, Деле хилла там бай иза, дац. Ду-кх хьуна, и гӀали чохь тӀом боьдучу хенахь, так, где-то, ну, тхо 30 января арадевлла буьйсанна, цхьа бутт хьалха ара волу-кх Бараев. Цунца тхан юьртанаш ара болу тӀом ца беш болу, царах дӀалечкъина Ӏаш болу. Кхаьрна моьттуш болу тӀом изий ца хилла. Эцу гӀали чуьра муха бовдур бу ца хууш дуй? ГӀали чу уьш муха баьхкина, кхин бан меттиг ца хилла, тхан юьрта хьакхочуш йина дуй, гӀазкхий го болчу хенахь бойду уьш. И го баллалц эцу юьртара тхан юьртара жамаӀат араяьлла а яцара. Хотя Новолаке мел ю метте чулилхина нах бу шуьга. Ас элира-кх со цхьана цӀа веанчу хенахь. Шух маьждиг чохь хӀун деш Ӏаш до, боьдуш тӀом бу со до гӀалара. Цхьа цӀа ван йиш йолуш ма метта йолчу хенахь цӀа веанера-кх со 10 минотана. Ӏан йиш йолуш вац 10-15 минотана. Даже хӀума кхалла йиш йоцуш. Ва, ван, цхьа воккхачуьра, цхьана йоьдучуьра тхай чу вирзина-кх со. Цхьа герзан йоьдучуьра дуй, цхьа герзулкан йоьдучуьра чу вирзинера-кх со, яа муьуш схьа йиш яц, дӀаваха везаш, догӀу хила везаш ма ву. ДӀахьаьжча тхан жамаӀат полный составе маьждигаш чохь, тхан кӀетадарий маьждиг чохь ламазаш деш жамаӀате Ӏаш бу-кх. Новолак боттих чулилхина нах бу. А догӀахь позицешкахь хила безаш. Ах, Ӏан ма ца велла иза, дӀакъастийна бац. Шуна эхь ца хета бац. Шу бахьана долуш. Шу кхузахь ду, аша араваьккхар ма ву со, Ӏад Ӏийр волу сайн цӀахь. Шу хӀун деш ду? Шу жамаӀат ламазаш деш делахь, шу дов передовойх ламазаш деш хир. Эццахь дов долуш лата лета шу ма хили сан. Хетий, хӀара нах бац. А и хӀун аьлла гӀерташ вара? ХӀорш аккх юьртан го болчу хенахь цхьа хьалоьцу баха меттиг ма яц и кхера. ГӀали чу бой доккхера, хӀун моьттира гӀали чу атта хир ду моьттуш. А гӀала оцуш бан ю. Но гӀали чохь вуно дукха бу цхьа 30, 40, 40 хир бу позицешкахь беш. Уьш подвалашкахь бу тӀом беш бац. 30 аьлча галвала там бу. Но 40 процентов кхин сов позицешкахь бац, уьш подвалашкахь Ӏаш бу. Ара тхан юьртанаш тӀемалой ца хилийтар ду, подвалашкахь Ӏаш бу. ХӀун дийр дара ца хууш. Но Бараев ара волу-кх. 400 стаг ю. Цара тхан юьртанаш цунца ара бу. Суба, и Бараевс тӀом бинехьара, эца гӀали чохь. До подвалашкахь беш тӀом бинехьара, и гӀала держать ян елла хир яра. Цхьа хӀума хилла хир дара. Юха йохъелча арадовла атта хир дара, юха лам чу даха атта хилла хир дара, хӀунда аьлча йохъелла йолуш лам чохь мацаллин шелон лийр бацара и кӀентий. Йохъелча лам чохь балур бара, ат Ӏай арадой тхо ло тӀехь. Ах, шел бели, бала бели, оьцучехь гуш ву мел меттехь. ХӀун доцуш ву хьо? Хьан кӀел веддийра хьо? ГӀали чуьра Бараев бац. Хьо хӀунда веддийра гӀали? Чохь болчара дӀаву аьлла араваьлла вац хьуна. ХӀара тхан юьртанаш хьабовла, тхан юьртарчаьрга хьаьлла арадовла. Мила ву кхаьрга араваьлла? Шаьш арабовла, тӀемалой боцу дела. ХӀорш доцу Новолакехь атта хир ду моьттуш, цу чу лилхинера хӀорш шайн хӀокхарна моьттуш долу жихӀад хир ду моьттуш. Цигара бойду хьабаьхкина. Иштта хӀара хӀумаш дуй хӀара? Бараев ваьр, Караев ваьр, хӀара геройш ца оьшу вайн, вайн геройш. ХӀара геройш бац вайн. Ширхьа вукхара топ кхоьссинера, схьакхоьссина. Вайн герой нохчийн пачхьалкх кхолла гӀерташ, нохчийн къоман дуьхьа къахьоьгуш волу стаг ву. До АллахӀ дуьхьа до тоьпаш кхуьйсуш волу стаг вац, оьшучехь, ца оьшучехь. Иштта и геройш ца беза вай. Юха цхьаьна кхуссур ю кхаьрга топ, бале, ца оьшу. Шен къоман сагатдеш верг ву-кх суна герой. Хьайна лаьа и сурт дӀа а тохий лела хьо, и сурташ детташ лелар ву, но хьо цкъа а хьо пайден стаг хир вац. Хьо цхьа нехан сурташ детташ, нехан сурташ тӀехьа дӀалоьцуш лелар хир ву хьо. Цхьанне сурташ детта а ца оьшу. И жижиг вист, юкъагерим вац сон ветеран. И жижиг вистхилийтий, дац, и жижиг вистхилийтий, жижиг и Шатойский направлениехь дац, лам чохь 35 заложник вара-кх шоьца, хьо цу юкъахь хилла ца хилла, хаттар дара ца хьоьга. И сан накъост валаза дийна ву оцу дийнахь, оцу тӀекхаьччерг, и Бараевн группина. 35 бара цо или 36, суна точно дага ца догӀу, за 30 вуйцу хаьа суна. Заложник ву бара шоьца. Уьш массара а дӀабахийта, тӀех массара и дӀахеца и нах, и хӀокху шелахь хӀун деш лелош боху вуй юкъа аьлча. Уьш дӀа ца бохуьйтуш, уьш расстрелять бина цхьа Ӏин чу кхиссина бара-кх, и хьо ма вацара оцу юкъахь. И до подвал чохь зудчун на камеру урс хьокхучун цу чохь вара йо, мечик, я? Аьлча, Ахь цо жоп делла ваьлча, аса цхьа хӀума эр дара, ахь дагадайтинчуьра дуй, масала. Подвал чохь нохчийн байракх дӀа а тоьхна, ветеран, нохчийн байракх, именно. ХӀорта пришмандокаш Украине муха яьхьна кхара нохчийн байракх? ХӀокхе Буданов боху, хьакха яц украинский хьакха. Иза использовать религию еш ю ша бохуш, нохчийн байракх использовать еш ма ву и, по сути. ХӀунда аьлча Лубянка, баьхка ма била, ветеран, Лубянка за это щедро платит вот этому Буданову. Потому что Буданови дехой, ненахой Россия Ӏаш бу. Министр, хӀун олу цунах ала, военный министр хӀун ала шен да-нана? ГРУ ву иза. Команд ГРУ. Не, со кхета, а вуьйцу аса важа кхера полностью министр обороны Украины, его мать, отец живут в Москве, а Министр обороны. Да, вот этот. Не, ас боху, каза. Залужный меттан веанарг мила ву? Залужный меттан веанарг. Сырский, Сырский. Вот Сырский, Сырский, да, нана Москва Ӏаш ду шуна. Это что? А вы просто представляете, сколько, как щедро Москва заплатит, вай байракх бехъя. Буданов, видите ли, на словах пользуется или использует религию, идеологию, но на самом деле он использует наш флаг, и ему в этом помогает подрусская шнырь Закаев, который туда приезжает, это, цу Украине хьаоьхуш, именно Сириях хилла йолу пришмандок, цига Бабон-Мамон командир хӀиттош, Буданов, ты не в курсе, да? Интерпол розыске, а вы, ты не в курсе, да? Вот этот, как Аджиев, Сириях хилла персоны, Буданов не в курсе, видишь ли. То тут не пойдёт. Иштта гӀуллакх дац хьуна, Буданов. Ты лучше давай повесь там чёрное знамя ислама, Аллаху Экбер, там напиши, и кверху заду можешь нарисовать там, которые раком стоят. Но наш флаг мы тебе никому использовать не дадим, Буданов. Нам похрен. Ты представляешь украинский народ, китайский народ. Мы тебя тоже на чистую воду выведем. Цхьа джихад ца бохуш, нохчий маьршоне тӀехь ву аьлла вахана волу суна сом ца витира цаьрца, цхьа джихад ца бохуш. Ас циге дӀавале, Берлинехь, Закаевич, Хьо саннаш ца беза цига. Хьо саннаш цига безар бац. Ду кхуна, Тавлаха мила ву иза, и Закаевич уллера и цхьа. Абдул мила ву, Артаханов ву, мила ву, Артаханов ву, цигахь кхин цхьа шиъ ву, Абдул Хаким. Эцаьрца къамел дина, Берлинехь со эца Польше дӀавале. Цигахь къамел дина-кх ас цаьрца. До границы дӀавале, хӀокхаьрца къамел дина, иштта веана вара со. Эцце ваха араваьлла вара со бохуш. ХӀан-хӀа олийла дац цаьрца, хила къамел ду-кх со, именно цӀера циге ваха цӀера ваьлла ву шуна со эца. Стамбулехь шина консульстве шу Абдул Хаким бохучуьнга эца Стамбулехь ваша телефон тоьхна шу масийтта цига ваха араваьлла вара со. Эца Ӏелим-паше со циге именно Германехь цхьа а веана а вац суна цига дӀаваха хӀун гӀо дийр дара аша циге ваха араваьлла вара бохуш, ас дийцина къамел хаа ма хаьий суна. Эца Артаханов цаьрца тхо чохь къамел дочу хенахь, ас и мел дом жийча, хьо цӀахь Ӏийна велара, хьо цӀахь Ӏан веза. Ас бах, со цӀахь муха ваьхьа, ас дуьйцуш, ас лелош долуш са, со цӀахь хӀинца-хӀинца дӀавуьгу бохуш Ӏаш. ХӀунда аьлча ас и дийцча, царна со ца везий хаьа суна. ТӀаккха дӀавахна со границе. Цигахь со оьшуш ма ваций, ас дуьйцуш долу къамелаш са. ХӀокхарна Ажиев мегар ву, кхиниг мегар ву. Нохчийн къоман маршоне тӀехь верг кхарна везар вац. Хетий? И, ветеран, и вот накъостий вопрос дукхало ас, и цхьа и подкол еш ца боху суна, и Жужу вуй, и французский маттахь иштта ву-кх и Жужу, Жажа дилча дац. И Жужу вистхилийта, шен хаттарш дукха хили вайцига. Жужу вистхила? Неудобно вопрос ло аш оха чохь. Суна шен нохчийн къоман вопрос муьлш ду хаьий, Халил? ХӀинца ахь цӀераш йохуш, хӀокху чохь ву со, ахь цӀераш йохуш, серьёзно цӀераш йохуш еш. Серьёзно, я обалдел, я обалдел, Степан, суна тӀохал дӀаву-кх и Буданов. Когда он использует всё имя чеченского народа и чеченский флаг, и прикрываясь при этом религией, повесь туда, Буданов, чёрный флаг ислама, джихада, джихадуль ислам, русский международный исламский терроризм. Это, суна тӀохал дӀавуй Буданов, я на него срать хотел. Это, для меня, ас иштта, Степан, ас иштта, когда он срёт на, нет, когда он срёт на целый флаг нашего государства и на весь чеченский, я на него в квадрате срать хотел. Это, для меня это не какая-то добавляю, я тоже готов испражняться на такого человека, кто на наш флаг что-то позарится. Со ала гӀертарг хӀун ду хаьий, таханлерчу дийнахь этот же Буданов такие операции, как возглавил Главное управление, такие операции провёл, что русские... Да, понятно, подожди, Степан, ну ничего себе, для своего народа, не для моего народа он старается. Мой народ, он снова топит в том же дерьме, из-за которого мой народ лишился своего суверенитета и государственности. Я на Буданова срать хотел. Это, Степан. Это твоё право, право голоса, это твоё право. Ну, ёлда, это твоё право, ёлдел бохуш ду, нийса бохуш ду. Буданови нохчий къоман бала хир бац. Буданови хӀун бала хир бу? Нохчий къам использовать дан бала хир бу, уьш нохчий къоман Буданов сагатдеш хир воций хууш ду вайн. Цунна, цо использовать, цунна ажий вер мига, милли мигер ву, царна вай использовать дан. Но вайна хаа деза хӀун ду, вай интерес. Вай хӀун дан деза, вай интересашкахь. Ас хӀинца даже эр ду-кх, хьавеначул тӀаьхьа цхьа гӀаьхчун хан яьлла, цхьа спецслужба цхьаьнгахь хуьлу, по закрытой связи спецслужберчунца связи ваьлла къамел дина. Цо, ас баьхьаш сан дагахь циге араваьлла, на передовой гӀур вара со иза, цо соьга аьлларг хӀун ду эр ду-кх шуна, СБУ ву шуна. Мяса на фронте нам хватает, нам для своих целей так веза аьлла ас. Ас со Россия цӀа войш йош вац аьлча, соьца долу хӀума цу дӀаделла. Суна со шайн Россия использовать дуй, цхьа дай цхьа. Ас бах со Россия дӀавойш йош вац со. Я согласен, уьш шу цигахь аьлча. А мяса нам хватает. Это, цара, цхьа нохчичун цхьа цхьаьнцце бала, уьш шайн интерес, уьш шайн бала. Нохчий цигахь балха, мичча балха шен къоман бала бош хила везаш ву. Вай мацал бо Буданов, сальтош еш вуй ваций. Вай боху цигара нохчий флаг дӀа а яьккхий, вай нохчий пачхьалкхан флаг яц, и дӀа а яьккхина, Ӏаьржа флаг дӀа а волийта. ДӀабахийта ша Ӏаьржа флаг воьллина. И цхьа хӀума ала гӀерташ вара сар, ахча дезаш болу нах бу, это шуьйта хьалакхаьчнера тхо. Ну, хьала бина болу неӀ забар яц иза. Шуьйта хьалакхаьчча, цецваьлла хӀумаш дац, цецваьлла йикх со, але, догахь леш цхьа нах бу тӀемаш беш. Короче, и цхьа соьца накъосто, цуьнан вовшах цхьаъ больницехь ву аьлла. Больнице вахара тхо шуьйта. И больница гича тхов бац тоьхна. Уже тхов дӀабаьхьна. Пенаш доьхна ду, цхьанхьа ах пен буш, вукхунахь юкъ йолчу снарядаш тоьхна. Ах, делахь, къа хетта суна, и сурт хӀинца дис ца ло суна. Эца больницашкахь, эца больницехь нах бу-кх, тӀемалой бу-кх лазийна, бохкуш. Со эца больницехь Ӏа ца ваьхьара-кх. Просто и кеманаш да дохуш, етташ дац. Со-м тхойша дӀавахара, Ӏа ца ваьхьара. Эцарна дан хӀума дацара. Со хӀинца ас хӀунда дуьйцу хаьий шуна? Иштта и цхьа кӀентий бац. Къа ца хеташ, хӀокхара-м, и шелонна а лийр ву, хьажа стаг ву ма, уьш лийр бу, хӀокхара хӀун эр ду, уьш шахид хилла, дӀакхелхина. Дала дӀаэтта шахид хилла цунах. Цабар дехьа иштта, ма кхалхийтахьа. ХӀара мел долу къам, хӀара шахид хилла, дӀакхалха дезаш дац. Ах, юха хьавеанчена, цхьа ши жамаӀат ю-кх разборка еш. И ларвеш цхьаъ хилла церан, муьлха къоман вара, нохчи вара, я кхечу ца хаьа суна. Ну, цхьа хилла-кх церан ларвеш. ТӀаккха вукху, и ларвеш берш кӀезиг хилла, вукхара бахьа баьхьа. Короче, и дӀавигга-кх ницкъ сов хилийтира. Иштта разборкаш яра-кх цигахь. Представьте, до цхьа больнице охкуш нах бу, хӀорш шен сом къуьйсуш бу-кх. Эти, хӀара жамаӀаташ юй? Баккха, оцу яц ваьлла. Сом берашка ала аьлла, шуьйта кхин Ӏа ца ваьхьа, цига кхин деш хӀума дац, мел верг цига хьагуллуш ву, Кхуза Ӏийна дома дац вай, вахьа гӀур ду аьлла. Тхо-м вахьа доьлху, юха кхин хьататталуш, хьататтабелча, юха уже до конца кхаьчча, аккха, Делавер, Шемлер аккха арабовлуш бу. Тхо эца хьежа ца хьоьжуш. Ӏийнехь цаьрца вахьа дахка, аккха кхин тиша хир дара тхо хьал. Тхо-м эца ши-кхо де а даьккхина, шуьйта вахьа даьхкина. Ну, цхьа, Сиржа-Эвлахула цхьа дуьхьал накъост вена, халла связе долу делла, цунца связе долу цхьа таг ца карош, эца вахьа ца дахкалуш. Цхьа халла связе долу делла, цо дуьхьале а вена, цхьа мел йолу меттехь гӀазкхи бара, цхьа хала аьтта вахьа нисделла тхо. Эца шуьйта Ӏаттийнехь вукхарна нисделларг хир дара тхо, я Комсомольский кхаьчча хир дара тхо, я кхечанхьа кхаьчча хир дара, тхоьца цхьаберш Комсомольскехь масийтта дӀакхелхина цигахь. Соьццаш буй. Вот иштта хӀара хӀумаш дац цара, наха, наций сарчаш ечча цхьа нехан цӀарах дӀалелаш, схьалелаш дуй. Цхьанне цӀарах лела а ца веза, хьайн цӀарах дӀалела веза хьо, хьайн цӀарах. Цхьанне цӀераш тӀехь лела а ца веза. ХӀара вайн шахидаш ца оьшу вайн. АллахӀ дуьхьа кхечун шахидаш оьшуш бац. Нохчо юкъехь шен лаахь, Ӏарбой дӀабер цара шайн. Нохчо шахидаш оьшуш бац шуна. ХӀара нохчехь шахидаш бан ма гӀерта, ца оьшу вайн. ХӀара молланаш мел ю хӀокхара вайн шахидаш бийр болуш бу шуна, и молланаш юй? Эца хьакхарчаш вайн шахидаш бийр бу шуна. И хьуьжарш цундела эца хьуьжар дӀаволлуш ву, и ведуш, хӀокхара хӀоккхал хьан вахьа ву, и вукхара воккха ма хиллан хьан оьций, хӀокхара кегий болуш джихад ца дуьйцу хьо, воккха ма хиллан джихад дуьйцучаьрга ладогӀа воллу хӀара. ХӀунда аьлча хӀокхара хьуьжарш Ӏедалнаш ю, содержать. Но хьо воккхаче ваьлча вукхаьрга ладогӀа воллу хӀара, тхан юьртара саннаш бу цаьрга, ахка цара хьуна джихад дӀахьажо. Цхьа хӀума хаттар дара, Комсомольский яц а вичча, хӀара мичахь ю я? Комсомольский, СаӀди кӀотар хӀинца. Так, Мартан тӀера араваьлча. Вай цӀахь кхоъ ю шуна Комсомольский, кхо. Да, Гуьмсе йолчехь ю, Гуьмсе йолчехь ю цхьа Комсомольский. Вот иштта юкъа шуна ас. ХӀара вай къоман тӀехь хӀара шахидаш бан гӀерташ дуй цхьа, шахид, окхаьра дуьйцу хазал, и хаза де гӀерташ, и юхане, и даржо гӀерташ цара дуьйцу, вай цкъа шахид хилча, юха хьаваийта бохуш, юха шахид хила вара ша бохуш, да? И адаман и дийца дац, эца некъа тӀе воккхуш дуьйцуш ма ду цо хила. Цкъа велчи АллахӀ, юха дуьнен чу ваккхара, юха шахид хир ву хьан, нахана и хьехамаш беш цара, и делу бай. Хьайн халкъан тӀехь и нах цхьа байийта волуш. Просто и хьехамаш беш волу таг уже ахь хӀунда бан накъост аьлча дац? Ахь хӀара хӀун волу, хӀара нах шахидаш бан гӀерташ ма вац, хьо лаа вуй аьлла дац, чу вала везаш таг. Ас бахьана и хьехамаш беш, хьовсийша. Шен халкъан тӀехь дац. Хьо е хӀун ю, хьо вообще нохчий къуьй таг ма вац. Хьо санниш хилчара нохчий къоман хуьлуш дерг гуш ма ду вайн. Къоман маьршо яц кхаьра юьйцург. Нохчий къоман маьршо юьйцуш далара а дара цхьа хӀума. И къоман маьршо ма яц, я нохчий гӀиллакх яхь, юьхь яц, цхьа хӀума яц. И нохчий доцург важа кхин хӀумаш дуьхьал вала везаш ву кхо. Вуьш балийтахь, нохчий ца болуьйтуш, кхиниш бала мегар дац шен лаахь. И АллахӀ церан вара, тӀулг церан бара, мел ду церан дара. Нохчий ца болуьйтуш, кхечарна вон хьехам бан. Уьш кхиниш балийтахь, хьайнаш ларбе. Делан неӀалт хилар шуна. И цхьаъ ву пропагандист, Сюле, Сюле ю, и Украинехь тӀом беш ву и Ахмед Ахмедов. Сюле ву, типа он за Украину воюет и поддерживает имама Шамиля, который продал чеченский народ русню. Это он Шамиль, имам Шамиль наш герой бохуш, за Украину тӀом беш, шизофреник кара ю, Сюле. Герой хилча, шаьш тӀаьхьахӀиттина хӀунда ца бора цара цунна тӀом? Суьйлаш цунна тӀаьхьахӀиттина тӀом бина бац, шайн герой хилча, бан безаш хилла цунна, Нохчийчохь ца бойтуш цунна тӀом. Уггар опасный нах, Сюле ю шуна, церах ларлолаш, юххе ма хӀитталаш. Уьш вообще доверие дуй, чекх а болуш дац, букъе урс тухур дац, кхераме болу нах бу шуна. Сюле. Жужу вист ца хуьлу кхин, ца хуьлий? Нохчашна тӀехь эксперимент ше ца оьшу, нохчаша ялсамане хьажа вогӀу гӀерта ца оьшу, нохчашна тӀехь хӀумаш оьшуш дац. Вист ца хуьлу, Жужу? ТӀаьхьа хеташ тера ду цунна, ма да. Старший бера рисковать ден да? Валла, ден, хаза нехан санна рисковать ден, тхьовна. Маршал ду шуьга, со жимма тӀаьхьо вистхир ву, да, ма, аша массо а гӀерташ ду шуна. Хаттарш хаза ма хезира, хӀун хезирий? ЛадугӀуш Ӏаш ду со. Ас тӀаьхьо вистхила, мегий со, бехк ма биллиш. Дера мега, дера мега. Маьршо йолу меттехь, тӀаьхьа, хьалха, юкъаметтехь, муьлххачу кепара мега. Бусалба дин долчохь, русский закон долчохь, хӀинца мега хьара суна цхьа хӀума. Шен къоман дог лозуш, къоман пайда дерг. И ала деза, къам дӀахьежо, схьахьежо, хӀокху дӀакхелхича, хӀокху велча, хӀокхахь ца бохуш. Вала везачохь вай лер вай, махка лар беш, хӀума деш. Цхьа дер вай. Но цхьа наха дан дезаш дац. Ӏедало кхоьллина, пачхьалкх кхоьллина, эцу пачхьалкх, Ӏедало, халкъо хӀара вайна оьшуш ду, дац. Къастор ду. Доцахь жамаӀаташ хьалхавелла доцахь фатва дарий, хӀара дарий бохуш, цхьа шайх ярий бохуш, цхьа хӀумаш юй, цара лело дезаш дац. Къоман хӀумаш дуй. Ша къомо къастор ду, эцу пачхьалкхо. И къам ду тӀом бан дезарг, и пачхьалкх ю бийр берг. Но жамаӀат яц, жамаӀато деш дац. ЖамаӀато шен лаъ бе, ца лаъ ца бер. А дуьсуш дерг къоман кхочуш ду хӀумаш дуй. Цундела цхьаммо жамаӀато къамелаш е, цхьа маьждиг чу вахий, цхьа жуьлго къамелаш е оьшуш дац. Маьждиг чохь къестош дац хӀума дуй, къоман дохуш ду. Тхан юьртара жамаӀат делахь, тхан юьртара маьждиг делахь, тхан кӀетӀера маьждиг делахь, миччара делахь, бай, маьждиг чохь и къамелаш е оьшуш яц. Хьайн ламаз дина цӀа ву хьо. И проповедь ца еш. Тем более, хьан йирг ца аьлча. Хьуна 15 шо кхаьчча, цул тӀаьхьа багахь цергаш хьан ерший бен хуьлуш яц, юха дӀайовлу и цергаш. Таханлерчу дийнахь хьо кхетахь ас бохучунах. Воккха мел хуьлу багахь, потихоньку зубы исчезают. Хьо жима волуш хилла йолу цергаш юй, уьш ларъян еза. Цундела и хӀора церг юй, я считаю, это как башня. Бойуш дуй, иштта. Цундела маттана дола а деш, вистхилча, нийса хир ду бах ас. Со цхьа Ӏилма долуш саг вац, но суна хаьа, шу аренца ду, со аренца ву, цӀахь дац вай. Вай цӀахь делахь-м, паргӀат вовшах а кхетта, охьаховшан чай а молуш дистхуьур дара вай. Вайгахь юкъахь моссал хуьлийла вообще меттиг яц. Церг шегара еш юй багара? Конечно, конечно. Конечно, Халиб. Колесной боху шай. Мегар ду-кх иштта ала, ас бохург хӀун ду, хӀинца хьажал, таханлерчу дийнахь хьо, со чӀогӀа проукраинский вуй, хӀара дуй, важа дуй бохуш, и забар йо, забарах хета со. Ну, цхьаболу нах бац, еш ерг забар юй ца хууш дуй, цхьа кӀур буьйцу соьга кхуза язъеш Телеграм чу. Соьга ма язде. Хьуьлла Кадыров ву шуна, Рамзан Ахметович или Алпатович. Цуьнга язде, соьга ма язде, суна боьхамаш ма язде, кхерамаш ма теса. Я плевал на ваши могилы, те, кто пишут мне. Саба, кхера ма лолахь цара, Вала, со кхеро, ой, да, вис цхьаъ ван веана, вийна велар со, уже хоть памятник мне уже воздвигли, мне рукотворный. Нах ца латтош, шай сказано, дӀаваккха, кхера нах ца латтош. Не, алей, мне вообще даже интересно было бы. Ладно, это, короче, проехали. Со ала гӀертарг хӀун ду, ветеран. ХӀокху чохь вай дуьстахуьлуш хенахь, хьоьга ладугӀуш дац, декъа цӀена лег хуьлий Ӏокху со ладугӀуш дац, суна дукха а веза, по сути, нийса ша долу хӀума олу дела. Ша берш боху кху чохь со санна хьоьга ладугӀуш. Дала дукха вахавойла. А хьуьлла Буданов, хӀунех динарг, минех динарг, и хӀумаш дуй, вежарий. ХӀорш шайн тӀом беш И хӀумаш ма дийца, бая? Не, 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 дийца. Напротив, я наоборот скажу, что надо говорить, критиковать надо. Это право ваше. Шо бакъо ю-кх шуна Дала елла. Хьуна а, суна а иштта елла ю-кх. Там, где ошибки, надо обязательно это озвучивать, дийца деза, галваьллехь, иштта дуй, байракхан. Цо вай байракх ца лаьрра аьлла меттиг суна гина яц, бакъдерг дийцича. Нагахь санна халифо цуьнгахь хир юй, цо и хьатосий, тӀаккха аса, ну, цо аьлла долу дешнаш дуй, уьш-м хаьа суна, нагахь санна и бакъ делахь. Может, это опять тоже IT-технологии, нохчаша шайна юкъахь кхузахь тӀом болуш, тӀом беш болу кӀентий, шадерг шайна юкъахь цара дуьйцург аьлла цхьа интервью яра-кх цуьнан цигахь. Нагахь санна вац и, Степан, хӀуъа дийцича и вац и. Он обязательно нохчийн байракх тӀе бехлуш ган везаш ма вац и. Цу тӀе бехвелча дийр долу зе дац, и ерунда ду-кх цу вайнца деш дерг. Он руководитель целой спецслужбы страны. Хьо кхеташ вуй хьо? Ему за вот этот спектакль от 5 до 10 миллиардов долларов ахча предложить дина цунна. Ваша, хьо дукха. От 5 до 10 миллиардов. ХӀунда аьлча 800 миллиардов ду хьан къоман хьадала дезаш дерг. Хьан къомо меттахваьлча. Цигахь кхин кӀезиг суммаш ян яц цо варьироваться деш. От 5 до 10 миллиардов долларов. И Буданов вуй, цунна предложить динарг и ахча ду, и пал, и цӀахь, и шен махкахь боьдуш тӀом болуш и лелабойтург. Вай бераш ма дац вай, Степан. Нохчийн байракх тӀехь идеологи, Ӏарбой идеологи, нохчийн байракх тӀехь ма. Ӏарбой Ӏаьржа байракх или баьццара байракх тӀехь эмкал, тӀехь эмкал, обезьянаш, е де букъ болуш дӀалелае, цхьа проблема яц. ТӀехь тарраш дахка, Ӏарбой хӀумаш язде. Это, ЧРИ ма ба, МРИ ма ба, ИГИЛ 2-0, 3-0 аьлла язъе, Карамахи, Чабанмахи яйти шен махкахь. Пускай, давай, Буданов, пускай играет вот так. Это, нохчийн байракх ма ловзийта. Халид, и нах Багдадин байӀат дина бацара, я бара алийша соьга. Дера бара-кх, хӀокхара командир Бабон хӀоттинарг ма ву, Багдадин байӀат дина, кӀелгаш доцуш, Сири гӀуллехь хьавеана. Бусулба динехь и Багдадин дина байӀат чекхдаккха дезаш буй уьш? Дера ву-кх, дера, любой украинец вен везаш ву-кх церан, любой. Вот и байракх мукъа церниг шайниг хьалайчарна довлар-кх, ас цуьнга бах и хӀума тахана, и шайна пайда балахь, нохчий хӀорш бу шуна аьлла, ахьа ма боху дац, и политика, хьо дуьненна дӀагайта. ХӀорш бу, дӀайохуьйтуш, нашида йолуш, селхана йолу ролик гири хьуна, гири шуна? Оцу чу кхоьссинера шуна. Дац, ван хьанна ван вал балай, вал балай боху, дӀайохуьйтуш, дац Украина, тӀемаш беш. Цигахь нохчий байракх ма лелае бах, нийса бах, дац, хетий, шайн Ӏарбой байракх Саудовский Аравия лелае, ИГИЛ лелае, Ашарарийниг лелае, хӀинца сирийский свободная армия йолу, дац. Хетий шу? И доккха дуьйцуш дерг дуй? Кхеташ вац, а тӀа веза ладугӀуш, сиди ла ца ладугӀуш, хьо кхеташ вац цу положениех. Массаза баьхна, а тӀе хьайн метта не понимаешь. Кхета де, кхетаме. Дукха дика ма кхета. Халид, ас хӀинца юха кхуссу хьуна иза, дац. Хьовсийша хӀокхуьнга, дац, хӀара нохчий хӀума ду боху, хьагойтуш ма ду дуьненна, дац. Я, видишь, цхьа Буданов, цхьа серьёзно, дера яц суна Буданов, цхьа серьёзно, после всего, что он наговорил и делает, вытворяет спектакль вот этим всем русским спецслужбам, именно пользуясь флагом чеченского народа и именем Чеченской Республики Ичкерия, Буданов для меня никакая не серьёзная персона, это тряпка русни. Это цхьа серьёзная персона яц. ХӀокху хьовсийша просто, хӀокху хьовсийша хӀокху гӀуллакхе, дац. Вай нохчий байракх ю шуна, кхин ерг ю шуна, нохчий бу бохуш, дац, хьагойтуш ю хӀара, дац, эти. كل من طغى. هبت رياح العاصفة، هبت رياح العاصفة، هبت رياح العاصفة على الأيادي الخاطفة. هبت رياح العاصفة على الأيادي الخاطفة، واقتلعت جذورها مع السيول الجارفة، واقتلعت جذورها مع السيول الجارفة. اليوم ويل من بغى، اليوم ذل من طغى، اليوم ويل من بغى، اليوم ذل من طغى، اليوم يوم الانتقام منه في سح الوغى، اليوم يوم الانتقام منه في سح الوغى، اليوم يوم الغضبة، اليوم يوم الوثبة، فساعة الصفر أتت لسحق تلك العصبة، اليوم يوم الغضبة، اليوم يوم Цигахь нохчий хӀумма гой шуна? А? Дени вуй кху чохь? Дени вуй кху чохь? Вац. Хьагуш вац. Трамп только что спас Путина. Да, хӀинца Тесла, как это непредсказуемо было? Случайно, да? Да, да, да. Только что спас Путина. Тесла, а подробнее, что? То есть Путин едет встречаться. А у Путина была сделана такая вилка. Он должен был либо поехать в Стамбул, встретиться с Зеленским, либо получить проблемы. Сейчас туда поедет Трамп, и Путин едет не с Зеленским встречаться, а с Трампом. Всё, положение спасено. Полчаса назад я смотрел это, оценил ситуацию, журналист как прокомментировал, в какой ситуации оказался Путин. И вот ты сейчас говоришь, как его Путин, Трамп вытащил. Ёлки зелёные. Турбо, заигранный дерьмом, как я знаю, заканчивается именно превращение самого в дерьма или утопившегося в дерьме. Трамп закончит прямо с хуйлом. Он уйдёт в историю. Цуьнга хӀоттийна ма Зеленский, Путин. Я поэтому, ну, Тесла, тебя просил, чтоб ты послушал это интервью и сказал, насколько это ты считаешь серьёзным его разговор. Ну вот и результат, я не знаю, ты послушал или нет, уже там уже даже не важно, сейчас уже. Тесла. Маршалла ду массаьрга, ларам. Тесла, со кхеташ вац, почему он эту мразь вытаскивает постоянно? ХӀун цхьа фетиш ю цуьнан царна? Любой функция, любой цигахь. Маршалла, он иза тӀехуьйш вац, но. Дера ву со, дера ву со до, Только он наивный парень, ну. Нохчо хоржуш до Москва лел ма вай, да, цхьана гостиница. 87-й, 89-й года завербованный. Цхьана гостиница яьккхина зудберашца, цхьа видео юьтем вац, шек ву со, да, со. Зудбераш яьккхинарг ерунда ю, кхера жемчужина, мальчик стаг ю цигахь стопудово. И мисс Мира курировать еш дел ма вай, по России, да, Украина, Россия, да, цу хенахь. И сион ду, Сомар, Айдер Муждабаевс, и дийр дуй цо, хьадийцар цигахь рассказывал, и де. Аса хӀинца Арестович дӀавоуьйту, жемчужина, мальчик, царна гостиница Россия чохь. Буьйсанна лом ву гӀуш, дуьнен чу девлла тхо бохуш, эшар яцарий, аэроразведка, БШМ, муна динча. И ду шуна дуьйцу, кхин ма дац. И шай Кхидолу забар я мегар до суна. Цу тӀе ма кхийда. Со забар еш вац, со Арестовича Россия гостиница чохь яьккхина жемчужина, мальчик, царна видео ю-кх соьгахь лично. Я про гимн сказал, а Арестовичан петух яра. Самуэль? Самуэль по природе рождён петухом. Арестович вуьйцу аса. И ю петух. Машалла, машалла. Дика ма ву, хотя бы. ХӀинца дика ма вари? ХӀун хуьлу цунна? Арестович бая? Инфо-цыган, инфо-цыган ма вари цо вайн, аса. Арестович, петух хила, вож боржи. Адвокат син вахе, прямой эфир еш, тӀаде ма дари, да, поддержки еш. Ну, мошенник, мошенник — это такая профессия, которую, ну, кто-то может понять, кто-то может не понять. Карпенко вари, Карпенко вари, ахь царна мега. Только, не, не. Карпенко, Золкин, он из, он. Ха, сон, ха, я это всё понимаю. Я это уже знаю. Арестович преподаватель был у них. Це ректор вари. Арестович как Дугин у них работал. Да, да, да. Милый русский оппозиционер, адвокат, ну вот, он хрен аш, хуй фамилия. Фейгин, Фейгин. Постоянно. Фейгин, Фейгин, да. Фейгин, Фейгин, он с ним каждый день это. Оппозиционер, типа. Цуьнан хенахь волчу хенахь ца ара ма вац хьуна. ХӀинца а ма ву, и Фейгин, хӀинца а ма ву. На протяжении двух рок, ну, шин шарахь. Кхин хӀумма ца хилчи, кхин хӀумма ца хилчи, Невзоров тоьар вац цигахь. Кхин хӀумма ца хилчи, оппозиционер. Невзоров тӀелацар дуй, вообще, могӀа еана, хьераваьлла, сайн меттиг йоцуш виснера со, и газ яц, вообще, кхуза. Хьаяьллина, цунна паспорт делла, мгновенно, нас. Ца дуьйцу, Ӏадбит, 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 Ӏадала, ма дац, Ӏадбе. Вайн хууш хилчарна, ну, ма дац. Шадерг хууш ду суна, вежарий, со дӀа а ца войш, цхьа доккха хӀума дуьйцур дац шуна, аса дерг эр ду шуна. Аса, аса, кӀентий, давай, ну, Халил. Жемчужный мальчик. Халил, буквально пару секунд. Бехк ма билла. Хьажал, кхузахь болу кӀентий буй, аса гӀазкхашна дуьхьал тӀом беш болу. Дала хьалха бойла уьш, веза воккхун Дела, Дала кайоллира церан. Дала дукха баха бойла уьш, зе-зулам доцуш, чов ца хуьлуш. И кӀентий буй, уьш чӀир оьцуш бу. Уггар близкий йолу пачхьалкх. Шайн чӀир оьцуш берш бу уьш бита. Багдади чӀир оьцуш. Шайн луъу флаг, шайн лаахь Турци хьалаолла бакъо ю церан, таханлерчу дийнахь цара хьадохуш дерг ду. Шайн украинский наг вала лела веза дала. Нохчи флаг ма валла цига да. Уьш хӀун дан гӀерташ бу, Вана, кхана, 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 хьажа. Къам дӀа а деана, цӀахь хьоьга пачхьалкх хуьлуьйтур яц. Бойр бац, бойр бац. Музыку хьо метте. Бац, бойр бац, уже Ӏовдал дац нохчи къам. Степан, почему вы мне не даёте сказать? Я не могу. Хьо, ты не можешь за других гарантии давать. Цара и дийр дуй, цара важа дийр дуй. Степан, кхара ма лолахь, Степан. Не говори. Суна дехар дина, сиха вогӀу суна аьлла, вистхуьлуш вара со. ХӀара кӀентий бу кхузахь болу. Кхара ма лолахь. ХӀокхара беш болу къахьоьгуш бу. Спикер вуй официальный? Вац, вац, вац. Цара исламский повестка юй, яций, хьуна мичара хаьа? Зачем ты говоришь? Зачем ты за них это говоришь? Короче, всё. Белокиева. Белокиева, хьанна хьаваьлла ву хууш а воцуш, непонятно кто, хьанна чуьра оьцуш ву, и нохчи а ма вац и вообще. Багдади чуьра ду. Он наполовину ингуш и нохчи. Ну, бакъо кху чохь вон стаг вуй, и мел боьха велахь, цӀена велахь, бен бостал дац цунна. Шайн мах бу вай хадош берг. А тӀе, Степан, хьайна хууш доцу стагила, хьайна моьттарш дан дуьйцуш, а тӀе, мы лучше знаем, цигахь хӀун лелаш ву, иза хӀун лелаш ву. Шайн чёрный флаг эцна дӀабига беза, шайн ма украинский флаг ло царна. ХӀаъ, И бах, кхин хӀума ца бах, нохчийн байракх Ӏадита бах, кхин хӀума ца бах, дац вайта. Позиция Степана понятна в том, что он, как бы, хӀинца уьш цигахь ца латтахь, цара цхьа гӀазкхи вийна, 10 гӀазкхи вийна, цхьа ущерб нанести ю врагам, которые хотят захватить Украину, где живёт Степан, где его дом, они захватят, если там не будет кто-то. То есть вот с этой позиции понятно. Но вай къам дуй, цунна Украина захватить дича, ца захватить дича, короче, шариат дӀахӀотта гӀерташ, и хӀума же, это угроза для нашего этого. Здесь как бы вопрос пользы и вреда. Вайна и шариат дуьйцуш цара, и чёрный флаг дуьйцуш цара, и хӀума делаш вайна цара 100 раз, 1000 раз больше вред наносить деш бу уьш, но хьуна персонально, Степан, да, хьуна, как бы, цара лелош дерг тебе, в твою пользу ду. Да, и в твою пользу, и Лёху пользу. Но мы сейчас говорим о къам, а не конкретных этих, короче. Например, хӀу олу цунах, цхьа бандиташ хьабохуш хилла цара раз, цхьа, не знаю, машен тӀигал яьлгина, цара тӀе а бой, цхьа стаг спасти вина. От этого уж бандиташ ца хуьлуш ма баций, ну, совершили они хорошее дело, короче, с кем не бывает. То есть и сан положение, и хьай положение, на къам положение, и ма кхосса. То есть твоё положение понятно, для тебя они защитники в данный момент. А для нашего народа они исламисты, которые пытаются наш народ выставить исламистами, исламским. И это наносит нам чудовищный вред. Да, цигахь лелош дерг, Тесла, вайн абсолютно разница яц цара цигахь сотни миллион баян, но чисто вай боху нохчийн къаман тӀе. Да. Къам разница яц, къам дуй, нохчийн къам. Выживание нохчийн къама и выживание Степана — это разные вещи. Степан почему-то своё выживание сравнивает с выживанием чеченского народа. Короче. Они, это разные народа, да. Да, это разные вещи. Эгоцентризм, он как бы на себя всё закручивается, со своей колокольни, на себя, о себе, со своего видения, короче, никак не может он выйти за пределы вот этого и посмотреть на. А так, да, цо нийса в данный момент цхьа гӀазкхи вехь, короче, уже Степанин пользу, Степанин пользу, украинчин пользу. Ну, оцу агӀор ма хьежало Степан оцуьнга, иштта ма хьажало цуьнга. Кхечу агӀора хьажало цуьнга, дац просто. Не, он может смотреть. Он может сказать, да, со положения суна уьш накъостал деш бу уьш, да, са дуьхьа деш бацахь, всё равно цара деш долу хӀума на пользу мне и моим соотечественникам украинцам. Иштта ала йиш ю цунна. Но пусть не говорит об ихней исламской повестке. Это вред чеченскому народу стопроцентно, и это другой вопрос. Да. Вай нохчийн къоман охьатийсийта еза ерриге нехаш юй, гӀазкхийн нехаш, Ӏарбойн нехаш дуй, шайн гӀарчӀ нохчий дӀахӀотта веза миччахь валахь. И нах Нохчийчохь долу Ӏададитина, полностью Багдадин байӀат дина, всё цигахь дерг цӀена ду аьлла, Нохчийчохь сопротивление Ӏаддайтина, дӀабахана нах буй уьш. Со нийса кхеттехь, ещё тогда буй, тӀаккха шаьш дӀабахана, шайн уже хьаэцна, и байракх охьа а кхоьссина, дӀабахана ма барий и нах, дац? И Шишани ма вара, вуьш ца хаьа суна, дац? Цига лелаш. Юха хӀинца эццахь шайн и байракх хьалаайина, хьабаьхкина шайна луъург дай цара, дац? Шайн нахе беггас и байа, нохчийн къам представлять ма де. ХӀунда аьлча гуш ма ду вайна. ТӀора видео яра, чохь Масхадов вайн дуьхьал баьллера боху цхьаверг. Цхьаверг ца ваьлла, почти шаверг ваьлла. Цхьаверг вац, почти шаверг. Мел верг вара шун, дуьхьал бевлла лела дац. Масхадов цхьа а Ӏедал ца хилийта, пачхьалкх ца хилийта дуьхьал бевлла лела. И банда шена болабелла лела боху нах. До жужу хьан волу ду, вайн тӀе объяснить дийр ду цо. Вай тӀом дӀадаьлча дуьйна дӀа, тхуна юкъа оьгӀазло йолара цхьа бахьана ду. Вот. Метте цхьа Делан рицкъа а хилла, со цу дарже кхача. Зугта тула хьали. И гамо юкъа цара соьца лелош верг, и ностал дукха цара соьца лелош верг. Кхин цхьа хӀума а дац. А вуьш шайн ерриш мартарнаш. Шайн дерриге мартарнаш. Иштта бахьана долуш, шаьш дегӀан, вай тӀом чекхбаьлла, со президент ма хӀоьттина дегӀана, Милли ша берриш тӀе кхайкхина. И Басаев вице-премьер хӀоттийнера ас. И Удугов вице-премьер хӀоттийнера ас. Закаев вице-премьер хӀоттийнера ас. Гилаев вице-премьер хӀоттийнера ас. Яндербиев, ас цунна новкъарло еш хӀума дацара, делахь а, цо ша хилла президент ву шена, яхь ду дуьйна, дарже вахча, аьлла дуьйна. И накъост ца хилар, ца хилар. Берриг бен болх хилла накъостех дӀахӀиттийнера. ТӀаккха царна ца лаьара и болх бан. Шаьш шолгӀа а болуш, царна шаьш хьалхара хила лаьара. ТӀаккха дуьйна уьш дӀабуьйлабелира и шайн ямартлонаш, тешнабехк, новкъарлонаш, низамах дохар лело дуьйна. ХӀоранна шайн телевиденеш яра, хӀоранна шайн дуьйна некъ бара, хӀоранна шайн дуьйна идеологи яра, хӀоранна шайн политика яра. Самооценка чӀогӀа ю вай, суна эхь дара президент вара ша, шен эхь хир ду помощник. Березовский гӀар, цаьрга дуьйна, берта доьгӀуш, цаьргара копейкаш йохуш. Нохчий, Ибрахим, нохчий пачхьалкх олу дац, накъосталла эхь ду, аьлла. Цаьрга телевиденеш йохкуьйтуш, цаьрга дуьйна сотовый связь йохкуьйтуш, цаьрца дуьйна, и суна новкъа хилчхьана, цаьрца берта бахара, и Удугов вахара, и Умаров вахара, и Закаев вахара, и Махашев вахара, и Басаев вахара. Вот. ТӀаккха шовшер дуьйна, массарна а хууш дара, и Березовский вара, оху чохь нах лечкъойтуш верг, нах иракойтуш верг, оху чохь дуьйна. И зулам, низам дохийнарг, и хӀокху тахана тӀебеанчу тӀаман кечлуш верг Березовский вара. И шайна вуй хууш яц. Вай халкъана а, вай Даллана а, динна а дуьхьал уггар боьха стаг вуй хууш яц. Цуьнца а берта бохура уьш, и суна новкъа хилчхьана, суна новкъа хилчхьана. ТӀаккха а дуьйна, цу гӀазкхаша шаьш берта а оьхуш, цу гӀазкхаша шаьш гергарло лелош дуьйна, сан бехк со дуьйна, гӀазкхашка переговораш бахана, со гӀазкхашка дуьйна, барт бан воллуш ю бохуш, и хӀуманаш дуьйцуш, дӀо дуьйна, цхьа бусалба динца, цхьа ийманца, исламца дуьйна, цӀанбелла, нисбелла дуьйна, вовшахкхеташ йолу и жамаӀат тобанаш дуьйна, царна тӀе а оьхуш, уьш Ӏедал низамах бохош, уьш пачхьалкх низамах бохош, уьш президентан дуьхьал бохуш, цаьрга дуьйна, Масхадов дуьйна, шарӀ хӀотто воллуш вац, иза дуьйна демократический пачхьалкх воллуш ву бохуш дуьйна. И хӀуманаш дуьйцуш, значит, и кӀентий дуьйна, низаме бахка ца бича дуьйна, цӀеначу бакъонца дуьйна, Ӏедална, пачхьалкхна, президентна дуьхьал бехира. Низамах бохийра, низамах бохийра. ТӀаккха цу юххехула и цара лелийча ца Ӏаш дуьйна, хӀара Кадыровгар, и Ямадаевгар, уьш бара, уьш дуьйна, цу гӀазкхашка дуьйна, берта бахана, хӀокху чохь дуьйна ваххабизм ю, хӀокху чохь дуьйна терроризм ю, хӀокху чохь дуьйна ваххабисташ тӀом бан беза бохуш, хӀокху чохь гражданский тӀом кечбан ара. Цундела вайн хаа ду-кх хӀинца дуьйна. Цхьа жимма а шен личный интересаш преследовать еш вуй нохчийн къоман гӀуллакх лелош ву ша, нохчийн къоман сагатдеш ву ша бохуш, и шен Ӏигге кош. Цхьа жимма а хьатоьххий цунна цхьа шен цхьана личный интересашкахь цхьа хӀума чекхдаккхий, сразу дӀабаша беза цунна. Паспорт ца хоттуш, муьлха тайпа нах ву ца хоттуш. Сразу дӀабаша беза. Хьо эр дара аса юкъа иккхина. Го хӀу яра ай? Со шича вара раненый когах. И схьаэца ваханера со, короче, схьаэца ваханчу хенахь, эцу вай тӀемало юкъахь. Короче, тӀебаьхкина Хосуьртара бераш бара тхо долчуьра Дагестанера. Цаьргахь герз дацара, ткъа бухахь вай нохчий бара. Карахь шиъ-кхоъ автомат йолуш. Цара, короче, сан шичо дӀало, раненый вара сан шича, дӀавуьгуш вара. Цо шайниг дӀаели, шайн карахь. Вукхунга боху кхоъ автомат ерг. Ло, эцу берашка ло, цара яьккхинчу хенахь дӀалур ю. ХӀан-хӀа, шайн трофей ю, шайна езахь, эца шайгара бахара-кх. Иштта бара-кх кӀентий. Сайн ши бӀаьргана гина-кх со. Ахьа, и дуьйцу, яа ца луш гинарш бу хьуна. Вай хӀинца поле тӀехула, минный поле тӀехула арадолчу хенахь, вас гранатомёт иккхина иза, гранатомёт цунна уллехь уьллуш ю. ТӀаккха цхьамма хьаэца гӀерташ ша дийцира, и шен ю элира бахара цо, тӀаккха эхь хеттара цунна. И важа уьллуш ву, хӀара гранатомёт Ӏаддитахьара шен яра аьлла. ТӀаккха хьаэца гӀертара. Но суна цхьа хӀума хаьа, и гранатомёт хьа а эцна, лам чохь цхьа шимма 1300 доллар йоьхкарий хаьа суна. ТӀем тӀехь дукха хӀумаш вайн гина шуна. ХӀокхара дуьйцуш долу туьйранаш дуй, и туьйранаш дуьйцуш верг ша ву шуна, первый тӀем тӀехь чекхвер воцург. Хьаяьккхина и герз къуьйсуш, дойне а бийла, нах гина вайн, автомат. Суна бегӀийла ца хийтира. И вообще хьоьжуш даже. И цхьа съёмка ю-кх ас, и цхьа каска хӀума хьайоккхуш. Ас меца салтичуьнгара каска хьа а баьккхина, сайн каска сайн ларваларна хӀума аьлла, соьга сайга автомат ю, лазийначуьнгара хьаэцна гранатомёт ю, цхьаммо хьаоьцуш ца хилла, тоха ма езий. Ас хӀун ду автомат? Ай, къуьйсуш берш гина суна. ХӀара дуьйцуш болу нах бац. И дуьйцуш верг чекхвер ваха, кхиниг вер ма ваций, ахь цунах жоп далур дац, хьоьга къомах жоп далур дац. Ӏад хӀунда ца Ӏа шу хӀара къам кӀелхисса ца гӀерташ, эс тӀемах пайда а ца болу, къам жима ду, аьрми яц, ницкъ бац, гӀо дийр долуш стаг вац, аша лелийна йолу политика юй. Цундела зал чохь эца украинцо элира соьца цхьа ши де хьалха. ХӀинца и зал чу йоьдуш ву со. Аша исламский аьлча, цо бах, Америка вам помогла бы, когда вы и хӀумаш аша дийцча, цундела цхьаммо гӀо ма ца дина шуна бахара, эца украинцо. Хедаш хӀокхара вайна мостагӀалла ду, мел, вайна гӀо ца дайта, мел долуш лела а дина, гӀо ца дайта а дуй, гӀо дийр долчаьрга. ТӀаккха нохчийн къоман хӀокхара хьехош дац, хӀокхара джихад ду, бусалба дин дуьйцуш. Нохчийн къоман кхера бала ба бац, кхара вообще хьаха а ца до и. Цхьа тӀе джихад юкъа йолу хьахдо вай хӀокхара и дац. Цхьа хӀума ду, аша мел чӀогӀа тӀом бичи, шу тӀом ма, аша и тӀом баккха а баьккхина бичи, цхьа пайда ма бац, ахь тӀом бар, ахь до къам кӀел а кхоьссина, къам хӀаллакдойтуш, ахь беш болу тӀом оьшуш ма бац, ахь до кхо-биъ-кхо сур болу патарм буй. Оьшуш шу Ӏад тӀийча дуй. ТӀаккха шайн джихад далахь, царна дӀадаха деза шу, шу Ӏад тӀийча, и нохчийн къоман бала болу наха, шайн къоман бала хилийтар, цхьа агӀонаш лелор ю, керста вуй, бусалба вуй, мила вуй ца хьоьжуш, хьанца гергарло хьовсур ду, мостагӀий оха лоьхур бацара. Оха тхайн накъостий лоьхур бу. Шу Ӏад тӀийча дуй, шайн джихад далахь, Нохчийчуьра ара а болу, цхьанхьа нохчий ду ца бохуш, дӀагӀо аша нохчий ду-м олуш дац, аша бусалба нах ду. Цундела Нохчийчуьра дӀа а дахана шайн джихадаш де хӀума, Нохчийчу юхалехьа цхьа хӀумаш дан ма гӀерта. Оха шу Ӏад тӀийча, хӀара нохчийн цӀе оха дӀакхоьхьуьйтур, кӀезиг-м хир ду тхо. Но шу дукха хилча ваьхьа, соответственно, зулам сов долуш ваьхьа. Шу кӀезиг даларам цхьа сецо ницкъ тоьар бара. Шу до жӀаьлешшал дукха даьржаш ду, хӀара хьуьжарш, хӀара хӀумаш просто йоьллуш яц. ХӀара къам ца хилийта хьоьгуш къа ду и. И хьуьжарш йоьллуш берш хилча нохчийн къоман бала болуш болу нах бац. Царна шайна дӀахьовсо нах беза, и бу цигахь кечбеш берш. Ай къоман цхьа хьекъал долуш, хӀума долуш нах балахьара, и школаш, институташ йоьллура, хьуьжарш йоьллура яцара. Хьуьжаршкахь цхьа а наука Ӏама ца йо. Хьуьжаршкахь зомбировать деш ву. Цхьа оьшуш болуш, специалисташ болуш, говзалла йолуш нах балахьара, вайн хьуьжарш хир яцара, вай кхин хӀума хир яра вай йоьллуш дуй. Цундела уьш Ӏад тӀийча бан иза. Ца эшара вайн хӀокхеран. ХӀокхеран кхуссур болу пхи патар, мелха патар буй. Ца оьшу. Ӏад тӀийча дика хир дара. Даже юта мозе бац, цара шайн моз дуй, шайн бен чу дӀагӀо-кх цара дуй. А хӀокхара уьш дехкаш завелись, уьйза маьӀ-маьӀна дӀа а бахана, шай паччахь бо аьлларг шайн куьйгалхо, то есть, аьлларг ца деш дуй, дӀабахана цундела. Видите, цхьаъ гӀазкхи кӀел вахана ву, важа Украина кӀел вахана ву. ХӀара кхин эхь ца еча, эцу къоман оьшуш бу бац, эцу къоман ницкъ бу бац ца хоьттуш, хӀокхара джихад бохуш ю цхьана къам кхин эхь ца хеташ дуй. ХӀунда аьлча хӀокхара джихад да, и Магомед тӀемаш бина хилла ву цунах Магомед. Цо до тӀе а леташ, хьа а леташ, хӀума ца хилла яц, цуьнан дин бохуш, и дин-м я яцара иза, иза хир дацара, хӀунда аьлча и нахана тӀе а леташ, церан бахамаш хьа а бохуш, вовшах тоьхна ю жуьлгийн бригад, и жуьлгийн бригад цо вовшах ца тоьхна яц, цуьнан и хӀума дан делла, и мила ву хууш хир вацара. Кхеташ, хӀорш а нохчашца сингаттам бан гӀерташ дуй. Кхин атта бахьана бу-кх, церан хьехам буй, церан кхин дийца хӀума ма дац. И джихад дий, и хӀумаш дуьйцу, кхин дийца хӀума ма дац. И Къуръан тӀехь яздина ду бохуш цара, и дуьйцур ду, кхо сов кӀел кхуссур ву-кх цара. ТӀекхуьур долу бераш кӀел кхуьссур ду цара. Хаьа, иза гӀазкхий сов мостагӀий бу вайн. Дукха и гӀазкхий сан мостагӀий бу, хӀорш а бу-кх мостагӀий, хӀорш нохчий бу бохуш мостагӀий бу, гӀазкхий шаьш гӀазкхий дуй хаийтуш. А хӀорш а, хьуна цхьа нохчий ду бохуш деш бехкаш хьан къоман дуй, цхьатера бу-кх уьш. Да, кхин цхьаъ ду. И дехке идеологи лаьцна лелаш Ӏаш ву. Нет, чтобы нохчалла хьа а эцна дуй шайн. Моз доккху, моз бац хӀара. Украина НАТО юкъа йогӀуш ма яц, там вообще где-то ФСБшники кишат вообще. В каждом углу там ФСБшники. Россия может быть изолирована от наложена эмбарго на поставки, когда она будет заниматься Нохчашна. Нах, вай къоман бала болу нах беза-кх вайна. Бусулба дин хӀара важий, шариӀат, джихад бохуш, цхьа а вай джихадаш оьшуш дац. Вайна, вай къам дохуьйтур долу, вай къоман сагатдеш, вай къоман бала болу нах беза вайна. Джихад бохур болу стага и къоман бала болуш стаг вац. Цхьа джихад дича, и къоман хуьлур дерг хаьа вайна, цигахь дуккха нах ле. Тем более вай чохь далахь, вай мел йо моьха йо. Нехан чохь далахь, хьан дӀабахана болу тӀемалой бен лийр бацара. Хьан чохь хилча, хьан зударий, тегарий мел верг йохош ерг хьайниг хуьлу. Вайна чохь хилча вайна гина, вайна и джихадаш ца оьшу. Вайна эцу къоман бала болуш болу нах буй, ша нохчи вуй хиъ, шен къоман сагатдеш волу стаг. А дин хӀарий, важий бохуш лелаш волу стаг иза, и до шен цхьа дундуккий, цхьа хӀумане ла а доьхна, тенка яьлла, и коьрта кхетта йолу кувал дуй эцу Ӏарбаша тоьхна, и метта ца йохуш, царна охьатеӀаш йолу хӀума до, шен къоман цо цхьа хӀума а дийр дац. И дундукаш уьш. Хьалха ма эр дацара, но хӀинца дундукаш юй го-кх суна уьш. Действительно дундукаш. Цара дуьйцуш долу туьйранаш, и туьйранехь тешаш йолу хӀума ахь дундук цара хӀун эр ду? Цара-м шаьш цхьаъ ду бохур ду. Вайна къоман бала болу нах вуй, оцу тӀе ву-кх нохчи. Хьо къоман зене хир волу хьо нохчи ву, муха боху хьо, ма велира хьо нохчи. Пошёл отсюда, лаьтта хир дара, хьо нохчи ву бохуш йолчу проблема хуьлу, ахь тем более дукха ду шу. Ма делира шу нохчи, шайн бусулба хилла эцу, цхьа Бангладешехь я Аравехь царна Ӏаш делира шу, нохчи чохь доцуш дац. Пайда шуьхь бер болуш бац, аша до топ кхоссарх тоьаш дац. Аша кхуссур йолу топ тера шу геройш ду бохур дац. Иншаллах, это и есть цель, значит, построить исламское государство, потому что это только спасёт нас. Наша конституция — это Коран. Будет трудно, но цель. Был противником введения шариатского правления. И вот глава администрации Чечни отмечает год своего правления. За это время в республике появилась дешёвая водка под названием «Кадыровка». Был противником. Не, и шен къам, шен пачхьалкхахь дац, нохчий тӀом бина, хӀокху адам делла, гӀазкхий ара а баьхна чуьра, хӀинца кхоллуш пачхьалкх ю-кх, оццул сатийсина варий дайша хӀинца Зендарбиевс хьалха йовхарна юххе охьахиъна къамелаш деш дага ма догӀий вайн. Иштта вай дайша сатийсина. И пачхьалкх хӀинца дӀахӀотто езаш ю, гӀазкхий арабевлла йогӀучу. И пачхьалкх дӀахӀоттош хенахь, дакъалазо, накъосталла дан западло хеташ, и Яндарбиевна, и нохчийн къамца хьакхаделла долу хӀума западло хетар, и хӀун ду, и эр дарий аш соьга? Почему это так? КӀентий, со вистхила мегар дарий? Дера мегар ду-кх. Оцу суртах лаьцна, хӀинца со дукхахьолахь кхузахь вистхуьлуш, хьайта олий, цхьанхьа довлуш ду, ши кху чохь цхьа маьӀӀе дечу иштта цхьацца хӀумаш хуьлу цундела. Цхьадерг сайн хеташ дерг ду ас лелош, цхьадерг сайн хазахетарг ду, тӀаккха оцу кӀантах, оцу Ӏарбех лаьцна эр дара ас цхьа ши дош, къаьсттина сайна и хӀунда дукха веза, сен реза ву, сен реза вац, иштта и нах, и дожий, зударшна тӀе куьйгаш Ӏиттарий, и цу хӀуманна, и хилчул а сан хетарехь, дукха хӀума, многое можно было бы отдать, и ца хилийта дуй, и цӀеллигал ца хила, юьхьӀаьржонаш ю уьш. Ну, делахь, и кӀант суна, ХӀинца кху чухула ма-дарра, дика ма дийца а ца лаьара суна, тӀом бина, тӀом беш чекхваьлла, шен са дӀадаллалц, Делан дуьхьал ша ваххалц иштта, гӀазкхашна дуьхьал лаьттина ву, хӀума ледара лаьттина вац. Цундела иштта вегара суна иза, кху чохь дукха дог ца эца, чтоб лишний раз не раздражать, ас дӀадаьккхина шуна и сурт, ас кхин сурт дуьллу шуна. Тхо дуьхьа даккха дезаш дац. Цхьа хӀума хаттийта, Халиф. Жижа, хьажа, и хьайн вуьйш вури хьуна? Хаттар ду. КхидӀа дийца ца лиира ваша. Не, ас хьуна валахь, и тӀом хӀунда бина дийца валий сан хьуна вуьйш хиллехь, и первый тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа хьо хиллехь, до старый ГАИ хилча са Фазен бохуш меттиг яра-кх цуьнан. Хьуна хаа хир ду иза. Цигахь хӀун дара хьуна хаа хир ду, ас хӀун боху дац. И хӀума дӀадаьллачул тӀаьхьа, и дуьхьал ваьлла цара лата ца летча, кхин ваха меттиг ярий цунна, и эр дарий ас? И эр дацара ас, и хӀумаш дийца ца лиира ас. Эр дац, цуьнан кхин ваха меттиг яцара, кхетий хьо, лата ца летча. Вай тахана гӀазкхашна дуьхьал мел летта герой ву бахахь, вала мел велла герой ву бахахь, вай гӀуллакхаш дика хир дац хьуна. Иштта, ну, со велон бехк ма билла. Ваша, со ахь делла хаттарах со ца кхийтира хьуна, ас цундела и дара, ахь валар валий дара, ца, бараваьлла дикарш детташ, коьртеш дохуш, лелийна долу хӀумаш вайна гуш ма ду. Цо кхин хӀун дина ду ахь малла тӀом ца бина? ӀатӀина веларий? И ӀатӀина яхь, и ца хила там бара. Первый тӀом болуш суна дагавогӀу, законно, цхьацца меттигашкахь суна хаа делла ду, шолгӀа тӀом бу, первый тӀом дӀабаьлча, цундела ма боху хьоьга. И лелийна долу хӀума шаьш, цул тӀаьхьа уже кхин ваха меттиг яцара. На идеологию присесть дечу хуьлуш дерг. Сайн хууш дерг боху хьуна ас вайга. Хьуна а хаа хир ду. На салафитскую идеологию присесть дечу хуьлуш дерг хилла цигахь. Ну, кхин цхьа хӀума ду. И зударий, зударий балош, хьовсал кхетна, цигахь, цига хила а ву со, да, виъ зуда подряд, кӀира ши кӀира, да, да, цундела боху хьуна, жаже. Цхьа хӀума ала вара со, кхета дан. И зударий шайна тӀом тӀехь тӀекхийдина вал ма ца волу, вуьйза, цамгарш яш там бу. Цо бераш ди, бераш кхаба вуьйза, защищать бан вешаг хьо. Франц, бехк ма билла, бехк ма билла, Франц, хьажал, кхузахь и дац, кхузахь и дац, кхузахь хӀун ду хаьий? ХӀокхо хӀара Ӏарби бу, буй хьакха яц цара. Далла дуьхьал ма йогӀнера ца дика цигахь ша луьстур ду цо цуьнца дерг. ХӀокху хьакхано на камеру видео снимать деш, нохчийн байракх дӀатоьхна, цу хьалха охьа а йиллина, мечкачун урс хьакхара. Цул тӀаьхьа Буданов боху буй хьакхий, хӀара Ӏарби санна йолу буй хьакха. Цо нохчийн йоӀан изнасилование, нохчийн йоӀ йийна. И шайиш цепь ю и событий. И Ӏарби боху хьакхано и хӀума даллалц, Буданов боху хьакха цхьа а хьакха а нохчийн йоӀан дукхалла ца яхьара. Нохча хӀун до а хууш, нохчий ца магадой а хууш. Ӏарбис елла ю царна зелёный свет. Хетий хьо? Цундела суна Ӏарби таг яц. Суна и цӀа цунах герой аша муххал а йийр яц. И хьенан валахь, и со валахь, и тхо цунтахой валахь, тхо ненахой валахь, тхо дехой валахь, суна и таг ца хета, аша суна цунах таг йийр яц. Ас и боху. Шу Ӏарби боху буй хьакха бахьанехь нохчийн йоӀ сий тӀе кхойдара Буданов боху буй хьакха. Аша хьайиллара и неӀ, аша. ХӀара аша дӀахӀоттийна петухий цо хьайиллина неӀ ю. Нийса боху, нийса боху. ХӀокху вахойчун цуьнан тӀом биний, тӀом тӀехь дан, цо тӀохал дӀадукъ и муха дӀавахана. Суна вообще, я на него срать хотел, на его могилу. Нохчийн йоӀ сий тӀе кховдитина цу буй хьакхано, ша яхь а яхьна, нехан мечиг охьа, нохчийн байракх охьайиллина на видео кхин тӀе. ХӀун тӀехьокхуш ду цуьнан урс? ХӀун сий хьалаайде къонах хилар цунах? ХӀун хилар цунах? И дира-кх аша, и дина-кх шу бусалба боьрша доцу дино динарг и ду-кх. Шу пайхамар хилла иштта боьрша воцу стаг, шен стихотворение яьккхина аьлла, йижана Ӏаш йолу зудий, нахах летта бер а Ӏаш долу зудий йитина шу пайхамар боху педофило. Шу ийззаш хуьлий, дӀайовла. Кхетий шу? Дуьххьара, тӀаьххьара хьакха урс ма дац и. Дуьххьара хьакха, тӀаьххьара хьакха урс ма дац и. ТӀаккха хӀокхо хьекха долу арш дуй долу гӀазкхаш. Камерашкахь шайн салтий буй долу нохчий чу бала делла гой шуна. ХӀокхара и хӀума до шуна бохуш дуй, тӀаккха эца гӀазкхаш къа ца хеташ вайн тӀехь дӀадекъна цо хьекха долу урс. Диг детташ даьхкаш долу коьртеш мел ду гӀазкхаш гайтора. Шайн салташна массарна тӀаккха цара къа ца хеташ дӀадекъара. ТӀаккха эца юккъе йолу цо тӀом бина бахарх, цо бина болу тӀом ца оьшу вай, цо дина долу зе дуй, цо до итт патан Цо бина болу тӀом ахча даккха тӀом бина бу-кх. Цхьа а тӀом бина вац ахча доккхуш хилла-кх и, нах лецбеш, нах бухкуш. Кхо ахча доккхуш хилла-кх иза. Мичахь бина цо тӀом? ТӀом биний цо, тӀом бара цо, барх первый тӀамехь цхьанна динера бохуш цо. ШолгӀа, и тӀом чу балийнарш уьш бу-кх. И тӀом чу балийнарш и нах бу-кх. Оцу Жежан дицделла мац суна первый тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, дас цӀе таьӀна нах лечкъош. ТӀай футболкаш юьхь, кабриолеташ, Мерседес тӀехь, Динамехь, субботехь футболе ловза а йохуш, дац? И хилла ханаш дагайогӀу хьуна, Жужу? И Ӏарбош бацахьара, и чабан ма-хи, циге бахана хир бацара вайнах. Вай паччахь а йохуш, дӀа Ӏаш хир дара вайш, бацахьара и Ӏарбош. Дагестан дагайогӀу шуна? Да, и бакъ. ТӀом бина аьлла герой гӀазкхий. Цо ма-аллара, кхеллехьара, Багаудин вай герой ваша хир дара-кх вай. И ду-кх, и ду-кх. Багаудин герой хир вара бах цо тоьллехьара. Дара, Багаудин герой ваша елар дара-кх вай. Герой исламской уммы аьлла бара, а герой хир вара, кхиниг хир вара. Только нохчийн къоман хӀун хир дара хаьа суна. Ветеран, имам Шамил бо петухах вайн героях яц совцаш бац, в общем, мы вай хьа зая, мы делаем за него дуа бохуш. Мы делаем. Имам Шамил герой ву ала дезар дара хьаса. ХӀунда аьлча хоьттар дацара цара, герой вийр вара, хӀунда аьлча шариат хӀотто гӀерташ вара аьлла, и герой хир вара вайн иза. Индо цхьаьна шина доьрш дац и? И мел верг хир вара, Абу Валид герой ву баха дезар дара, Абу Къуддус вара, къас мел верг герой хир вара. ХӀетте, нохчашна. Хир дара и. Ца, со нах идбеш, нах бухкуш лелла волу саг вац, цунах герой ма ву. Хеташ вац со положением. Хуьлу-кх иштта, Лё, хӀокхеран хуьлу-кх. Кхин дуьхьал ваьлла цунах. Цунах мича гӀур вара? Радуев санна пожизненный хьалаьцна вара, обезьяна санна лелор вара-кх цара, да, цунна шен наха, да, кхин вала меттиг яра иза. Вала меттиг хиллехь, цхьа миллион лур ду хьуна, Ӏад Ӏийрина, Ӏадвуьтур ву аьлла, хьан хуур вара хьуна. И тӀом дӀабаьлча, не то что нохчийн ирча ма яра цигахь, да. ТӀе дакъа юй-м хаьа суна. Терлос вала, вула вуьтуш ма вацара, да, перед войной долчу нареча. Остановкера юкъара ара а лилхина. ТӀе герз детташ, ткъа вала зедира иза, да, терлос ца дӀа вуьтуш ма вацара, иш дӀадерзийта бохуш. Царна, цо тӀе мел ца бахийтина нах, массо а предложить дичи цара кхин вита вуьтуш воцуш, да, вала меттиг боцуш витина вара кхин. ХӀинца ас хьалха алара, эцу наха харцо лелийна. Шайн дӀадекъа ницкъ ца хилар, бара санна чохь цхьа харцо лелош цхьа нах бара вай хьийзош мел ю агӀор. ТӀаккха и цхьаболу наха шайн дӀадекъа ницкъ ца хилча, цара хӀун до тӀаккха? ГӀазкхи чу веача, эцу гӀазкхичуьнга дӀа а олий, мотт вара ду-кх вай, но эцу стагана оттаделла ду, цунна дан хӀума дац, но шеца харцо лелийний хаьа цунна. ХӀара-м тӀемало хиллехь, тӀом дуккха наха бина бара а вац. Цара и стаг гуш ву цунна. Цунна диц ца лаьа. Шен декъа ницкъ дац, но цунна дӀадекъа дохуш ду. Цо шен декъа ницкъ бац, эцу гӀазкхаша декъийтина ас хьалха хӀокху чохь масуьттаза аьлла ду. Цхьаболу наха, иштта кӀуьрш кегийна болу нах буй, уьш дӀабийцина. Шена тӀехь харцо лелийна нах. Шен до тӀегӀертина, схьагӀертина хӀумаш лелийна болу нах буй, вахьа а тахьийна, хӀума мийра бетташ, гӀаж етташ, хӀума ца дохушехь, хӀума стагана шена гӀаж йиц ца йохушехь, цхьа, я чуьра хӀуманна тӀегӀертина хилча наха, ша ца декъа ницкъ бац, дӀадоькъий, дӀа а олий, хӀокху нахана, цхьаболу нах хӀорш дӀабийцина. ХӀетте, хӀорш буй? ХӀорш цхьанне беза нах бац хӀорш. ХӀетте, хӀорш шаьш безийта гӀирта нах бац. Аса эцу нахана бехк ца буьллу. И дӀавийцинехь бац, иза гӀазкхичо дӀадекъехь. ХӀунда ца дуьллу, хаьий? И нохчийн къоман пачхьалкх ца кхоллийта гӀиртина болу хӀара нах буй? И Ӏарбой законаш даржош нах, вахьа а теӀош, хьийза а беш, ял болу нах бац. Иштта дӀайичча цо чекх ца волу. Дицдалле, но, мину, СМС аьлча диту дара, СМС. Со деца армехь хилла, юха цул тӀаьхьа шаьш ваьлла ца веача, шаьшшинна балха а волу, балхахь а хилла, ДегӀа-Юьртара вовзаш волу. Тхо ден доттагӀа вац, и вадинера хӀо Бараев боху петух яц. Тхо хьаэцо, тхо юлар, юьртара, тхо, представь, де вада а хьаьнгвайтина хиле, ха? Прямо шайн юьртара, де агӀор гергарлонаш долу петушня йи хӀокхарна юкъа йогӀу. Цаьрга вада а вайтина, хӀокхуьнан ваша Москва вара хаза нехан санна доьгӀна, цхьана фирмица дӀахьакхавелла, короче, таро йолуш. Термер ахча даьккхира цара цуьнгара. Юха тӀаьхьа гуча а делира хьуна. ХӀокхуьнан ваша цунах лазар а кхетта, и новкъа а деана велира хьуна. Это, хӀокху именно хӀокху дехо. ХӀара Пришмандов дуй, хӀара Бараев боху кхахьпа дац. ХӀокхо указание елла, иштта ахча до Москвара информация хьайогӀуш ма яра, хӀара Бараев боху петухан, Удуган, важа миллиард. Разный яра кхуьш, короче, цига дӀа а оьхуш, цига хӀара Березовскийн кӀега мотт хьоькхуш лелаш еш яцара Пришмандов, Закаева, шайга. ХӀокхаьрга цига бизнес йолу шайла нах сливать беш бара. Это цига гергарлонаш бара. ХӀинца вай муха до тахана сливать? Басхан бо пидорас. Иза яц Пришмандов яц, цо муха бара голоса шу. Иззаг, представь, иззаг деш уьш цу хенахь яра. ХӀинца Басхан боху церан цӀахь берш. Иштта цу цӀахь болчеран гергара нах буй до Москва дӀатарбелларш. ЦӀеранаша мила вадо веза, мила лачкъо веза, кхарна информация сливать еш яра. Это? Халид, Халид, и ФСБ церан болх беш, и цхьаьна хилар бахьана хӀун дара, ай? 100% цхьаьна бара уьш. 100% цхьаьна бара уьш. И вема вина оцу хенахь дакъа хьалуш дацара хьуна, цуьнан дакъа гӀаш чӀал охьадиллина, телевизор чохь гайта. О, о. Нах со хӀун ала гӀертара, асам, иза накъостий ба, аьлча, со тӀерло ву со, суна Бараевс лично сан чуьра, сан доьзална, именно суна сан чуьрчарна сан дина зе дац. Ну, цо и къоман дина долу зе дац, сан чуьрчарна дина долу зел доккха зе ду-кх. Сан чуьрца Викалиган цо вене Ӏарим, тхой чӀира а эцна, дӀадирзина хир дара хӀара. Цо динарг дина къоман зе ду. ХӀинца хӀокхара хӀун боху хаьа соьга, мила ву? Аса. ХӀинца хьо ека а ма ека, хьо боху, хьо миччахь ялахь, хьо йист ма хила, хьуна везахь а ца везахь, хьайн Бараев герой, хьуна яздина герой. ХӀа, ничего себе, Дела вазлора вийр вац. Дела вазлора вийр вац, я шуьга войтар ма вац. Это шу? Шу хӀара петухи шу, шуьга тахана геройш еча, кхана Ӏуьйранна бакъболу къонахий бац, церан цӀе йойр ю. Цунах гӀуллакх хир дац. Аса-м со къонах хила гӀерташ ца боху. Ас со къонах хила со чӀогӀа. Ну, ас шуьга воцчунах ма войтар вац, сайн доьзална къонах. Дела вазлора войтар вац. И хӀинца и цуьра хаттар оцу накъостега, хьуна вуьйш ву аьлча, ца олуш аьлла цо. И вайна хӀинца вокху чохь дуьйцуш долу хӀума дац, и цунна нагахь санна вуьйш хилахь, и мел дийцинарг, и бакъдуй хууш ду-кх цунна, дац. Тахана суна и халиф тӀерло валахь, и суна вуьйш цӀа гина вац шуна, дац, ас сайна хууш ду шуна дуьйцуш дерг. И доцург кхин нохча шортта хӀумаш дара шуна цигахь. Тахана иштта ду-кх дерг. Вай-м тахана шадерг дийца йиш йолуш дац аса, но дийца йиш йолчун кхин а дуьйцур ду вай-м, Дела вазлора дуьйцур ду. Шадерг дийца йиш йолуш маьрша а дойр ду вай. Цу хенахь хӀокхаре цӀог дой а ца дой, хьовсур ду вай, шу мичахь йий, хьан юьйлий, шу зударий бохуш, аша и дина къамелаш дуй, шуна хӀоранна а марха ца доккху, шуна моьттина дӀайолу хӀумаш ю-кх шуна хӀора нохчийн тайпа а, хӀора нохчийн. Шуна и къамелаш дисахь. Аша иза къамелашах жоп ца лахь, шуна моьттина дӀайолу хӀумаш ю кхунна хӀора нохчийн тайпа а, хӀора нохчийн. Аша цу къамелашах жоп ца лахь. Я кружить вина, я кружить вина, цигахь и бой последний раз кхечара кружить вина иза. Эскар дац, цара кружить вина хила иза. Я араваккха веана, Алханов вац, чамданчохь гӀазкхичан предложить 200 тысяч долларов эцна, и веана хилла хьуна цига араваккха. Просто для информации ду шуна. Просто дӀакъажийна ваьлча тӀекхойча, ЭлхӀано хьалхе тӀекхаьчча, дӀавигина хир вара иза. Он уже по факту дохлый, да, на дохлый труп они попали. Цхьа осколок, ца хууш осколок кхетта. Да, и шадерг суна хууш, ман дукха болчарна хаьара иза. Просто попал на горячий, свежий труп. Вуьшта дӀавигина хир вара иза цигара. ХӀара спектакль кӀордийна хӀокху заячий. И передать веш стаг шуна, дац, дика хьан нисвина, охьа а виллина, юьхь цхьаьна коьрта дӀа а къевлина, бат дӀа а къевлина, хаза хӀума а хьарчийна, бага хьаелла ца хилийта. Хаза дӀа а нисвина, гӀазкхаша дӀалуш стаг ира шуна, дац, тхайн хӀума ца хилча. Хорошо отслужил, аьлли. Нохчийн дуьхьал ваха, специально, да, Чтоб чеченцы убивали, да? Да? И ду-кх, единственно, хӀокху дуьнен тӀехь цхьа хӀума ду-кх нохчий вовшийн байа магийна. ХӀара бусалба дин ду, Иванни закон ду, бусалба дин ду. ЦӀеллиг вара цӀа нохчий вовшийн байа, даже къабарг зелим вац, и лоьхуш волу комиссар а хӀоттина, шен деда а хӀоттина волу таг тӀекхаьчча нохчи вац, нохчи ца волу, гӀалгӀай хилла. Иштта ду моч ву со, со гал ца ваьллехь. Иза абарг зелим шега аьлла йолу условияш выполнить йина-кх цо цунна. ХӀара а де шена, хӀара шена дӀаваха меттиг йиц шена. ХӀета, цхьа а проблема яц цара. Вообще кхин дош ца олуш, полностью цунна зелёный елла-кх цо. Иштта доьналла долуш хилла. ХӀета, хӀара боьрша доцу русский законный, хӀара боьрша доцу Ӏарбой хӀума ду-кх тахана вовшийн нохчий байа магийна долу. Уггар боьрша доцу ши хӀума хӀокху дуьнен тӀехь. Кхин цхьанна хӀуманна тӀехь нохчий цӀа вовшийн байа бац. Вайн дисикъи барт ба дуй гӀо нохчий юкъа. Аьлла ма дай, гӀазкхий любимчик вала, Россия йоцчу дӀагӀо, Ӏарбойш беза, Ӏарбойш боцчу дӀагӀо. И имам кхетар ма яй. Придурок кхетар ма яй, дошнехь дуй. Они не понимают. Им надо кровь. Имам Шамил. Имам Шамуилс хьайиллинарг и неӀ ю, нохчий вовшийн байа магийна. Эццахь охьатаӀийна гӀазкхаша вай. ХӀокхара и идеологи цӀена именно. Нохчий вовшийн тӀекхийда буьллу. Тахана хӀоьттина сурт. Эццахь хӀокхара хьайиллина ма яра и первый неӀарш, нохчий байа. Аша бакъдерг дийций вай? Дийций шу? Тахана. И мага бакъдерг ца дезахь, кхетар ма дац вай, мы не поймём ничего там, иштта вай лелар ду и до, бӀаьргаш хьаделла цициг муха хуьлу цхьа, кӀорни. Дин даьлла, кӀорни, кӀорни. Ну, цхьа муха, иштта лелар ду-кх вай, так, будем иш метте, мича кхаьчна ца хууш, хӀула ца хууш. Геройш, геройш, геройш бохуш, геройш бу бохуш, вай лела дац. Так всю жизнь вай, как цыганва будем лазить. Кадыров ву гӀазкхаша вийна, тӀаккха иза вай герой? А? Ай, цунна статус ю ушёл непобеждённым. Да, цунна хӀун до вай, да, хали, гӀазкхаша вийна, ну и да. Герой уммы ву-кх. Джихадул Ислам. Ушёл на пути джихада. ГӀазкхи мел вийна герой ва, вай гӀуллакх хир дац шуна. Литвиненко ца хуьлу тӀаккха герой? Вег гӀуллакх, да. Иза хуьлу, Лабазанов хуьлу, кхин вег хуьлу, да, дуккха бу-кх уьш гӀуллакх. Хасбулатова чай мел дӀаихнийта, мачу скоропостижно. Че Рублевка. Завгаев ву цхьана ведлийлаш вечмалаг. ХӀинца тӀаккха шен очередь тӀекхочу бохуш. И симпел диге гош. ХӀинца волуш ву иза. ХӀинца волуш ву иза. Им долгожитель ма ву хьуна иза. Брежнев санна дика состояние. Зонтиконосец ву иза. ХӀара тӀехь боху ладугӀучарна хаийта дезаш ду. ХӀара санна накъост вайна юкъахь геройш хир бац шуна. ХӀара нах и дош хьийзош, арш хьоькхуш берш буй, вайна юкъахь хир боций хаийта дезаш. ХӀара хӀума лело мегар дац шуна, хӀунда аьлча хӀорш геройш бу бохуш лелийнехь, къобалдеш дала хӀара тӀехь бохучара, и вукхара пример ма яй, уьш геройш бу, хӀан-хӀа. Нохчийн юкъехь хӀара кӀур кегош берш цкъа геройш хир бац шуна, хилла а бац шуна. Нах хьийзош, идош, арш хьоькхуш, зударий бойуш, вовшийн цӀий Ӏенош болу нах дуй хаийта, тӀаьхьенна хир бац шуна уьш геройш. ХӀунда аьлча вай ца ала хара цхьа нах уьш геройш бу бохуш лелар бу. Значит, и неӀ къобалбеш хуьлу вай. Юха а хӀумаш тӀедогӀур ду, хӀунда аьлча тӀаьхьа эцу наха и лелор ду. Вайна юкъахь мегаш дац шуна, Ӏарбоша лелийна арш хьоькхуш, схьа хьоькхуш, нехан бахамаш летташ, ярташ тӀе леташ, зударшна урш хьоькхуш, бераш духкуш. Цара лелийна хӀума дуй, цара лечкъа а ца до, церан истори ю. Но нохчийн яц и истори. Вайна истори ца оьшу. А вайна юкъехь хӀокху наха хӀара лелийна хӀара. ХӀорш вайн геройш бац шуна. ТӀом бинера, но хӀокхара зулам дина вайна, хӀокхара бина болу тӀом дукха наха бина. Ца оьшу вайна. ТӀаьхьенна мигар доций хаийта. ХӀара нохчаш мигар долуш дац кхаьллина. ХӀорш бац шуна вай геройш. Вай кхин геройш хоржур бу вай. Нохчийн къоман дика цӀе яккхийтинарш бу, не только тӀом бина, дика цӀе яккхийтинарш. Кхара тӀом бина, но цӀе вон яккхийтина кхара. ХӀетте тӀом бинехь цӀе дика ца яккхийтина кхара. Вай дика цӀе яккхийтинарш хир бу геройш аьлла. И хӀума дийр ду вай. ХӀорш хьесто агӀо яц вай. ХӀорш хьесто дуьйлахь, ахь, значит, хӀокхеран хӀумаш къобалдеш хуьлу вай. Ас хӀокхеран хӀумаш къобал ца до. Дистхилча. Цара къобалдан хӀума дитина ма дац аша ма бохура. ХӀун дитина цара? Ткъа шайн яа цӀе ю-кх цара йитинарг. Ткъа ду шуна вай оха дуьнен тӀе дуьту дерг. Иштта дӀадовлий, иштта цӀераш хир ю шу йисана. Дала лардойла вай цунах. Нийса Леон Абака, иштта цӀе дац тӀом бина аьлла, иштта юьсташ йолу цӀе къоман зуламе хилла стаг ву аьлла хӀара дуй, иштта дӀагӀур йолуш цӀе ю и там, нагахь санна къоман сий лардеш бина болу тӀом нахана гур ду и. ХӀара шой, хӀара цхьа къоман тӀедогӀуш доцу, къоман принадлежать деш доцу хӀума дуй, и хьал лаьцна, и хьалха а даьккхина, и къоман зулам деш хилла нах бу уьш, Абак, и шай дагахь, шой цхьана агӀор, шой бахамца, шой Къаьсттина нехан хӀуъа цхьа а берке вац, вай тиллина яц царна цӀе, цара шайна йитина цӀе ю-кх аса дуй. Нохчийн къоман хьалха а даьккхина, и леллехьара, цо и тӀом дӀабаьлча и цӀе ларийна хир яра. Иза нохчийн хьалха даьлла, Ӏарбой, шариат, джихад, церан хӀумаш дуй. Маьршо яьккхича тӀехь кхин цхьа тӀом боккхуш лелла нах бу уьш, эца гӀазкхаш массарна гӀо дина нах бу уьш. Царна чу бахка хӀуъу лело гӀо дина, бахьанаш делийна нах бу. Къоман цӀе, къоман маьршо ларийна стаг вац. Иза и Радуев вара, и хӀумаш юй, и Радуевс цхьамма эккхийча, шена сом лора бохуш, и тӀе а лоьцуш, ша эккхийтина бохуш дуй. Уьш дукха бара уьш, и нах бац. Къоман мостагӀалла деш ду, дукха бара уьш. И Ямадай мел хӀумаш яц. Представьте, тӀом балале, шолгӀа тӀом балале, иза къахьоьгуш хилла нах шаьш багарбаьлла, Ямадай вара шен агӀор, Радуев шен агӀор, Ахмадов вара шен. Мел дукха нах нохчийн къоман бала а боцуш, мел дукха бара багарбаьлла, царна тӀаьхьахӀиттина эзарш нах бу. Представьте, нохчийн къоман цхьа интерес йоцуш, шен-шен бекъа а белла, дац шен-шен хӀумаш цхьа юьхькӀайла, шайн-шайн хӀумаш чекхдохуш. И тӀом ца баьллехь, хьебеллехь, и баккхар болуш бара-кх цара. Уьш Ӏийр болуш бацара, джихад, хӀара тӀедиллар ду, вай совгӀат ду, хӀара, уьш Ӏийр болуш, и нах идочара, уьш совцур болуш бацара цкъа, цхьаммо шайн нах идабойтур ма бац. Шайна тӀе а лоьтуьйтур бац цхьамма. Ну, хӀорш итт хӀума ца лелча, кхин хӀума а дацара. ХӀорш Ӏийр болуш нах бацара. И гӀазкхий аьлла сов бехке хӀорш бу-кх, хӀунда аьлча и царна оьшург кхочушдина нах бу-кх хӀорш. ТӀаккха и гӀазкхий мостагӀа, цара лелийнарш хӀорш бу-кх мостагӀий. ХӀорш вай геройш бу муха бу? Цара юкъа лелийна бу, ха? Двойне, двойне, тройне бу-кх уьш, гӀазкхий буйла а ховш бара. Уьш нохчий бу бохуш. МостагӀа, герой ву муха боху? О, цара болх беш, царна луъург деш лелла бу. МостагӀий бу-кх, и тӀом баллалц царна луъург деш лелийна волу стаг вац. Герой ву муха боху? Эццахь Ӏовдал хилар бац. Шаркъо магийна ду бахара цара, ветеран. Шаркъо магийна ду бахара и хӀума. Наложниц захватывать деш нах уьш бохкар шаркъо магийна ду бахара цара. Совцур бара аьлла хетий шуна? ХӀа, туьар ду хӀинца аьлла дуй, вай Магомедца лело магийна дац аьлла. Ма баро цо лелийнарг магийна ду бахара цара, микаш ду бахара цара, дуьйцуш хеза ву-кх. И Магомедца лелийна цо къобал ду, магийна ду бахара цара. ТӀаккха и Магомедехь мел пайда болу бу-кх вай? Магомедехь мел пайда болу бу? ХӀокху цхьа хӀума вызов хьанна кхуссуш ву хьовсийша, Бараев кӀант ву бахар, суна ца хаьа шуна бина просто бахар бан. Вызов хьанна кхуссуш ву хьовсийша. Ахь цхьа пакар 1500 кхериний, 150 кхериний ша бохуш, къамелаш деш лелаш, Бараев кхериний, Умаров кхериний, Масуд кхериний бохуш. Хьо стаг елахь, хьан йолах Бахмуте, хьайн вугӀул хьажа, сайн да санна ахал ах къонах вацун со, кхагахь соьца 1500 вацун, я 150 вацун, хьайн вугӀул хьажа, хьажал хьуна собар деш хьуна, иншааллах, Аллаху акбар. Ахь цхьа пакар. Баьза тӀараш тухуш берш герон тӀехь обрубить ди цара, тӀараш тухуш берш цо аьлла. Окхун да Кадыровс ма вийний. Это, ца боху гӀазкхаша, ца боху. Это, гӀазкхий буьйцуш вахарш, я хӀара вац, я Тумсо вац, я Закаев вац, я ца кадыровский вац, кадыровский, Кадыров, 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 Кадыров. Мотта И вина хан дагайогӀуш ву со, халиф дац, цуьнан дас дац, иштта кӀант вина шена, ткъа кхо-виъ вара цигахь къамел деш. Фатхьи цӀе тиллина ша цунна бохуш, и хан дагайогӀуш ву со, дац, и къамел деш. Шен да хьан вийна ца хаьа цунна. Гу-кх, да, Фатхьи цӀе тиллинарг. И хан дагайогӀуш ву со, Абук, Абак, цо и дуьйцуш дац. Асан, шен да хьан вийна ца хаьа цунна, шен мостагӀа мила ву ца хаьа цунна, представь, иццал дӀабаьхьа-кх хӀара вай. Халиф, цунна хаьа, шен да мила вийна хаьа, хьан вийна хаьа, и Рамзанина хаьа, шен да мича динамит тӀе хаьина, долу ма хаьа царна. Но и признать дина дуй, и тӀелаца дуй, къонахалла ца кхочу. Там сказать, и цунна эцу тӀера отводить де, долу хӀума цара бехке бийр бу там иза. Короче, и долу хӀума гӀазкхий бакъ а бакъ, гӀазкхашна тӀаьхьахӀитта долу хӀума цара бакъдийр дерг хӀун ду, шой и дуй и олуш там бацахь. Цуьнан деваша варий цӀа вахана волу Австри? И боху, и боху, бохуш. Цунна наха, хӀокхунна наха, ша дерг хаа дац, это цӀа волу. ХӀун яра цуьнан, Австри? И бах боху, буй ца? И бах, и бах боху. Суна дика дан боху хьуна, дац, халиф. Ас хьастагӀа дийцина, дац. И цӀа яхана и хӀума яра оцу чохь, кхузахь а яра, кхоло яра, и олу зуда яра гӀазкхи, цунна ялийна цига Ӏошалла дахана долуш, оцу чохь тхо Ӏаш долуш, и хӀун ю цуьнан цӀе, Австри цӀа вахана церан деваша. ХӀокхуьнан деваша. Бухари. Бухари, хӀаъ. И Бухари вара цу чохь. Со вара, кхин цхьа накъост вара, иза волуш ву. Оцу сан накъостий зудий, Анус ца тиллина. Ши йиш яра, ши бажа вара и шиъ, да, дуьххьара. И кхоло яра, и о яра, зуда ялийна дага ца догӀу суна, цигахь волуш, цу чохь долуш, кертахь муха яра ситуаци, чу керта вахча, Ярмол Ӏалхан-Юьртахь. Первый этаж чохь, цигахь хилчарна хьан, жа-жана дагадогӀур ду иза, первый этаж яра полностью, чохь деревянный стеллаж хиъна, человек 50 вара оцу бухахь Ӏаш. Второй этаж тӀехь Ӏаш, сразу хӀара вара, чохь йиъ зуда хьийзаш уже, да, кхетий? Оцу чохь тхо Ӏаш долуш, къамел деш, Ӏаш долуш, раци чу волу, хӀун яа дина, гӀалгӀай баьхкина аьлла цхьа связь, хӀун боху цара, элира хӀокхо Ӏарбис. ХӀун яа дина, мин яа дина, короче, кхана 11 далале хьаваийта, хьан миллион доллар, миллион ло бах, хьан дахь бах, аьлча, ца ваийта, ала, цхьаъ ах доцуш, ца ваийта, ала, со чохь вац, ала, уьш дӀабахийтира. А Бухари хьан приход еш, оцу чохь и Бухари, ша егги оцу чохь яра уьш, дац, и хӀумаш, дац, хӀитта. Иштта Ӏаш бара уьш, дуй, цигахь. Я сайн гинарг, сайн хуург дуьйцу шуна, дац. Аса, суна хьо луьйш волуш хӀун карийна хаа дезара? Просто дӀайолуш название хьажа просто. Всё очерняет Арби Бараева, что он похититель и насильник. Расскажет о нём. Расскажи о нём, ты хотел сказать. Российская пропаганда, конечно, много чего будет распространять. Как бы там ни было, Бараев был неоднозначной личностью, безусловно. Есть очень много вещей, за которых его оправданно и, наверное, нужно критиковать. Очень много. Но Бараев — это человек, который ушёл из этой жизни и ушёл достойно. Он не предал, он ушёл в сражении с оккупантом. Поэтому не получилось сделать так, чтобы он предстал перед судом, перед справедливым судом в нашем государстве. Нам не дали этой возможности. Те преступления, которые, если он их совершал, то за эти преступления он бы ответил в справедливом суде. Но этому не суждено было случиться, и Бараев погиб. И погиб достойно, ушёл в бою. Поэтому мы делаем за него дуа, да помилует его Всевышний Аллах и дарует ему степень шахида. И теперь, если эти преступления имели место быть, то за них он ответит уже перед Всевышним Аллахом. Мы в данном случае будем о нём говорить только хорошее, иншаллах. Потому что этот человек на фоне тех предателей, которые сегодня есть, он является героем, потому что он, по крайней мере, не предал. Если за ним есть какие-то преступления, я ещё раз повторяю, я не знаю просто, я не сталкивался, но я слышал о том, что есть много всего, есть очень много людей, наших братьев, которые им недовольны, у которых были к нему претензии. Но сегодня мы уже не сможем сделать так, чтобы он, если он что-либо совершал, чтобы он за это ответил. Теперь он уже за это ответит перед Всевышним Аллахом. Как я сказал, он ушёл, сражаясь с нашим врагом. И это достойно уважения. Поэтому мы будем делать за него дуа. И за него, и за других. Это касается не только его. Есть ещё много подобных ему людей, муджахидов, которые также ушли. Надо понимать, что среди чеченских воинов есть те, ну, к которым вообще никак вот не придрёшься. Настолько они чисты, как бы, да? И такие люди, как Масхадов, Гелаев, Дудаев, да? Хотя это не значит, что они были безгрешны. Нет, у них тоже были ошибки, но они не замешаны ни в каких вот историях с преступлениями, с какими-нибудь там похищениями людей и подобные вещи. Вот они в этом они не замешаны, ни в каких терактах, ни в чём. То есть настолько они как бы в этом плане они чисты. Несмотря на то, что есть ошибки, конечно, за всё можно критиковать, там, и это всё можно обсуждать, но преступлений за ними нет. И есть другие, у кого есть какие-то моменты, да, какие-то там преступления, кто-то их в этом обвиняет, но расследование по этому поводу никто не проводил. И возможности нам такой не дали. Поэтому сегодня мы не в состоянии это всё оценить, провести там расследование, выяснить, кто там прав или кто виноват. Поэтому мы просто делаем дуа, иншаллах. Никого не идеализируем, у всех были ошибки. Признаём мы эти ошибки? Да, мы их признаём. Оправдываем мы их? Нет, не оправдываем. Ошибки, я имею в виду, не оправдываем. Но людей оправдываем. Людей оправдываем, потому что конец был очень благой. Ушли достойно. Да помилует их Всевышний Аллах. Иштта, хӀокхара ца хууш йолу хӀумаш ма ю юьйцуш ерг. Йоху, цхьа ма чекхдаккха, оцу чохь цигахь хилларг, оцу чохь ладугӀуш волахь, цу чохь хилла обстановка, второй этаж хьалаваьлча, сразу чу ваьлла зал яра, оцу зал чохь йоккха стол яра центрехь лаьтташ. Оцу тӀехь охьадиллина лаьтташ, полностью перевод дина Къуръан дара. Оцу тӀера хьадуьйцуш дара, наложница, хӀун аьлла динарг мегаш бу, доьшуш деш яра суна лично, ара-хӀара ду бохуш, деш яра цо. Юха справа сразу стол яра, кӀай компьютер яра, лаьтташ да, цхьа старый компьютер ца лар вай, дуьххьара юкъайолу яра кхуьш. Цхьа картонаш долуш игра дара, и играх ловш, оцу чохь и Ӏаш вара, бухахь и нах бара, хьакхоьхьуш и хӀума дара, эцу ваьлла. Иштта обстановка йолуш, шайн дӀакхоьхьуш бара и кӀентий, да, кхетий шу. Кхин цхьа а ма дац шуна цига. Цхьа а къоман бахьанехь бина хӀума дац шуна, до первый тӀом болуш цхьа лелийна, цхьа хӀума лелийна, цхьа гӀеххьа хӀумаш лелийна. И после первой войны и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа именно и пропаганда, и хьалаца дӀакхайкхо хьакъ ца вай. И къоман бахьанехь цхьа шаг яьккхина яц, личное обогащение. Оцу Ермоловкехь мел долу, и духкуш долу цӀенош оцу улицехь хьаэцна бевлла бара уьш. Оцу керта йохуш шиъ ход яра, тӀехьа хьан чу дохуш цхьа кор дара, эццахула хьарро хьан чу вогӀий, башехе ца, кхечунна тӀе а ховий, со вукху ара а волуьра, хьан вочу вара. Иштта яра шуна ситуация. Со велли. Пайхамарал башха, Аллахах тешаш хила моч вац. Вийцам вийцар, вийцам вийцар. Ласам ларвалар, ба, ларвалар. ЧӀогӀа ларлуш, Аллахах тешаш цхьаьна. Халиф, цара и цӀогне хьокхуш ца хилла цара. Цара цӀогне ца хьокху, шой, цара церан хӀун ю, шой прибыль йолчохь дуй. Дала массо а хӀума, и Аллах, и долу хӀума дицдина дуй. Шойниг ду цара дуьйцуш. И шой цхьа юьхьӀаьржо тӀееанча тӀаккха Аллах хьахаво цара, кхидерг доху царна даг. Ӏаьрбой хӀума защищать дан, а нохчий хӀума защищать дан къонахалла ца кхочу церан, кхаьчча а яц. ХӀунда аьлча цӀехь латта дӀаваха а дуй къонахалла еза. Зачем им это надо? Къонах хила дӀаваха. ХӀунда аьлча къонах хила дӀавахча нийса новкъа дац. Надо там душу там положить. А царна ца лаьа и. Но цхьа борш доцу хӀуманна тӀехь дуй цара и дӀало, шайн са дӀало цара. ХӀунда аьлча царна ца хаьа, мичахь лур ду. Получается, цхьа оьзда доцу цхьана хӀуманна тӀехь дуй, там валар нийсло цунна. ТӀаккха хӀорш хьа а эций, там муджахид хилий, Аллахьан некъа тӀе хилий алий дац, и хӀума а де цунах герой ван гӀерта. Вац и герой, ни хрена. И ду, и хӀума долу хӀума хаа дезаш ду, нохчийн къомана дӀахаийта дезаш ду. Халиф, ахь чӀогӀа дика дуьйцу. Шен ма-дарра дагах тухуш дуй, там дегӀах тухий ду, даг чу гӀор арадоккхуш олу ахь, нийса олу, иштта ала а деза, нах йоцу хӀуманаш. Иштта положение ю, цундела и кхетам дӀакхачо безаш бу массаьрга. Цхьамма тузикас муджахид хилий, къоман сий лардеш хилий аьлча, сий лардеш ца хуьлу и. Къомо будущем поколение дуй, массаьрга ладоьгӀу хоржур ду и, къоман пайденна хилий, ца хилий. Ца хилий, сан ворхӀе да валахь дуй, пайденна вац аьлла дуй, крестилла дӀахӀотто деза, дӀаяздина деза и. Чтоб тӀаьхьа богӀучарна, чтоб это было уроком. Царна кхетам хилийта, масал хилийта долу ма дуй, кхетам дӀакхачо беза. Иштта аьлла хета суна, вели со. Уьш муьлш хилла, уьш накъостий хилла, вай нохчийн пачхьалкх йохош гӀазкхийн накъостий бу уьш, уьш вай нохчийн къоман геройш бац. И Бухари бохуш волу кхахь дуй, цӀа дахана долу. И нагахь санна и церан агент вацахьара дац, оцу гӀазкхаша тӀап аьлла вай а везаш стаг вара-кх, дуй, кхетий? Иштта хӀумаш ю, уьш накъостий бу церан. Уьш гӀазкхий, хазна санна боцуш йиттий накъостий. И Магомадовар бохуш цхьа ФСБшникаш бара-кх церан юьртара, цу хенахь цхьаъ церан начальник ГАИ вара, в начале 2000-х. Церан цхьа ваша, цуьнан личный водитель ма вара оцу Ӏарбе. Герз тоьхна вуй церан? Ермолов яц. Ермолов яц, ахьа эцаг. Алхан-Юрт ю, трассега ю. Да, да, Ермолов. Лоьма вуй Магомадов, лоьма вара, дуьххьара гай. Вара, вара, герз тоьхна, висира-кх, висира-кх, да. И шайн юкъе разборкаш яра и шайн турпал, да, и чё там, шайн, мы цхьа хӀума не поделили между собой. И гӀазкхашна болх беш ву аьлла тоьхна дац и герз, да. Фатва делча цара, церан моллан ахча дӀаделла хир дац. 20% дӀалуш ю ма бари, фатва делларг вац. Яра шайке ба, биди вукху шайке, яра молле кхочуш дара, фатва лура цо, делча цунна дӀайиллира, 20% ю бара церан. Ӏела хир яц вай нах. И Россияра хьабалош болу нах дац, ФСБ-но, кхечу структураш, Москвара, Питер, дӀо Дальний Востокера цхьана Ингушетия хьа а балош, на границу хьа а кхана хьа а луш, иштта хьакхоьхьуш ма барий, да? И нохчий хӀума бехдеш, специально иштта выкупать беш буй бохуш дуй вай, вай цӀе, вай и цӀе тӀеяздош. Цхьаьний болх бина ма бу уьш ша бегге. Ну, иза-м до шайн ФСБ яц. Шайн патица ца дича, дуьхьал ваьлча, шайн патица деш, шаьш вада вуй, хьа а ву, кхаьрга хьалохку мах бе олий. Шайнаг шайн мах хьа олий. Иштта деш дара цара, под себя подгребать еш. С Москвы цхьа муха валийла ву, дӀабахана Москвара хьан муха валийла ву, саг дац, массо постеш, блокпостеш лаьтташ ву. Тем более, там, проверять еш лаьтташ ву, рентген, рентген шайтан. Это уже шайн чекхбохуш, бара цара шаьш хьабалеш, бара шайн платить ца дича, Москва, кто отказывался им платить в Питере, там, известный бизнесменш, бац, нормально хьал деш. Цара бовда бой, а потом помогали, типа, гӀо до шаьш араваккха бохуш, да? Créez une obscurité chaleureuse. Посредниками выступали. Хьакхарна кхочуш долу ахча 1 процент яц хьуна цигахь лоьхург, кхетий хьо? Цигахь вукху. Ну, да, там хила-хилийта царна 20% кхаьчна, кхара доккхуш дерг дац. Вай бех-беш, нохчий бех-беш бу, хьакхара вукху динаш хуьлуш бу, ерш ФСБ вукху динаш хуьлуш бу, аравоккхуш. И шайн ахча тӀехь нажи дина, они потерпели, ложатся под них потом, кхетий хьо, и бизнесмены. Да, абсолютно. И геройш бу шуна, дуй? Просто хаа деза, а сурт тӀетухучу хӀун герой ву хьуна, зе вац, аса хӀума динера цо бохуш. Цхьана хӀуманна тӀехь гӀо динера бохуш. Герой вац иза, герой для тебя герой ву иза. Вай къоман герой вац иза. Суна лично зе ца дина олу-кх, да, валла дина-кх массо а къоманна, да, не то что хьуна. Полный къоманна дина-кх. Къан дерг цӀийла карчина-кх. Мо, тхан ца дини, дини там. И олу-кх, суна лично дина вон хӀума дац вай, валла дина-кх. Муха ца дина? Кхин хӀун дайта дохку? Ас хьалха а дийцина иза дац, уьш кхана со цаьрца я маж цӀа лелийна а вац, сан накъост вара, важа а вацара, кхин майнохк, и гергарло долуш хьалха и тӀом балале, шайн гергарло долу дела иштта. Гергарло дара цаьрца нисвелла хилла со цигахь. Кхана Дагестан чу боху бу аьлла, со волчу, эй, ша воьдуш ву, Дела, хьо вода, со воху аьлла, тхойша стаг дӀавахара. Йо, дӀавахча, шуьца лаьа аьлла. Хаьттича, иштта, иштта, шу догӀуш ду аьлла, хезна. Веана ву, тхойша а вогӀу аьлча, иза Ӏаьрбис лично, иза чохь ду хьуна, оцу чохь. Шу шина гӀуллакх долуш меттиг яц иза, шу шиъ дӀагӀо, тхо хӀинца дукха ца Ӏаш цигара, юхадаха, цӀа дахка дезаш ду, цигахь Ӏа доьлхуш дац тхо, элира. Цо, да, военный эмир вара хьуна иза, дац, хӀоттина как раз перед этим Шамахьачи. Буквально дукха ца Ӏаш уьш цӀа а баьхкира, цӀа баьхкича а вахана, тхойша цига цо дина долу къамел, шен группировка более 30 стаг велла, бетташ мийра а болуш, оцу Дагестан чуьра ара кхийсира тхо бохуш, приходаш етташ, къамел деш вара кхин. Иштта хьабаьхкира тхо цига. Лично цо дина къамел ду-кх, сайна хезна-кх, сайн лергаш. Оцу буьйсанна тхойша цига воьдучунна оцу чуьра ара волуш, Хачилаев вара, Удугов вара, царна тӀаьхьа бохуш, цунна тӀаьхьа уьш дӀабахийта. Как раз уьш чу бахча операци кечъеш. Кхин цхьа накъост вара, ас цуьнан ца йоккху цӀе. Юха уьш дӀа а бахийтина, тхо чу дахча шуьца лаьа вуй аьлла, иштта къамел, иштта тхойша а вогӀу аьлча, шу шина гӀуллакх долуш меттиг яц, тхо цигахь Ӏа доьлхуш дац, шу шиъ дӀагӀо, тхойша цӀа веара-кх дац, иштта дара цигахь хилла долу хьал. Аса, нефтян долу стадионехь, футбольный стадионехь, цига Дагестане чу бахана кечам беш схватка йолуш. Цигахь хиллий хьо, Шамиле, Шамиле? Со вацара цигахь, со вац, и сан накъост вара цигахь, цигахь хилла вара, цул тӀаьхьа. И вара кхин курсехь, со вацара цигахь. Через него массо а церан хӀуманна курсехь ву-кх со, ас хӀунда аьлча со, ас бохуш йолу и И Фазенд бохуш йолу церан, и старый ГАИ йоцчохь яра церан, и керт дац лаьтташ, Бароновка охьаваьлча дац. Оцу чохь полностью решёткаш йина дац, оцу чохь бохкуш, основной Ӏабален нах цигахь бара хьуна дац, Фазенд аьлла кличка а йина меттиг. А кролики, кроликаш будкаш санна йина боху? Чохь, турпал чохь дац, бӀаьргаш йина-кх суна, полностью юкъахь решёткаш йина дац, кхов тӀехула оцу чохь чоьнаш, чохь чоьнаш яра-кх церан кечйина дац, чохь нах болуш дац. Ер, а кроликаш лелош, чер хуьлура-кх уьш, цхьа яьшка, иштта тӀек-тӀегал. Суна сайн бӀаьргаш. Удугови яра уьш, Мовлади яра уьш, кхечери. Это уж 98-й, 9-й год, что он, да, это. Массо а ма ву турпал хӀума лелош, хетий уьш, хьала мел яьлла, да, ша ерг ма ву, хетий? И ма ду ас боху, ву, ву, мел дац. Ма вац, хетий турпал ас боху. И ма ду суна новкъа дерг, хӀинца а геройш ду. Уьш дукхахберш, оцу за Родину белла олу, уьш шайн са кӀелхьардоккхуш белла бу уьш, кербахча йиш йоцуш, бовда уже кхин арабовла вариант йоцуш, арабовла вариант хилахь, уьш арабовлур бара. Арабевлча, хӀокху дуьнен тӀехь дӀаловчу меттиг йоцуш, кхин бовла меттиг йоцуш, иштта дӀабевлла бу уьш цхьаберш. Бу де, и ду-кх бу. На уничтожение Буратино. Вай, цхьа вай аьлча, иштта кегийчу нахана ца хаьа, ша дерриге уьш цхьа чӀогӀа героизировать бо. ТӀом-м юьртахь вообще цхьа а не при делах воцуш, миска пекъар юьрт, цхьа юьртахь мила ву ца хууш. Наха ара а бевлла, цара а ма биний, царна тӀаьхьа а гӀоьттина, цара ца бешчигахь и тӀемаш беш, балалла еш, кхарах командираш бина берш, и нах, кегий нах ма бу, ярташкара маьӀ-маьӀнера. Кхарах командираш, эмираш бина берш, шаьш хилла ма бац и кхарах уьш. ТӀом-м турпал, метта роликаш ю уьш, дац, сайн бӀаьргашна гина суна 1, 2 декабрь, ой, январь, 3 январь, дац, 95-й год, ну-кх, начало войны, кегий бераш, дац, 13 шо, 12 шо долуш бераш дара, киснаш дуьззина, шишнаш доьхкина, танкаш тӀехь буьйлуш, тӀом беш, уьш ша бара, уьш ца буьйцу кхара, дац. Это? Ну, как-то коктейльш, ой, коктейльш, боху, шишнаш. Иштта буьйцу кхара. А маршалла ду, кӀентий, а турпал, аса, хӀинца и цара и нах иш, и шадерг хаа вац, дац. Ну, факт ма ю иза, дац, и нах цара идбарий, хӀинца вай долчу юьртахьа иштта положение яра иза, дац, дукха бара вай, дац, цу хӀуманна тӀехь связанный. Иштта хӀора юьртахь боху санна дара иза. Ну, цхьамма Россияс наводкаш еш ца хилча, дац, царна мичара бевр бара и нах, и ду. Россияс яцара царна. Вахархо, Россино Дальний Востокера бале нах бара цигахь. Дальний Востокера, вай граница Ингушетия хьабала бора, цигара хьакъан передавать деш бара. Кхетий хьо? Иштта дара цигахь долу гӀуллакх. Москва, Петербург, Дальний Восток, любой регион хьа а балош, хьакъан хьалуш бара иштта. Основной берш. Вахархо баш вогӀийла, хьажа, вахархо. Даже Москвара саг ара а ца воккхуш, Москва дӀа а лачкъой, цӀера телефон тухий, цӀахь волуш санна уже, ахчанаш дегӀан меттигаш бу-кх. ХӀинца и хан чӀогӀа дика дага йогӀу суна, и дац, хӀинца сан накъостий, иштта цхьа дац, юххе бевлла бара, юххе бовлаза бара. И цаьрга алара ас дац, ну, царна юххе бовла лууш а дуккха а бара дац, хӀунда аьлча цаьргахь ахча хилла дела. И цаьрга алара ас, хьалха шу вообще лартӀехь дуй шу, дӀо аренца лелла а ду вай, мел долу хӀума девзаш ду вай. ХӀара колхозникаш хӀокхахь болу хӀорш, хӀокхарна и бовдо нах мичара бевр бу, уьш цхьаьнца связанный ца хилча, царна хир бац и нах, хуьлийла дац иза, наводкаш ю и еш дац, и вай бехдеш ду, и вай хӀаллакдийр долуш ду, кхарна Ӏуьйранна жоьпехь хир долуш ду, и хӀума дац иза, и мегар дац иза. ТӀаккха иштта баккъал дийш дац, лам догӀар, ладугӀуш беш бар, ца дугӀуш беш бар, хӀунда аьлча ахчанах сиха ма Ӏехалора, эцу хенахь меца хан яра вай цӀахь, гӀийлонаш яра, ну и иза копейка дукха Ӏехалора-кх дац, дукха болу кӀентий дац, даже Бараевна тӀаьхьахӀиттина масийтта стаг дӀавахара, шелара дагадогӀу суна иза дац, дехьара бахара, да, иштта прямо вай юьртахь а бара, шуна дагавогӀу хир вуй, Читигов вара. Американец, хьастагӀа американ аьлла ала гӀертачуьнга иза Ӏад Ӏийла со вист ца волуш, Читигов Рамзан вара американец. Ризван. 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 Ризван вара. Уьш дукха бара уьш, дац, и ма вац, цӀеллиг ца дац, бусулба дин хӀу ю хиъна вац, резко стал ваххабиста, дац. Цхьаьна деша ма ду тхо школе. И вообще ца, ну, смешной хӀумаш дара уьш цхьа, в каком смысле, дац, факт ю-кх иза, дац, иза гӀазкхаш дац, шайн луъча лелош бара уьш, факт ю-кх, бохкабелла бара нах, дац. Ветеран, 100%. Ду хьуна самое интересное. Президентан массо а дена и шигахь делла ма дара хууш ду. Массо а дена. И хьан хӀу ду, муха хӀу ду, хӀу деш ду, дац. Каждый шен-шен Ӏуьрга а ваьлла, шен болх хьабира-кх вайн тӀехь, дац, и ду-кх вайн хилларг. КӀентий, со кху чохь тап аьлла, иштта ладугӀуш Ӏаш ву, и Читигов тӀехула, и вохкавелла аьлла, элар моьттуш ву-кх со, и суна иштта ца хета, нагахь санна цуьнгахь долу ахча дукха хетча иштта. Хьалха дуьйна дӀа шен Москвахь, кхечахь, так называемый воздух дохуш дӀаса иштта лелла ву аьлла хезна суна иза. Хьайн ца вуг дуьйцу, хьайн ца вуг дуьйцу, хьайн ца вуг дуьйцу, хьан воздух дохуш лелла а вац Америкехь. Вара иза, цигара хьавеана вара иза. Америке декхар хьадаккха вахана вара иза, цаьрга ахча а эцна, ведда, цхьа накъост Америке тӀаьхьа а вахана, и декхар юха а дерзина хьавеана вара иза. Вара, вара. Да, дийца кхидӀа хӀун деш вара? Москва вара. Собар дел, собар дел, собар дел. Америка, Москва ма вара. БатӀал-Хьажера, БатӀал-Хьажера цхьаъ вадийна дагадогӀу хьуна цара, Сулим Ямадаев-гӀар сийна йоьжа. Гемчигара нах бара, Дуьйцуш хезна, хӀунда аьлча, и дуьххьара и Сулимара шаьш юкъахь бац моттийча хила, юха тӀаьххьара гучубевлла бара и Сулима тоже. ХӀа, хӀа, тӀаккха иштта дийци вай, тӀаккха и воздух дуй тӀаккха? Ахча мичара делира элира-кх ахь? ХӀокху чохь Ӏовдалш ца хууш стаг вац ван, просто и ахча мичара делира дийца тӀевогӀуш ву-кх хьо. И БатӀал-Хьажера, и вадийна дагадогӀу хьуна? Сулим волче хьошалгӀа веана вогӀуш, веана а волуш, Сулим, со дӀавогӀуш ву шуна аьлла, Мескер, Пакинский трассе тӀехь развилкехь, дуьхьал болчу ЧитиговгӀа, короче, Ямадаев Сулим со ша волче а веана, шен кӀантан бераш чохь по 100 долларов хьошалгӀа веана, шен берашна ахча а делла, хьошалгӀа тӀе а эцна, хьавогӀуш волу БатӀал-Хьажерниг, Сулимас Читиговга телефон тухий, дӀавогӀуш ву шуна олий, вада а войтий, Аргуне квартире чохь латтош вара-кх цара, дагадогӀу хьуна. ТӀаккха Дала декъал войла, Украинехь велла волу мила вара, Швецера дӀавахана волу, цӀе хӀун яра? Ӏийса. ДагавогӀу шуна? Мунаев Ӏийса. Мунаев Ӏийса, хӀа. Юха и гучу а даьлла, малх доссуш буьйсанна ГӀалгӀайчу а баьхкина, аса хӀинца дуьйцуш ду, хӀунда аьлча со курсехь волу ду, Суман. Малх доссуш буьйса яра иза, малх лоцу буьйса яра иза, последний хан яла, Сулейман, гӀалгӀаш, БатӀал-Хьажерча. И стаг хьа ца лахь, шу стаг дӀавуьгур ву ша аьлла. Оцу буьйсанна шуна дагадогӀу хир ду, цӀахь хиллехь. Где-то за 400 машен гӀалгӀай Гуьмсе чу баьхкира, чу баьхкича цара тоьхна, и стаг ларвеш верг вуй, иза хьа а лаьцна, цхьа айкхваьлла аьлла. Шелара, ца йоккхура цуьнан цӀе. И айкхваьлла аьлла, и хьа а валийна, юха Мунаев Ӏийса а вахийтина Читиговс. И гӀалгӀай дӀа а велла, шайн стаг хьа а ваьккхина, иштта хӀума дира-кх цара цигахь, дац. И хӀумаш хууш ма вогӀу вуй, жижа? ХӀинца и лучше хӀума хууш вац, но иза ахьа ма дийцци, и далахь, и ямарт-м ду иза, чӀогӀа вайда боцу хӀума ду иза, цунна и ца Вай нийса хета деза, цу хӀуманна тӀехь дац, оцу юкъахь лелла ахча цигара долуш дара хьуна, бахаро бехк ма билла, и ахча цигара долуш дара хьуна, Москвара воздух дацара хьуна. Цунна цхьадолу хӀуманна со реза вац, хӀунда аьлча и нах идора, нагахь санна цо лелийнехь и хьашт доцург ду и чӀогӀа, ЧӀогӀа лелийна. Уггар даккхийчарех хьашт доцург ду иза, соьга хаьттича, къаьсттина соьга хаьттича. Так, не то, что из, не то, что из нохчий, цул хьалха цхьана, и цхьа татарин волуш юкъахь йина цхьа тема хилла-кх цигахь, цигара и ахча лаххьайна хьаэца ведда важа. Цунна иштта цхьа хвост дара цунна цӀахь, и хвост хьа а лаьцна, цунца одним рейсом тӀаьхьа а вахана, иштта шен декъа юхадерзина дара. А так кхидӀа лелийнарг ахь ду бахахь, значит, и хилла. Цундела и хьашт доцург ду, и пайда боцург чӀогӀа уггар даккхийчарех. Шама там был, Шама деций группе ахча даьхьнера оцу жуьгтичо, Америка дӀавахана волу. Жижей, да, дуккха кхечу кегийчу нахана санна, иштта цхьадолу дуккха ца хууш, тера ца хаьа цунна просто. Жижей, ша Иза есть такое элементарно, тера дац. И вай юьртара бу и нах дац, уьш бовзар цаьрца цхьаьна хьалакхиъна ву. ДӀа, сехьа хӀума девзаш дара вовший, иштта кегий долуш дуьйна дӀа лелла дара. Цхьа муха эр ду иза, цхьа дийций, ца дийций, цхьа хӀумаш, хӀара иштта дарий, вуьшта дарий, дац, шадерг вайн хуур дац, я оьшуш а дац, ха, факт другой дац. И тӀом гӀарчӀа дӀабели вай дац, а хӀорш а дац, уьш муха хиллехь, мел чӀогӀа кӀентий хиллехь, мел чӀогӀа тоьлла кӀентий уьш хиллехь а дац, не имеет значения, уьш а дац, эцу къамелца царна бала болуш а бацара, и къам охьа а кхоьссина дац, шайн ахчанаш кегош, шайн разборкаш еш, шайна юкъехь беш бай гуш а бацара царна дац, гӀийла миска бохкуш болу нах а, и тӀом баьккхина болу нах а царна гуш а бацара, шайн разборкаш етташ дац, эцу шайна юкъехь и копейкаш дӀасакхуьйсуш а дац, лелаш нах бара-кх уьш дац. Цхьанне агӀо дац, шайн къоман бала болуш а бацара уьш, я къоман дуьхьа дац, лелаш а бацара уьш. Факт ю-кх иза. И ду-кх. Суна гинарг и ду-кх. Маша, ас цуьнан колонна а юьйцур ю, Жеже, хьуна дагаяхар дац. КӀай Rolls-Royce яра хьуна, кӀай Nissan Patrol яра хьуна, кӀай 850 Volvo яра хьуна дац, Cadillac яра хьуна, цхьа мокрый асфальт дац. И машинаш яра хьуна, тӀаккха ас дуьйцург нийса дац, цхьа вахархо а эгӀа хир ду-кх, иштта ярий цуьнан машинаш, ас йийцург. Rolls-Royce цхьаъ хилла ца Ӏара цунна, массайта яра Rolls-Royce. КӀай Rolls-Royce ярий, эцу тӀехь 95-й годехь суна зуда ялийна. Лично суна ялийна. 850-й Volvo яра кӀай, Nissan Patrol яра кӀай. Юха и цхьа, юха шестёркаш, семёркаш яра, ас, машен. Кхин цуьнца хилла церан цӀе. Вай дуьйцург хӀун ду? Уьш хӀинца боцуш бу, дӀабевлла уьш, уьш хӀинца цхьаболчарна геройш хета, уьш цхьаболчарна цхьа къоман дуьхьа лелаш санна хета, дуккха ца хууш, кегийчу нахана ца хууш хӀумаш ду, цхьа кхечарна ца хууш хӀумаш ду, хууш дерш ду, ца хууш дерш ду. Вай дуьйцург, вай дӀакхоьхьуш болу некъ, вайна хилла долу зулам юханехьа, и зулам ца хилийта, иштта цхьа нийса некъ дальше дӀабахьа, чтобы на одни и те же грабли юха не наступать, иштта нахана дӀа хаийта, кхетийта дуьйцуш ду, велла дӀаваьлла кхин царна лийна, лийчий кхин хьаладала вай. Иштта ладоьгӀучарна хаийта а бохуш ду, и кхин цхьа год бо, илла-билла царна лийла лууш и, царна лийча, цунах там хуьлуш и, кху чохь цхьа а вац. Нийса боху, Турпал, хилларг ду-кх дуьйцуш дерг, кхин хӀума дац, нийса боху. Просто дерг хилларг хаийти, юххал и ца хилийти. И ду-кх вай. Нийса боху, Турпал, нийса боху. И ца хилийти, санна дерг в следующий раз на эти грабли не наступать. Ва хьо тӀемалоца хуьлу нах идбеш, нах бухкуш хьо хьайн пачхьалкхана дуьхьал ваьлла хилча, хьайн къоман дуьхьал ваьлла санна ма вуй хьо. И пачхьалкх вайх кхоьллина пачхьалкх ю, къам вайх кхоьллина пачхьалкх ю, къаман дуьхьал ваьлла санна хуьлу хьо. Вала, да, вай, цу метте дӀавале, Ставропольский край ахен, и ду деш хилира нах. И бой ца и бо хуур дара вай. Да, да, вот именно, вот именно, да. Вот именно, и нах уццул гӀийла бохкуш болу, уццул миска бохкуш болу, уьш дика кӀентий бара, вай вукху агӀо хилла хир бу, вукху агӀо хир бу. Вай дуьйцург и дац, но факт, вай къоман хилларг ду вай дуьйцуш дерг, государствон хилларг дац, минусе даьхна вай, цунаш тӀехь дац. ХӀокхара и шайн вовшийн юкъехь и разборкаш еттар бохуш, шайн движенеш йора бохуш. Иза гӀазкхашна шайна хаа а ца хууш беш бара бохкабелла. Хууш беш бара бохкабелла дац. Цара еш наводкаш яра, цара манипулировать беш а бара уьш, и нах бац уьш. Ну, факт, вай государствон минусе даьхна вай, иза тӀехь дац, со всех сторон ницкъ хилла вайн. И хӀумаш ду вайн, тахана хьалха детташ ма ду вайн, и хӀумаш дац уьш. Вай ду, мегар дац вай, вешка кхана Ӏуьйранна юха и хӀумаш довлий дац, Дала мукъалахь хуур ду вайн, тӀаьхьакхуьур ду вай. Да, Дала гечдойла царна, массарна а дац, Дала декъал бойла уьш дац, бух хиллехь, хӀуъ хиллехь, белла дӀабевллачарна Дала гечдойла, тахана дийна бисинарш буй, эцу юккъехь хилла дац, царна Дала юьхькӀам ма хуьлуьйтийла цхьанний хӀуманна тӀехь. ХӀунда аьлча шайн къоман дуьхьа лелийна цаьрца цхьанний дас хӀума а дацарх, и лелийнарш дац цара бита а ца битира, тӀаккха и тахана дийна бисинарш а бац, цаьрга хӀу царна юьхькӀам хилахьара аьлла дац, сатесса а вац, хӀунда аьлча шайн тахана гуш ду-кх и дац, шайн государство тӀе а хӀиттина лелаш муьлш бу гуш ду-кх. Шайн государствох, шайн къомах дог лозуш муьлш бу, дийна бисинарш а гуш бу-кх уьш дац, муьлш бу, где они, мичахь бу уьш, а? Царна юххехь леллехь, вукхарна юххехь леллехь, хьанна юххехь леллехь а дац, тахана гуш бац уьш, вай дац вахча чохь дистхуьлуш а ду вай, вайна хаа а хаьа дац, информаци ю вайгахь, шадолу хӀума ду вайгахь, вайна гуш дац и дац, юьхькӀам болуш цхьа хӀума дац кхецахь. И вай государство, и вай къам, и цхьа, хӀун эр ду иза, эцу хенахь цхьана дош хеташ хиллехь а, и хӀума дац, хӀума доцу хӀума а хилла цунах дац, и вай государство вахьа а кхоьссина, тахана цхьа хӀума а доцуш лелаш ду-кх вай. Церан хӀун хьалдаьллехь, цхьа хӀума а ца даьлла, церан а ца даьлла, дийна бисинчеран а ца даьлла, цхьа а юьхькӀам болуш хӀума а дац кхецахь. И хир ду аьлла меттиг бац, нагахь санна юха и государство вай поднять йина, гӀарчӀ дӀа ца хӀиттахь дац, эс тӀехь вай чекх ца довлахь. Юха тӀаккха, аша ма-аллара дац, на одни и те же грабли не надо нам наступать дац, уццул Ӏовдал хила ца деза вай дац, мелла развитый хила деза тӀаккха, хаийта а деза, эс молодёжна дийца а деза, шена хуу хууш дерг дац, дийца а деза, тӀедетташ дийца а ца деза, дан ма-дарра дийца деза, хӀума ду иза. Дала дехьа беркате йойла вай. И дукха вархо дац, авторитет дукха нах лечкъийна, дукха ахча даьккхинарг авторитет волуш дац, бригадный генералаш. Иштта хьал дара-кх вай, хьал дац. Тахана хьадийца охьахиъна стагана, с глазу на глаз, хӀокху чохь дан фактами дан къамел долуш ву-кх со дац лично оцу нахе, хӀунда аьлча ас цхьана хӀуманна тӀехула царна тӀехь болх бина, оцу массо а хӀуманна курсе ву-кх со, иза цара лелийна хӀуманна. Суна и вуьйцуш волу и вархо, и Султан, и Ризвани ненан ваша, эцу больница йоцчу Ӏаш волу Султан бохуш, ненан ваша а вара церан, Мовлди бохуш, цхьа ваша а вара, вукху вуьшта иза дага ца йогӀу суна дац, иштта бара-кх уьш дац, вархо, хьуна бойза хир бу-кх уьш. Бара, бара. Цхьа ма вер ду иза, и тӀаьхьенца иштта цхьа, и шолгӀа тӀом болуш хенахь, и тӀом дӀабаьлча юьхькӀам болуш хӀума ца хилира церан, вовшийн юккъехь. Ца хилира церан? Цхьа а агӀо ца хилира цигахь. Я нахана хьалха ца нисделира иза, я вуьшта ца нисделира иза. Ну, шен хенахь кӀентий болуш дӀалеллера уьш, ца леллера уьш, къоман дуьхьа а дац, государство бахьанехь иштта цхьа арабевлла лелла нах бацара-кх уьш, дан ма-дарра дийцича дац, шайн гӀуллакх деш бара-кх уьш дац, муха дийцича дац, шайн гӀуллакх деш бара-кх уьш, муха лелийнехь. Ма дац. Просто йо турпалан ма дайн и хаийта дац. Герой дуккха нах ма бай дуй, уьш геройш бу боху и нах дуй. Иза нехан кхин юхабовла меттиг яцара, кхетий шу? И цу кхин всё уже задний неб, хӀунда аьлча, Айхьа лелийна долу хӀума каждый стагана шен-шен хаа ма хаьа, шен юхавала меттиг хилахь яцахь, дац. Жа-жа вистхила лууш вара ма цунна, вахархо вистхила. ХӀинца тахана цкъа гӀазкхашна тӀе а хӀиттина, иза гӀазкхашна шайна юьхькӀам бийр бу бохуш дац, дӀалелаш болу и нах бац, царна а хаа деза, шаьш кхана Ӏуьйранна слить дийр дуй, баха меттиг хир яц церан. Эцу кӀентий санна иштта дац, баха меттиг йоцуш хир бу, хӀорш а дац, хӀорш а ма бу цара, иштта дац, слить бийр болуш ма бу, цхьана унитаз йолу дац. Иза хир ду царна дац. Разница какая? Просто хӀорш кхин а боьха хир бу, кхин а чам боцуш кхуьйсур болуш бу хӀорш. Тахана иза Вахархо, вахархо, хӀокхарел хьалхара хилчарна вайн, хилларг вайн гам гина, гиний? Вахархо, хьалха хилчарна хилларг хир ду бах? Вай цара хьалха хилчарна дац, цхьа муха эр ду, уьш цхьа дерзкий бара дац, уьш цхьа мелла а дац, уьш цхьа бара. Цхьа нохчалла долуш а бара уьш дац. Хьакхаьрга хьан хӀумма ма дац, хӀорш вообще по-русски бахана дац, цхьа вообще лайш ма хилли хӀокхаьрга. Шнуриш ма хилли. ХӀорш сиха бохуьйтур бу цара дац, мича бевлча а ца буьтуш бохуьйтур бу хӀорш дац. Уьш дац, шайн мелла а дац, юххе хӀитта накъостий болуш бара, тӀе хӀитта нах болуш бара, цхьа мел балахь нохчалла йолуш бара, уьш мел далахь дарх царна. Дуьхьало йинера бах цара. Дуьхьало йинера бах. Да, да. ХӀокхаьргахь дац цхьа хӀума, дац. Ничего святого нету, дац. Настолько бехбелла хӀорш вообще чам боцуш бевлла. Вукхарна сагӀа даьккхина цхьа дора хӀу дой. ХӀорш ма бац сагӀа доккхур долуш. Жа-жа, вистхилийта вай, цхьа ала луш долуш велахь. Цхьа хӀума кхин хаа лууш, довза лууш, кхета лууш, чӀогӀа тера хета суна. КӀентий, сан хаттар хӀун дара? Ас цхьа хаттар делча, цхьа провокационный, цхьа подковёрный хаттар ду, ма мотталаш, ас ша ма-дарра дӀабахьа шуна иза. Цхьа а цхьа, суна цхьадолу хӀума ца гиний, ца хиъний, дукха хӀума ду-кх суна. 99,9% ца хууш ду-кх суна. ТӀаккха сан хаттар хӀун дара, хӀинца, хьан мега хӀинца тоьхна ваде ахь саг, нехан саг ваде ахь, и нах хьовзам бе ахь царна, и лахьийна и ахча даьккхи ахь, йо, и саг дӀавели ахь, тӀаккха вай вари дайш дуьйна да, цхьа а новкъарло йоцуш, и чӀирш ма ю хаза лахьийна хьаоьцуш, йита а ца йитуш, цхьанне меттахь и чӀир цхьа гечдиний, йитиний, иштта атта йицйиний, суна-м ца велла цхьа, я нохчий тайпа тукхум и цхьа атта эр долура и царна, вай забаренна цхьа вовшийн герз тухуш Ӏедал ма ду вай. И муха чекхдолура цара, тоьхна цхьа саг вади, юха раци тоьхна, кхин цхьаъ тӀе вали, юха очередь йолуш цхьа базар цхьа, юха движение хилла цигахь, и муха чекхдолуш хилла, со-м цхьа тамашийна цецваьлла. И бусулба дино магийна дара иза, кафирийн фатва деш ди юха. Но тахана хӀокхунна юххехь шортта эскар ду, кхин ду, иштта. ХӀумма хир дац моьтту, и ахча хӀума кариъаш дац стагана. Суна цхьацца нах бовзара, жа-жа. ХӀинца ахь шуна тӀе а хӀоттийна, очередь яц, полный магазин тӀекхаьчча. ТӀетоьхча, ша лийр вац моьттуш, оццул шех дог-ойла йолуш нах гина-кх суна. Дац. Иштта нах бара-кх. Шех дог-ойла чӀогӀа йолуш дац, кхетий? Сайна муха гина дуьйцур дара ас, дац, суна муха гора, хӀума дац иза. ХӀинца и, иштта, аӀмала нах хьабалош, бовдош, и движение яц иза. Иза изначально дац, но Москвара дуьйна хьадара иза дац. И вадош верг мила ву хаьара царна, и хьарам рицкъ доккхуш вуй хаьара иза дац, вохкавелларг вуй хаьара. Иза Москвара луш наводка яра царна, и Москвара дуьйна наводка я дац, и муьлхарг ву хаьара царна, цунна тӀехуьттур боцуш нах буй хаьара, хӀунда аьлча цу хьарам хӀумаш лелийна дуй, и хьарам хӀумаш лелийна долу нах буй, уьш а бай цара бовдош бацара, ну, факт, Москвара дуьйна хьайоьлхуш процесс яра иза дац, а хӀокхарна шайна настолько ца хаьара, хууш дерг хӀун дара, тоже шайна юххехь болу наха, агенташ эр ду-кх царах дац, гӀазкхашца царна связанный болу. Цара еш яра, и юха наводкаш яц уьш. ТӀаккха и бух боцуш болу нах, в каком смысле бух боцуш болу нах? И хьарам рицкъ доккхуш болу нах буй, хьарам рицкъ тӀехь бохкуш берш буй, и жоп доьхур доцуш, и цӀерало доьхур доцуш, кхечаьрга жоп доьхур доцуш болу нах буй, уьш бара цара хьуш берш, дац, со всех сторон хаьара царна и хӀумаш. А до Россияра хьабалош берш, уьш 100% бара наводкаш еш. Именно Россияра хьаера и наводкаш, дац. Мичара хьавалора, цара прям цигахь а, турпалс ма-аллара, прям Москвахь а шайн меттигаш йолуш бара уьш, дац, цигахь а хьалоьцуш а дац. Ну, одним словом, шайна хаахь, ца хаахь, иза гӀазкхашца цхьаьна болх беш бара кхин нах. Суна гинарг иштта ду иза, и вай цӀера балийна болу нах, цара и чӀире дара бохуш долу хӀума дуй иза, и чӀире ца хилуьйтуш долу хӀума дара цара лелош долу. До простой волу нохчи вац цара хьалоций, шен бизнес еш волу цхьаъ вац цара вигина. Цхьаъ а вац. Цхьаьна тӀе кхоьру вац. Муха вац? Дера ву-кх, ма дийца вацара бохуш. Дера ву-кх, цхьа а хӀума ца дина сага вадвеш цара. Жима ахча дуй махинехь. Хьарам даьккхина, хьанал даьккхина. Кто там вычислял, яра хьарам ду, яра хьанал ду бохуш. Жима хьоьга ахча дуй махинехь. Тхо ден агӀост, тхо ден агӀост, хьарам ахча даьккхина вацара. Цунна вешин ахча дуй хиъна вадина вара-кх цара, тхо ден агӀост. ХӀинца санна дагадогӀуш ву-кх со, гӀуно жима а вара со. Цунна машен чу герз диттина, цунна ваша эцна ноль Волга яра цунна, 3110. Вообще роскошь, зелёный цвет йолуш, чӀогӀа хаза. Цунна Ӏуьргаш дохуш, цунна тӀехьа чӀургаш лелхийча, уллепа машенаш кхиссина, тӀе герз тоьттуш, чуьра охьа а ваьккхина, дӀавигина цара. Хаза нехан ахча даьккхира, кхин тӀе гергалча. Миша, гӀалла вигна ма вацарий хали? Вацара, Теркйисте дӀавигнера цара цига. Бандиташ бара уьш, цхьа а бала бац церан, хьарам даьккхиний цара, ца хьарам даьккхиний ша. Вай шай привыкнуть дина, лоьхург, факт ю хьуна, бигна хьуна, дера бигна, дац, шича а вигна цара, дац, ши керта Ӏаш волу, дац, шай привыкнуть уже динчул тӀаьхьа, дац, начальный процесс ю, ас виччиг, дац, и начальный процесс дӀайолийначу хенахь, дац, цул тӀаьхьа шай уже, дац, кхин наводкаш йоцучу хенахь, уже любойниг вара цара дӀавигаш, царна разница яцара, дац. Ну, царна чӀиржи, поводу, пигун вигнаш муьлш бара те, интересно, пигун вигнаш. Начальный процессе цара журналисташ лечабира. Журналисташ чекхбевлира, кхин журналист вогӀуш вацара. ТӀаккха уьш на другом. Короче, царна мораль долуш мишта дац, чтобы эти вещи какие-то. СагӀа дахьаш баьхкинарш бовдира, первый бовдеш берш. Тесла. И сагӀа дахьаш баьхкинарш барий, до, сагӀа, до, гулладин, ма, Чечне, до, голод ю, ер ду, вож ду аьлла. До, с первый, до, Турцера баьхкинарш, и с Венгрии баьхкинарш бовдира. И сагӀа дахьаш баьхкинарш хилла, буй, уьш бовдира, бинарш даьхкар. Во, во, вайн гуманитарный помощь яхьаш берш буй, уьш лачкъийра первый дис. Да, да, да. Тесла. Нохчи байракх хьалха зудчун, гӀазкхи зудчун урс хьокхуш верг вац, ахча лур дара аьлла шен цу кассетах. Цо хьарам, хьанал къастор ду аьлла, мичара дагадогӀур ду те? Это абсолютное дно, абсолютная мразь. Цхьа а цунна, короче, хӀума хьожа йогӀуш, хьожа кхеташ. Бараевс хьакха ду-кх, нохчи байракх хьалха валам подвал чохь урс хьакхар-кх цо, гӀазкхи, типа, ФСБшница яра иза, гӀазкхашна мотт тухуш яра. На самом деле, цунна иза видео, урс хьокхуш иза видео, кассета вукхара ахча дар луш. Это 100%, заказчик. 100%, 100%. Цигахь байракх ца хиларе, цигахь байракх ца хиларе оправдание яра царна. Зачем, какого хрена нохчи байракх хьалха охьайиллина хьакха? Это. ТӀом балахь, тӀом балахь долу. Ваххабисты исламские фундаменталисты. Нохчи байракхна юххе хьокхуш ду цо. Шайн игиловский байракх юххе хьакха дезара. Игиловский. ТӀом болу, и даӀват деггем. Задание. Мохк йохна бац. Разбор йолелир. Разбор йол ма ялла, лачкъа болу воша. Эт долделир первый. Вай нохчи юкъахь чохь долделир первый, нах лечкъо. Первый журналист лечир, Красный Крест, врачиш расстрелять бир, то есть началось. А, да, ещё раньше, тӀом балахь. болбелира уьш. ТӀом бало, я не помню, журналист лечош или цхьа бен нах лечош. Дера бара воздушкаш воша, ахчанаш къийсаш. Воша лечош, иштта болу. Я не слышал крупного похищения до Первой войны вообще. Не, не, хьуна дагадогӀий, Белый дом дагадогӀий хьуна, Шела, да, цара нах лаьцна? ДогӀу, догӀу. ДогӀу, догӀу. ТӀай Мерседес я гуьйцу? Да, да, уьш, До Первой войны это было. До Первой войны это было. Не масштабно было, Тесла, не масштабно, но дарон нах ид ба более нерон цуэн, первый там бол, Лабазанов вари болх беш, Тесла, Лабазанов вари болх беш цуэн. Вар, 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 вар. Да, да, да. Лабазанов. Я допускаю, я допускаю, что хьо цхьа бежнаш уьстагӀий лечкъош, цхьа и хӀумаш набегаш еш цхьа криминальный бандаш, может, были, но чтоб журналистов воровали там, это сумма. А журналистов, не журналистов, не журналистов, Тесла, Тесла, не журналистов. Халулхо вадирк, да ладно, постоянно шен хьаькам болх беш вари иза, болх бина вари, шен далуш долу гӀо деш вари иза, шен кӀелш хин дац. Шен нормально волу саг ван а веана. ГӀо дуьйцу цара. ГӀо дан вина ахча даьккхира цуьнга. Лёха, Лёха, какой год это? 92-й, 93-й. И до Первой войны вадин варх, и Канкалик вадин вацар, Лабазанов вар. До Первой войны дарх из, иза ахча даккха вадин вацар. Канкалик ахча даккха вадин вацар. Вийца, кстати. Вай саг ФСБ син заказ дери, ФСБ син заказ дери. Из понятно, иди сюда, исламские погашения. После Первой войны юлер и журналист. Первый, первый они начали с журналистов, это 97-й был, по-моему, начало. Журналист боди гулдала, амма бох дац. А вы же из того, что оппозиция, лечи, теркасы, дӀабоьлхуш, хьабоьлхуш, это я знаю, я там участвовал ещё, я помню всё. Я не про это дело говорю. Вовша хьалуьйчи. Ну, изначально, в первую очередь, и вайн хӀун ду ца хууш, ну, ду ца хууш, нохчийн юкъахь хилла долуш, факт, Москвара хьадеана, чудеана хӀума дацара иза, дац. Изначально вайн вообще хӀун ду ца хаар дац, вай, мы даже не знали, что это такое, но факт, цара хьачу а деана, дӀадолийна дац, цара целая система йира цара цунах дац. Из Москвы дара аьлла. Криминал яцара Москва лелаш. ЦӀерш йохуш цхьа, массаре, уьш бара уьш болу долийниг. Хьози уьш дуьйцу, Хьози, Мажмилар и вай, цхьа кинишка яздинарг, забыл я его. Цхьа прославленный. Вот, Хош дуьйцу, Хожа Ахмед. Нухаев, Нухаев. Нухаев, Хожа Ахмед. Нухаев, Нухаев, Хожа Ахмед. Дуьйцу. Нухаев, хӀинца нормально, нормально Ӏаш ву, акцеш йолуш шен, дега федеральный розыска волуш, международный розыска волуш. Шен акцеш йолуш, верза Транснефти акцеш, прямой ахча дӀадоьдуш Ӏаш ву. Шпигун ваьхьнарг милаш бара, шпигун вигнарг? Кеман тӀера. Это я могу тебе, Абаки, как-нибудь при встрече рассказать только. Цигахь иза первый хилла, первый там был, просто убийство ши до Красный Крест дуьйрш йи, тха иза убийство ши яр, я похищение, Теслас ма боху, после Первой войны, вот как раз и выборш там, йолуш, йолуш, первый журналист вай чохь долу массо а агӀор освещать деш болу. Царна тӀера дӀадолийра. Ну, цигахь ФСБшникаш бара, Красный Крест, Красный Крест байнаша ФСБ, заказ дира ФСБшник, царна бохк белла нохчий бара. И сагӀа дахьаш баьхкинарш Красный Крест, Красный Крест, Красный Крест, и луьйш байнаш буй а тха, доказано, доказано долуш. Диниев Адам ваша вуй, халиф хилла волу. цуьнан полковник ФСК хилла волу, Да, да, да. ГӀезмахьмад бохуш, ваша, и хьалха а волуш, и хьалха а волуш байина бу уьш, АтагӀа байнарш. Доказано. И боху, Кортош даьхнаш, связисташ берий. Со ма де сагӀа дахьаш баьхкинарш, иштта ФСБ заказ яра, цхьа хӀума чу ца яйта цига беш дарий. Потом журналист и ду болабелира. Это пошла цепочка была, и марздеш нохчан. Вот именно, вот именно, да, да. Факт дерг, ФСБ болх беш. Гитара локхуш верг Одесса, вариш вевиш. Иза до Теркйистера, Теркйистера и цхьа куьг доцуш верг вари, ву яра цуьнан цӀе. Галнера. Да, да, да. Имам Алим Султанов. Тот же Даниил ГӀезмахьми, вот, тот же Даниил ГӀезмахьми, уьш цара дина ду иза, доказано хууш ду шуна иза. И мафия цигахь, и куркег баш хилар. ФСКшник. Али Султанов хӀунда вийнера те цара? И эшарш йоккхун те аьлла вийнера цара? Как это? Цуьнан Украинехь хилла йолу концерташ инзаре эзарнашкахь адам, украинцев Чечня приняла аьллачу хенахь, украинцаш просто хьерайолура и зал, тӀаккха адам гӀаттош вара иза. Цундела хьан схьахетарехь, оцу Ӏедалан новкъа хилла-кх иза. Элим Султанов, именно и ВДП йолчу хенахь присутствовать довольно, он своими патриотическими песнями вдохновлял всю эту нацгвардию, народ, воскресный, это мешало. Исполнительш буй, турпал, исполнительш Галнер бу-кх цӀера, дац, и вийна волу. А, и мила ву ю, и цхьа, хӀун ю цуьнан цӀе? Цхьа ФСК хилла догӀу, 15-й век. Муьлш бу, муьлш делар, делари, А? Бехк ма билаш. Оба. И ваша ваьлла моьттуш, юкъа иккхи со, бехк ма билаш. А, ваьлла, со ваьлла. Иза цхьаъ дийна ма висний цигахь, ванной чохь хилла волу, иза ванной неӀ дайта, и яхь, неӀ дӀа а теттина, иштта чу а хьаьжна, чисто аьлла цо. Чисто аьлла хезна цунна, юха уьш арабелча, хӀаьнги бухахь, и тюльпанчик тӀетоьхна эцна. Ара иккхина бах иза, но цхьа а абсолютно хӀума ца гина цул тӀаьхьа цунна. Иштта дуьйцуш дара иза, а так уьш муьлш бара, гучуделира тӀаьхьо уьш муьлш бара, хьайн хала дац, хьан дийца, хӀунда аьлча, и исполнитель Галнер бу, ваша. Галнер бу, цаьрга натеричный исполнитель. Цигахь операци хьалхаваьлларг на месте Украина и пхьарс боцуш верг бу, и куьг доцуш верг бу, Гази Магомед. Иза ву, непосредственно ахча дӀаделларг Диниев ГӀезмахьмад Ойтраг ву, полковник ФСК в то время, Москва, центральный аппарат. Короче, гӀазкхий бу-кх уьш, в общем, гӀазкхий спецслужбаш ю-кх уьш. Дийна буй те нах тӀаккха? Вац, и пхьарс боцург ву дийна. ТӀаккха иза призывной, муха олу цунах, военный комиссар ву бах хӀинца вай цӀахь, и Галнениг вуй, вац, пхьарс боцург. Я пенсия вац, хӀинца дац. Турция ву бохуш, цхьа хӀума дара хӀинца тӀаьхьа соскочить. Москве. Со араваьлла, со араваьлла ткъа шо ма дай, дац суна хаа ма ца хӀинца дерг, вообще бац. А, цу хенахь ахь бохучу хенахь, да, он был у власти. Москва, Москва, долгиш выбывать деш, Москва ву. Юха и исполнитель Галнер уьш дийна бу бац ца хаьа суна, цу хенахь дийна бу уьш. ХӀинца уьш гара ву болх беш бу уьш ша верг. Цу хенахь бара-кх. Уьш шайн балхахь, они были на работе. Да. А и церан куратора, цара самый чӀогӀа ларвеш верг, уьш, ну, да, ну, вари Гантамиров, и вот и Диниев гӀар, уьш, до, и И ойла, и цӀарах вер мила вара? Ачхой мила вара? ХӀун яра цуьнан фамилия? И цхьа чу веана цхьа воккха стаг вацара вайн цхьа хӀумаш дуьйцуш, постоянно велла-кх иза. ХӀун яра цуьнан? Фатхьи. Шалажа президент. А, президент, хӀун боху, ну, Шалажа. Диниев, Арсанов, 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 Диниев, Диниев. Вот церан бригада, короче говоря. Ю, в общем, царских времён, царских времён. Арсановы царских времён будешь. В купе они все потом на чекистов работали, на НКВД, там, шай потомственно будет. В купе они все исполнители, вот это, наследники НКВД, КГБ, ФСК, ФСБ, работники русских спецслужб, гӀазкхашка, церан агенташ бу-кх уьш. Начиная с царской охранки. Да, начиная с царской охранки, шайн дайшкахь дуьйна. КӀентий, цига старый съёмкаш чӀогӀа самукъа долуш, хьош Ӏа со, нагахь и YouTube тӀехь хьапур-чупур цхьа сахьт сов лаьтташ выпуск. Вуно дан хӀума доцуш для 94-го, 5-го, 6-го, 7-го года инзаре кура машинаш ю цигахь, иномаркаш, В124 купе, 80-каш, патролаш, Мицубисеш, эхь, де ду цигахь, вайгахь йолу машинаш дуй, вуьшта суна сайна дагадогӀу со, сайн гӀаш лелаш, цу хенахь со первый гимназии велла ву, гӀалахь, суна сайна дагайогӀу и кура машинаш, и 140-ш, сан хаттар муха дара, и йохийна и гӀала йолуш, суна дагадогӀу шарахь цкъа, наггахь шозза иштта банан эцча, цхьа медаль санна хуьлура иза, а так нах шайн бохкуш бара законно. Цу хенахь, цу шерашкахь, вуьшта обычный адамашна хӀун цхьанне кепара заработок яйрий наха, и там мичахьара тухура? Цхьаберш нефть кхехкош бара, цхьаберш кхидерг лелош бара, цхьаберш юхкуш бара, цхьаберш сопровождать деш бара, цхьаберш кхидерг деш бара, иштта кадал деш бара. Со нефть кхехкош вара, ас кхаа буьйсанна нефть чутоьхна, ноль синарг ийцира ас. Кхо кӀира дара. И деш бара тхуна, деза, и дара хьал. 92-го года хазнех сан офшорная зона была, цхьа а безналоговая, хӀу ю, без. Цхьаберш нах лечкъош бара, цхьаберш кхидерг деш бара. Нефть духкуш бара, там по-разному были. По-разному бара, цхьаъ иштта ма бахара. Нефть духкуш бара, нефть дохкуш, нефть духкуш. Вуьш долу нах идбеш бара. Шайн шайканаш яра, короче говоря, там шайки, тут шайки, там. ТӀом балале, хан дагайогӀий шуна, Ӏалимов чӀогӀа процветать деш, а мел ю Россия аьлла вай. Цу хенахь хазнех санна дӀатуллуш дара вай, хӀокху и то ца далийта баьккхина ма барий. Иггур пробканаш йолуш. Россия, Дагестан, вай цу автобусашка товарищ нах хьан чу йолуш, тӀаьхьа де дара, оцу чу дерг дац, тӀаьхьа де дара. Колоннами автобусашкахь нах дац по всей России хьан чу йолуш закупать деш товар. Эцу метте дац, они видят, Ӏали йошам процветать деш ма бу аьлла. Хьан чу ца даийтийла дац, Карфаген должен быть разрушен аьлла, дац, чу. Пробканаш вообще иггур ю аьлла, первый юкъаяьлла машен цигахь гучуйолуш до того, чӀогӀа дика дӀабоьлхуш бара-кх вай оцу хенахь. Уже и ца хилийта, и ца хилийта, да, ма барий тӀом. Да. Специально цу ца хилийта баьккхина бара. ДӀаюьтуш бо, 92-го года дӀаюьтуш до, Москва дӀаюьтуш. Хаджиева, Маджиева, Гантемирова, типа оппозиции, больше Авторхановы, Ельцина приёмный чуьра дӀа ца йолуш. Мила варий до, хилла первый до, зонтиконосец, вац, уьш ши, цигара ара болуш ма бацара, шайга хьало, шаьш къаьхьа де дийду, за три дня порядок наведём бохуш. Герзал ло шайна, ахча ло шайна, шаьш къаьда бийр бу шаьш бохуш. Ю Хасбулатов ма вери цига приезжал, Толстой-Юрт ван веана. Цигахь раздал деньги оппозиции, болх бе шай аьлла. Это не нужно забывать. Он плитал и Толстой-Юрта, как раз и там митинги, деньги раздавал он. Вот и первый тӀом бу дуьхьал, и хилла процветание дӀа а яьккхина, и юха и первый тӀом дӀабаьлча тӀаьхьа, шолгӀа чу еана, юха гӀазкхаш чу еана яра вайн, и похищение, бандитизм, шайга цара чу еана юха вайн, шайга. КӀентий, кху чохь мел дика дагадогӀуш баккхий нах бу, суна я дага ца догӀу, я хаа ца чӀогӀа жима вара со хенахь. 97-й годехь, 8-й и 9-й годехь, примерно доллар мах, хӀинца 100 доллар, хӀун ахча дара те, доккха ахча дара, кӀезиг ахча дара, и кхета лууш вара со, цундела нуль семёрка, хӀинца примерно 97-м году или 99-м году, иштта нуль семёрка шайн дагадахь, долларах мах алийша, кӀентий. Без документов можно 1000 долларов эцо, 98 долларов. Демгали ца догӀуш, хьан дагадогӀу суна 100 доллар. ЦӀеначунах дага ца догӀу, но без документов 1000 долларов, 10 тысяч, хьалбуьйлуш, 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 да, 1000 долларов эцо. Ну, дага ца догӀу суна. А с документами ши официально хила ма еза, иштта мел хилар мах. 98-го года. Доллар хьалбахара 98-го года. 98-го года, да, хьалбахара доллар мах. 24 миллиона, 24 миллиона ноль канатка доьхучу хенахь, Басаев Шамилан цӀенош дина, тхо дас болх бина. 18 миллион дара. Ши гали ахча а эцна базар вахана. Термин дукха дацара, галешка дӀадеш. Короче, цхьа шой, ши бутт бо шестерка йийцира. СМ, без документов боху машина. Цхьа кехат доцуш хилар уьш, ну, машина. Ворованный, ворованный, лачкъийна машина. Вай цӀера араяьккхина иштта хилар. ЦӀера араяьккхина иштта йоцуш, ну, иштта, ну, машина, микрорайонехь хьалха яра и базар, да, цигахь яра. Вай цӀахь еш яра уьш, яри? Шу ара кхосси саг. ХӀунда кхуьуш ву со, ара хаттар дан йиш яц. Нис бац цунна. Вай дег дуьйцу вай. Дег дуьйцу вай. Осетий цигахь тухучуьра ара кхосси, хьаяккхар машен. Хьайоккхар бац цо ара кхосси. Ладу. Слушай внимательно. ЛадугӀу. Гоша, ладугӀу. Яра, делахь я, завод хилча тера ду-кх церан. Я Мартан тӀехь яла. Иза 80 дӀа а оьхуш, хьаьшка яра цара уьш, иштта чуьра ара а ваккха. И 80 Land Cruiser мах, и Nissan Patrol мах шайна хаахь долларах, алийша, кӀентий. 80 чӀогӀа интересно яра бакъдолуш. 45 бар тысячи долларов. Али, лайя, 45 ноль семёрка. Али. ХӀинца дера миллион. Кехаташ доцуш, кехаташ доцуш ю иза, кехаташ сий хуьлу иза, цунна бен бахьаш дац. Эмиратар хьаяьлла ноль ю, на 40 чем-то тысяч долларов. Хьуна бакъдерг дийцалахь, кехаташ дерг 90% кехаташ лор дӀа долуш яцара хьуна. Кхин ша со яц. 93-м Прибалтике 850 BMW яц, иза 500 Mercedes кабриолетех 45 делла яьлира, и BMW 850 50 делла. Овш, оказывается, меллаша перебита а хиллера кхузара. Оцу хенахь хан ма ца хаьара кхузахь. А, и баккха, Европе. 90 ша сов яцахь а баккха, дац, и кехаташ дерш ша лотӀахь яцара кхуьй. Децар вай Украина хьалха дӀаюьттина гостиница, Украина хьалха и Россия хьалха. Полностью Ӏуьйранна цхьанница арабовлуш, делкъан кхечуьнца бовлуш. Иштта херкаш яра цара уьш. Оцу хенахь иштта мехаш дара хьуна, и то лелийна шен пробег йолуш, ноль яцара хьуна, иштта мехаш дара-кх цига Прибалтикера хьаьркина. И по всей России ду шуна гӀуккъе кехаш лартӀахь доцу, не то что Нохчийчохь дац шуна баккха, нисделахь. Да, да, по всей России, естественно. Оцу хенахь менташна хаа ца хаьара оцу мотор тӀера, цхьа номер хьажаме. Ну, юха уже раз аьлла, тӀом бала герга дӀакхаьчча, дӀадийлира, конфисковать деш. Потом аппарат шуьйра проверка. Аппарат не был в то время. Просто гаишник йицина, цхьа жима копейка кхуьйсуш, любой метка дӀавахийтар, хьавайтар, цхьаммо ма ца олура. Это воздушный дукхера сайн бӀаьргашна гина-кх суна оцу Украина чу, цхьана комнат чу банковский 70 килограммов мишкаш дара уьш. Цу чохь, ну, инфляция йолуш 25 купюрш, 50, иштта купюрш йолуш. Оцу вукху комнат чу хьа а ховша, кехатех ловзара-кх оха цигахь, дуй, на эти же деньги. ДӀа а ца буьйгуш дац. Цхьа а мент цу чу ван воьхьаш вецара, вообще, короче. И хан яра, иштта дац. Яра, яра, мел йолу стоянки вайн нохчийн машинаш яра-кх цигахь лаьтташ, дуй. Маршалла ду, маршалла ду, Абак. Массаьрга а ду маршалла, ну, дукха йоцу хьажа. Дукха вала, Абак, дукха вала. И ахча дуй, машина царна кхехьна хьал, машина, на фурах возили эти бабки с Москвы. На фурах. Со лично у свидетелей, то ахча, и ахча кхехьнарш бойс, аса цхьа техна цига цхьа жимал. Кеманаш тӀехь дара хьакхоьхьуш, кеманаш тӀехь. Ну, представь, вай цига цӀа кхаьччаг цхьа 20 процентов кхин яц шуна цига кхаьччаг, юй. Кхин дӀаерг меллиг цига юьйш яра хьуна. Не, и муха кхоьру хьуна цигахь? И до, и ас лично деана да, ас лично деана эр ду хьоьга. Индийский чай долуш яьшкаш ярий вай, цхьа слон тӀе а лаьтташ. Цу чу дели, цу яьшкаш упаковки, тӀе дехьа ряд, цхьа ряд, и законный чай дӀа а детта, и длина ряд 13,5 метра, и тираспольский фура йоьттана, мэр тупи, вахьа даьккхира кхин ахча. Это просто одна капля. А машина Со ала гӀерта, куду а чеченское авизо аьлла, мел дерг вайн тӀе ма теттарий цара, кхетий? Вай цигахь кхаьччаг максимум 20 процентов мин, кхин яц цунна вай кхаьчча. Хир яц, хир яц, конечно, конечно, конечно. И тӀетат вайн хьакхоссина кусок ма ю, вообще кӀезго. Ю де, ю де. С этого и началось всё. Цундела олуш цхьа хӀума дара-кх, чеченам дали подоить корову, они её зарезали. Вай къайлах массарна хууш дара, массарна хаа хаьара, и деъчий дац, кхетийчу дац, вай хӀума чӀогӀа къайладолуш ма дац, цундела дуй вайна, нахала далийта вайна кхоьссина дарий. И ГӀасташ арабовлуш герз дитира чохь, воздух тухуьйтира специально, чу ахча чу тухуьйтира, юха тайпанаш, тукхамаш тӀехь бекъа буьйлабелира. ТӀом бахьа уже и независимость хӀума шаьш дӀабахча, и эскар дахьа меттиг бацара церан, на самом деле, Германера цӀа далийна эскар дара, кхечанара хьаарадехка эскарш дара. Турпал, сийсара вай дийцина хӀума и ду-кх, раз и церан инструмент яц цара лелош вай. Да. Адарах мел Герз специально ца дитар шуна. Как раз таки герз дӀадахьа гӀертар шуна. Герз специально дитар дац. Наоборот, пытались шайга хӀу дина, боевкаш дӀа а яхьана, автоматаш шайга уьш дӀа ца яхьа. ХӀунда аьлча вайн герз хӀу дан дуьсту цара, вайн тӀе дуьхьал тоха хӀума а йоцуш, спокойно тӀеэттар ма яра цара потом. Юха чу бохуш. То есть им они не дураки, чтоб герз оставлять. Ну, я неправильно выразился, ас коьртачохь дерг хӀун дара, вот эти базы, которые остались, уьш нах, на самом деле, нах грабить йиш йолуш ма яцара уьш. И это да, это уже наши бандиты. Да. Они пытаются убрать. Воинские части полностью дӀачу а буьйцуш, цара дуккха герзаш дӀакхаьхьна, юха уьш духкуш, шен цӀе яра цигахь. Дукха дац. То есть они потом безнаказанно. Большинство. Лаьттина йолу воинский часть юй, сверху барак санна яра иза. Вниз он три этажа шёл. Полностью хьадаьккхина долу герз цхьа а боевик яцара хьаяьккхина. Ши законно масло тӀе, гранат ег, автомат ег, кепч ег, кхек, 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 дукха герз дара цигахь. Её два-три дня её разворовывали, 12 воинский часть. А шо вукху цига гинарг? Разворовывание — это одно, а гӀазкхий дӀабоьлхуш шен попытались забрать оружие. Это я знаю точно. Тесла, ты прав, да, да, прав. Хотели забрать. Разворовали, потом разобрали и дуьйцуш вац. Это уже, короче, местная работа. А то, что гӀазкхий дӀабоьлхуш шен попытались всё забрать, это я знаю по собственному опыту. И первый чубоьлларш бац, интересно, хӀун ду, а, Тесла, царах цхьаъ вуйсу суна, нах вовзар кхинга воцуш ву. Шаьш цу чудаханчу хенахь хьакхана герзаш дойуш дац, цхьа а ящик хьайоьллуш шаьш бах, чохь, юха тӀаьхьа хаьа цунна хӀун ю, подствольникаш хилла-кх цу чохь. Подствольникаш, ракетницаш ю, ракетницаш ю боху, уьш дӀа а Ӏуьллуш, автоматаш лоьху шаьш бахара, мел дукха хӀитта шаьш бахара, уьш цу чохь дац. Это хӀун ю ца хуу. Подстрекательш бара лаьтташ уллехь, йисте бойла, идам маркаш тӀехь. Муьлш бу цӀераш йийцар яц вай. Наркотик, аракъ молодёжь дӀалуш. Болх бина-кх цара, короче говоря, вайн тӀехь, хӀума доло дукха болх бина-кх цара, и ма хаьа вайна. ХӀара, конечно, вайн хилла йолу хӀара, хӀинца таханлера ситуаци тӀекхачо, начало дуьйна, цхьа кӀезиг-кӀезиг, кӀезиг-кӀезиг дац. Еш хӀара таханлера хьал хӀоттийна-кх вайн тӀехь. Конец цара юкъа сер боху. ХӀума вайн тӀекхачале, дуккха а гуьржашний, циголла дӀаса а ма дуьстира дуккха. Хеташ, дӀавала. ХӀинца а ду дукха, хӀинца а ду дукха. Ткъа шича вара Польшехь служить дина. Как раз и Советский Союз, Варшавский договоре войскаш арадохуш, арадолуьйтура, кху чу араелира. Ша вара и дийцара-кх цо. Диц ца ло-кх суна цо дуьйцуш. И герз собрать дина шайн меттехь. Масийтта ЗИЛ 131 тӀехь, и герз даьтта дахара шаьш боху, и цӀа далош дац, поезд тӀе дотта везаш ю. Цхьа дӀадоьлхуш, дӀадоьлхуш Польшехь, ша мичахь хилла а ца хаьара цунна меттиг. Дуккха дӀа а дахара шаьш, цхьана хьуьнан юккъе йолу дӀа а оьхуш, дӀа а дахана. И машенаш дац цхьана, ангараш санна цхьа меттиг ю бахара, оцу чу а яьккхина, шен машена, короче, лифт яц, и лаьтта буха охьайоьдуш, короче, ша до того кхеравелла бара, и дӀа ца кхочуш лаьтта буха охьа. И охьакхаьчча, и герз оцу чуьра охьа а доссийна оцу бухахь, юха хьала а дуьйцу, цхьа и основной герз цигахь дитина шаьш алара-кх цо. Арадолчу. Оцу лаьтта кхоьллина бухахь, кладыш ю бахара-кх цо. ХӀинца цара наступление, эца даже до Берлина, да, церан эца хьаьнаш юкъахь, базанаш хир ю-кх церан, чохь бухахь герз ду, полностью, да, 100% ду. ХӀинца веги проверить йира цара, полякаш егги. Информация, много времени прошло уже. Всё. Чехишна итан регион, 100%. Йитина де, йитина, хила, Ӏадбаьлла, хӀума лаьцна яхка, аз хила хӀума хир ду хьуна, Европа, ду. И дуьйцуш дагадогӀу суна, дац, шаьш арадолчу, иштта арадолуьйтура шаьш, алара. Аса накъост вара Венгрехь служить деш. Цо шаьш, танкист вара, оцу танке запчасти, овш юркаш, короче, хьо шайн колодкаш тӀе а хӀоттийна, лаьтташ йолу танкаш, цу тӀера запчасти юркаш яра баха цара. Иштта дӀа юркаш хилла хир ю-кх цара, дуй, тахана хьо, шайн хьан консервацера хьаяьхча, и запчасть ца тоьуш ю бохуш, боьлхуш ма буй уьш хӀинца. Стоять. Абак, шаьш арадохучу хенахь, да, кхин цхьа хӀума ду суна интересно. Познани кхечира бахара цо шен эшелон цигахь сецна, минут 20 лаьттира Познанехь. Оцу шина шарахь армехь йоккхучу хенахь, хьуьнан юкъера араваьлла а вац ша, вообще адам гина а дац шена, алара цо, вообще цхьа а адам, цига местный житель, цхьа а адам шина шарахь. Цкъа а гина а вац, араваьлла а дац. Ракетчик ма яцара иза, ракетчик. Вообще адам гина а дацара шена, алара цо. Обычно хьуьнан юкъе Ну, цӀа догӀучу хенахь, выводить дечу хенахь, Познанехь соьцура шаьш бахара, бац эшелон. Вай долчохь, Бумтехьий, Сурхахий бохуш ю хӀокху бен гӀалгӀай махкахь юрт. Цигахь лаьттара кхунна ракетный войскаш. Кху метте, ши матросский формаш юхуш бара, цхьабара уьш. Цига даже, хӀинца цара цигахь вуьйтун ца хаьа даже. Они её замуровали, эти места там. И всё, просто некоторые шахты остались там. Йоккха ракетный базаш ма лаьттина кхузахь. Бунтехь именно шахташ бахьана долуш, хьа ца эцалаш, хьа ца яккхалаш, дуккха ма Кхин цхьа хӀума ду шуна, и первый тӀом болуш, и Барановский частана чӀогӀа тӀегӀерташ бара кхуьш, дагадогӀий шуна, эцце. И цигахь и плац яра цигахь, и близкий улица, хьенан ву со, да, дӀахьаьжча, араваьлча, нисса улица ваьлча, керт гуш хилар дӀахьаьжча. И плац иштта дӀабаханчул тӀаьхьа ду-кх иза. И плац яц, дӀахӀуьттучул площадка, йоккха площадка яра, го болуш стаг вара. Садко йолчуьнга хьадеана, Садко йолчуьнга дӀалачкъира цара. Юха хьа а баьхкина, тӀом баьлча, и плита хьала а бизна. Оцу чуьра дӀадехьа долу герз тоьхна дара цара. И дийца гӀерташ ву-кх со, и плац яц цара. И захватить динчу хенахь, Тула Ӏемал гӀазкхий вай суна, тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа первый йо гина суна, цо бах, и цӀе хьабаьхкинчу хенахь, иза ара а ца ваьллера, оцу улицехь Ӏийна а вара иза. И плац полностью хьа а аьхкина, оцу бухара цара хьа мел даьккхина боеприпас тӀаьхьа де ду бах цара, да, представь себе. ДӀабоьлхучу хенахь шайн план юхабохур буй хууш, шайн болх бан ма бина цара цигахь, дуй? И деш ду цара. СМ ахь яйтина видео яц, цу тӀехула ма чӀогӀа паника яьккхинера цара, дуй. Порошок озош верг? Салфетки тӀехула цара динарг. Захарова не раз шайн иштан шаьш динарг наха лело. Да, шайн дерг ду-кх сразу дагадогӀуш дерг. Не, мича ду? Чё я не видел? У меня это у нас было. Макрон, эш бой, эш Киев хьабоху поезд чохь. Наркотикаш, Да, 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 это я видел. Это я видел. Ну, сиха кхийба, да, сразу, да. Халиф, чохь вуй хьо? Ламаз деш ву, ламаз деш ву. Ӏуьйра ламаз деш ву. Шаьш санна бу меттах царна, дуй, сразу, дуй. Ламаз деш верг муха хийтира хьуна? ЧӀогӀа. Халиф, официально видео йилла. Эса, и муьлхачу мазхӀабехь вара те, и ламаз оьцуш верг, хӀуъа хилча керара дер долуш ма вацара хьуна. Дела ма чӀогӀа вахийна. Шиъ гайтита, шиъ гайтита, аса ламаз оьцуш. Ма гайта, ма гайта, кху чохь ма гайта. После трёх. И вай, Халиф, официально йилла. Дика ду цо ламаз оьцучун звук дӀаеана. Иза ду цхьа хӀума. Отвлекаться ца до. It's a long walk. Это могло бы быть обычное протокольное видео из поездки трёх европейских лидеров. На кадрах президент Франции Эммануэль Макрон, премьер-министр Великобритании Кир Стармер и канцлер Германии Фридрих Мерц едут в поездке в Киев на встречу с президентом Украины Владимиром Зеленским. Макрон, увидев прессу, убирает со стола мятую салфетку, а Мерц, вероятно, зубочистку. Но зоркий глаз сторонников теории заговора увидел на кадрах совсем другое. Во французском сегменте соцсети X появились посты, в которых авторы предположили, что французский лидер попытался скрыть вовсе не салфетку, а что-то запрещённое. Абсурдную теорию быстро подхватила российская школа дипломатии. На арену вышла официальный представитель МИД Мария Захарова. Она обвинила европейских лидеров в употреблении наркотиков. Толкнув Зеленского на очередную адскую интригу по срыву урегулирования и продолжению кровопролития в Европе, как в анекдоте, француз, англичанин и немец сели в поезд и дунули. Видимо, настолько, что забыли убрать причиндалы, пакетик и ложечку до прихода журналистов. Судьбу Европы решают во всех смыслах зависимые временщики. Вслед за Захаровой то самое видео прокомментировал глава Российского фонда прямых инвестиций и по совместительству один из переговорщиков с США со стороны России Кирилл Дмитриев, а уже за ним новость разлетелась по всем российским государственным СМИ. Это кадры искусственного интеллекта или реальные? Если реальные, то что мы видим? Сахар или что-то совершенно другое? Если это что-то другое, то это объясняет многие недавние идеи и предложения. Однако то, что российские официальные лица и пропаганда выдали за порошок, на самом деле оказалось обычной салфеткой, а ложка для кокаина — зубочисткой. Это видно на фотографиях высокого качества с той поездки, опубликованных международными информагентствами. С разбором фейк-ньюс вышла публикация у французской газеты «Либерасьон». Загадочный пакетик с белым порошком на самом деле является носовым платком, свёрнутым в комок, который лежал на столе до того, как Кир Стармер и журналисты с камерами вошли в салон, где уже сидели Макрон и Мерц. Соломинка больше похожа на ложечку или зубочистку, которой пользовался канцлер Германии. Это объясняет, почему оба лидера не хотят, чтобы эти предметы были запечатлены на снимках со встречи. Остановить несущийся поезд с абсурдными теориями пришлось Елисейскому дворцу. В ночь на понедельник администрация президента Франции опубликовала фотографии из поезда крупным планом и выпустила такое заявление. Когда европейское единство становится неудобным, дезинформация заходит так далеко, что простая салфетка выглядит как наркотик. Эти фейковые новости распространяются врагами Франции как за рубежом, так и внутри страны. Мы должны сохранять бдительность и не поддаваться на манипуляции. Это первый случай, когда Россия на государственном уровне обвиняет лидеров Евросоюза в употреблении наркотиков. Ранее российские официальные лица позволяли себе такое только в отношении Владимира Зеленского. И муха чун пропаганда, я всё. Да, да, шай по 2 тонны хьаяхьаш йолу контейнер чохь йийца еш йолу «Единая Россия», там, важа шолгӀа кхуьйра, там, прокуратуран церан яц, силовой структурашан яги, тонна туда, тонна туда. Посольство, карийна 400 Да, сейчас они не упустят этого момента. 485, я тебя, Патрушев на путинском самолёте летал за ним забрать. Сейчас они будут рубить со всех этих, и шайга ляльол, и осечка замазать я, удина. Массо наркоманаш бу аьлла, через МИД массо наркоманаш бу аьлла, хӀу дан тӀекхосса хьовсур бу уьш. А, да, да. Газно аьлларг ду-кх устагӀий. Ну, что ожидать от подворотни, в принципе? Кхин цара хӀун дуьйцур придётся. Шваль яц шай говр-корта. Захаровс дийча товш дарий хӀума, да? Ай метта йохуш ма яц, да? ДӀакхаьчча, да? Да, да. Как раз таки цо дийца дийш хӀума дара. Шен яст луш йоцу, да? От кайфа. Даима чу тоьар йолуш. Посольствера шайн метте Аргентине посольствера хьаийна, и 485 килограмм. И Иза чисто по поставкаш лераш это. Для своих, для своих людей. Да, за родину. Бельгия яра, мичахь контейнер, собака учуяла, там, Голландия яра, Единая Россия. Единая Россия, шен чохь, шен этикетка чохь йолуш, тонна, царна тонна силовой структура шуна хьайогӀуш. 2 тонны хьалаьцна церан. Видите, там, это не мелочатся они там конкретно. Но Африка лаьцна 10 тонн. Цара хьаьнга дуьйцур ду иза, хьаьнга дуьйцур ду цара? Чего у них есть общество, которое может отреагировать адекватно на это. Шайн быдло ма юьйцу, цара хьаьнца Шен да велли саг. Шен да велли саг поезд а Киев боху, это тӀе вахьайлина, оццул тӀехь ийза ца йича, ийзо меттиг ца хилла вукхара, да, шен да велли саг. Да, иза шен искусственный интеллект шен нарисовать не салфетка там, скорее всего, была. Белый порошок. Гойчу, я, ма, я, просто шай буьйхи политик яц, и дезинформация ю-кх Европа, чу ту, так, гуд, сезон. Это кисан лелош, гуш ма ю, кисан лелош, салфетка ю-кх ас. Цхьа а кхин. Зато, Абак, зато я, например, для себя большую информацию получил от этого фейка. Абак, Абак, и нам, бехк ма била. И ламаз, и дӀакхочур ду оцу накъостий, Абак. ДӀавала со цуьнга хьаьжна ца хиллера, оказывается, ма дика ду, хӀунца араваьлла хьаьжи со. Я его не смотрел, оказывается. Хьуна гина дац, дӀавала. Не, хӀунца хьаьжи-кх со араваьлла аш, ма гайталахь аьлча ду. Пропустить йина хила те аса. Я его ца гинера суна. Ай, ламаз къобал хир дуй цуьнан? Иза законно ду-кх царна, ду-кх иза. Царна догӀуш дерг ду-кх. И шен звук йоцуш, Не, ну, ма чӀогӀа чувенаг, чувенаг Ӏумар ца хилла те? Иштта дац, араваханарг лоцу. На месте поймал. Я тебя увидел, да. Абак, и ши хьош хилла, и звук дӀа а яьккхина, хаза ца хилла. Ю раз ламаз хан ма ю вайна мел, дицделла охьахиъна ву иза, дӀа дицделла. Это звук ю. Бар, ламаз оьцуш ву-кх со, бар цо, ламаз оьцуш ву-кх со, бар. Увела бо? Не, вицвеллера, дӀае вицвелла, просто и звук ца хилча цуьнан дац, я вицвелла, раз, дӀае иннача. Охьахиъна ву иза, ю яц хӀумаш дац, я вицвелла. А чувенаг он, как раз он, чё, видать, цунна ховш хилча, тера ду, иштта. Ламаз чувен, ну, ламаз хан. Диажер, ваше. Ши отдельно, но ши. А что, ну, сом алац гудар и цара гайтина, и комментарий яц, типа, что, чё-то. Шаьш лелорг дуй, непосредственно шаьш лелош дерг дуй, и дуьйцуш ма бай уьш хӀинца, на самом деле. Это чисто Ду дера уже бага а бахана Ӏаш ма ву уьш, бага а бахана Ӏаш ма бу уьш, иштта кеман тӀе хьалйоккхуш, открыто, конкретно гучубелча яц ца хеташ Ӏаш бу кхо. Ну, Патрушев на путинском самолёте хӀун дан ваханера аьлча, цигахь ма дац, хӀума яла ваха цига метте. Цхьа какой-то вице-президент варе, мила вара цига цхьа выбораш Америкин там. Цига воьдура, я хӀун дан вахана Патрушев цига 485 килограмм хьаян. Юха Венесуэлера цигара подготовка еш бу уьш. Да, цигара подготовка хьаяйта. Хьаяйта, наладить поставки еш бу уьш, Мадуро. Вайнаш. Всё, через нас. Вы готовы поменять килограмм обычного порошка на 1 грамм необычного порошка? Боже, я за рекламу. На грамм необычного порошка. Если вы готовы, мы выезжаем, боже. Я за рекламу. Иштта первый тӀом балла дара те хьан вай цӀахь дагадогӀу шуна, иштта перехватить дина цара. Е специально хьан чу яйтина елахь а, пластинаш яра-кх цигахь конкретно, къомал законна тӀе печать йолуш. Я не знаю. ФСБ схьахьоьжуш, Афганистане хьахьоьжуш, если найти. Лаборатории дали, пили гонять, еш кхидерг деш. Единственное условие там было поставлено: за пределы Чечни дӀавоьдуш, молодёжь галех дац, нах галбах. Специально яьча через. Этим занимался как раз и сам прикрывать деш уьш, заниматься деш гира до. Мы только Коран нас спасёт и только Коран, ваш вури, только и исламский халифат, или сунна только спасёт, да, на глаз. Только это нас спасёт, да, на глаз, уьш прикрывать деш. МД вири уьши. СМ царах лаьцна хӀумма хиар он. Ты это тоже должен был зондировать эти почвы эту. Цигахь. И чу я распространять еш хуьлуш берш. Нахана хаьа уьш муьлш бара. Цунах лаьцна хӀумма хиар он СМ. Цхьа аят хьалдаккха араваьллачух тера ду цо, кест-кеста хьал. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Дешна могуш вуй? Да, да, да. Марша вогӀийла. Марша вогӀийла. А, хӀара са гуш юй те цхьаьна? ХӀу ю гай еши, красный. Ю, а, точка ю, цхьа точка. А? Биъ тӀадамми красный, иза муьхьа гуш кхин, хӀу гай хӀума. Номер гуш ю. Номери? Хьан ала мила ву сравнить герой? Яц цунна номер. Яц цхьа номер ма гуш яц. Вестхара йиш ю те со уже. Цхьа проблема яц, стиль. Маршо, радио Маршо ма ю. Иза мер, са Маршо яц. Хьан дуьйцуш дерг хӀун ду хиъча, кхетар ду кхой, Маршо ю, яц хьуна. Кхетар. Хьайна кхетар яц. Чувелна, чувелна ма цо. Чувелна ма цо, бо деш. Маьрша кхо да мула. Вот, ладу, ас мел хан хьайн, 3 года почти. Ца, 3 года ладугӀуш хилча. 3 года ладугӀуш хилча, хьайнаг ца хилчара муха хуьлу кхеташ вац со. Кхаа шарахь ладугӀуш хилча ва. Шира Адам ца вуй? Шира Адам вуй? А? Шира Адам вуй? Ца кхетам со. Шира Адам вуй, Борос? Адам вуй ба. А, ца боху. Ца кхета бохучо. Шира Адам вуй хьо, Борос? А, вац, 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 вац. Хеза вац суна, я не слышал. Он собар, он собар хилла вайгахь кхаа шарахь. Цхьана шарахь, эвхьа шарахь волу. Ма собар долуш ду, шу Дала ду. Дала да, воккха собар. Кхаа баттахь ладийгӀина сийсара цхьаъ YouTube чу кхуссуш ю. Тайпа тукхума дийца волу. YouTube чу кхуссуш ю, ма хиъна дӀаволу. Вистхилла, дӀаелла. Тесла ламаз эцо. Тесла и ИбрахӀими, йох, герз тухуш вац вай. Мила ву? Халиф. Бакъдерг дуьйцург муха хир ду-кх? А? Бакъдерг дуьйцург вуьйцуш хир ву-кх иза? Халиф. ТӀаккха юха Абаки, тайнах чохь вуьйзург вуьйцу аса. Аса ладугӀуш интерес хета суна. Степане ладугӀуш хета хьуна интерес? Ас телефон дӀайой полностью. Степан, бехк ма белла. Уже хьо 5 минутера сов вала, уже дӀайой аса. Самый любимый тема хӀун ю хьан? Сай? Нохчалла ю-кх. Я. Гуриш. И вай юьтур ю-кх. Цен нохчалла. Ибн Маймун, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Гуриш лаьцна хӀума хаьий хьуна? Кхо точка бо, диъ точка бо. А, гуриш лаьцна, хаьа дера. Безахь, ца безахь, хир бу-кх уьш. Ай, ба, аса, безахь, ца безахь бу. Болуш ма бу уьш. Безам бе. ХӀара сан биъ точка, чохь вообще дӀабойуш бац вообще. 24 на 7 летта бу-кх сан хӀара биъ точка. Нет, смотрим, видим. Цхьа цӀе язйина, биъ точка, биъ точка хьо вуй а бохуш, даже цхьа муха аьлла, суна-м цхьа товш ца хета, иштта хаттар дан дагадеъчи, точка билли, ши точка билли, чу хӀун бохуш бу цхьа, любой цхьа цӀе язъян мегаш яц цигахь. Хаза тӀе а яьккхина вистхуьлуш хилча, атта хиларх. Абак, аса цхьа сурт дойту хьуна, и тайпа молланаш гина хьо цхьана дукхаш. Айва. Первый раз вижу. Состав из Медины, ну, сюда. Степан, марша вогӀийла. Абак. Марша вогӀийла массо. Абак, и ламаз оьцу верг чу вогӀуш, телефон дӀайойуш верг вуй. Сабарде, Степан, президент ма хилла, дуьйцу Ӏийр вогӀу. Дэвид, один, один, сабур дела, Дэвид, один, один. Абак, хӀинца арара чу вогӀучу хенахь хезаш дара суна цхьа, ламаз оьцуш бохуш, хӀинца когара маца дӀаяхха а чу веана со. И мичахь, хӀун ю хьажуш верг? Дика ду, дика ду, дика ду, бацо. Кхайлеш гуча хиш яц, кху чу иштта. Да, да, Степан, хьадийца, давай. Кхайна чӀогӀа ю. Степан, вистхилан цхьа алач, мара. Просто со ала гӀерташ, со аз ма хезна, 5 минутан, со гӀоли, и бохуш вац. Со президент ма хилла, сразу первым, которого я подпишу приговор к расстрелу, и на восток, кхаа шарахь ладугӀуш, кху чохь Ӏайна лег хилла. ТӀаьхьа ца хета хьуна. Расстрел ма е, гӀутто, гӀутто, Нет, никакой гӀут, не, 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 там баранами дело не обойдётся. Только расстрел. Я уже это записал себе. Никакой жалости. Хорошо, биъ точка берг, уже всё. Он, адрес ховц. Хьажол дӀаяьлла он уже. Со президент ма хӀоьттина. Степан, больше минуты вахвелча, отключить еш шун чу хӀун дан деза? ХӀара дӀаенера со, хьал ца леш. Аллах, собар де деза. Степан. Хезаш вуй хьо? Хесу, хесу. Аса-м забар йора, вежарий, бехк ма билла. Цуьнца самукъадаккха забар яр суна. Цхьа раздел хир яц, дика стаг ву, дика стаг ву, дика а лоьху, хаза хӀума а олахь, пайда долу хӀума а олахь, просто дукха олу-кх. Забар оха а йо, Степан. Но каждой шутки есть доля шутки олуш цхьа хӀума ду-кх. Хьо маликаш дац? Белш тӀехь хевшина Ӏаш долу маликаш дац, Степанинаш уже кӀаддала хир ду. Шу пропуск долу Ӏаш хир ду, бо? В общем, ховчаш ма ду цуьнан, ховчаш ма ду, не выдерживают ангелы. Ой, сан жимачунна сан карахь дара. Сайчарна цхьа ойла езара аса. Ламаз эцний ахь, Степан? Ламаз эцна, делан, хетта, сан ша дерг со пофанцую. Дела. Лахь сразу дӀаволу кийча ву-кх со, ба. ДӀаяхьа цунна. Ламаз муха эца деза, дӀаяхьа цунна. 24 на 7. А, кстати, цхьа хаттар ду шуна сан. ХӀинца селхана, буьйсанна, цхьа волнера со и муьлш бу иза. Махьрам вацара цигахь. Цхьа 26 шо долуш, ма дуккха латийна, ма дуккха латийна, ма дуккха латийна. Шурбел хьавеана. Сабар де, хӀинца аьлла, ма ву со. Муслим Шурмел хьавеана, хьан тӀе. Сабар де, хаттар деш ма ву со сайн, тӀаккха а гӀерташ, бусалба хила гӀерташ ма ву со. Знание чекхвалийта. Да, да, да. Чекхвалийтийша? Ма собар дац шуьгахь. Хьажал, шинна кхера ма леша ю, или цхьанна кхера бе, ма вуззалц. Шиъ велахь, шинна цхьацца ю. Шиъ велахь, цхьацца ю, хьо цхьаъ велахь. Не, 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 со цхьаъ ву. Вуззалц, вуззалц аьлла ду цигахь. Ши бо. Короче, с обеих можно, да, тянуть? Нужно. Ага. Нужно, цхьанна чуьра, хьо кружка йогу ма яц. Тесла канал муха каре еза хаьа цхьанне. Ладно, всё равно не ответили вы. Турпа, ну, говори, Христос на вас. Совар. Градь. Градь. Градь аьлла яздина гонца. Тесла канал муха каре яр бац. А, да, я это. Из твёрдый знак ю шуна, который в конце стоит. Градь яц иза. Старый манер я. Град. А, ю дореволюционный шрифт дукха еш вара. Я думал, ашкерш, я доцу, град. Я село, я село, это общий сайт, может, письменный чат, вот кусок. Ха. Дика ду, Ага. Йо, хаттар, суна гӀо дийр дарий аса, хаттар деш ма ву со. ХӀинца шиъ ю цу чохь. Цхьана хеннара. И шурмалар хӀора накхарера ма леша юй, вот у неё две, у той две. Ну, тебе просто я, сказали, может, ага, собар, тебе ж сказали, вуззалц ма леша. Самое это игра, да, это старославянский дешнаш, и нус бохуш, тогда и что ты он слушал это? Давай, ага, юхне хаттар со вашан хаттар. И хьал гӀазкхаши, давай тесси, нусси, вот, са тӀе тухур цара. И хӀунда тухуш хилла аса? И сударь боху санна хилла дара-кх церан, дац. И са тӀе тухур, и ду-кх, и дуй? ХӀаъ, дац, доккху цара иза. Дуьззина сударь дац ца вовш. Всё, баркалла. Ну, Мухьаммад пайхамаран сокращённо дерг дац, САС. Иштта. ХӀаъ, ду, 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 элпаш дукха ца дохку. Муха бара, а? САС. Ду. САС дац олуш дерг Мухьаммад пайхамаран. А, всё, понятно. Салахьейн, вассалам. Мы уже ты ошибаться дешо, давай тут уже. Тренироваться. Степан, оцал вуьйчу. Нет, сабар не, асан, я, конечно, тоже я стебаюсь. Ас нормально хаттар дина. Селхана, буьйсанна хилла долу хӀуманна. Кху цхьа а суна жоп луш ма вац сан хаттарна. Цундела ца веза хьо, ахь делла хӀун хаттар ду ахь, да ма аьлла. Хаттар шайн йоӀ ца хуьлу кхеран дала. Собой грудей, не собой грудей. Пока хьо вуззалц ма лайе, шу хьайла с одной не получится у тебя. С двух грудей надо будет тебе выпить. Ну и тоже зависит, ну и тоже зависит от того, какая грудь. Если Миллери доца, что, выступать, российский канал, да. Большие, большие, большие груди. Большие груди, и четыре их получилось. Там, может, тебе хватит, хватило бы одной груди. Хьайн цхьа батон эций ларёк чуьра. Походу, хьайн вузийта, хьайн вуза дуй, цхьа батон эций, дӀагӀо. Алай, вай. Всё равно ца веза суна со. ХӀун дийр ду? Придётся вам голосовать за меня. Чу вайшуш вац, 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 ца вац, вац, чу вайшуш. Молодцы, брат. Нохчий, овши, сейчас воролся. Нохчий, хазам, дари, овши, мел дерг вакхавет. Хьайна муха ду, мел долу хаа хууш дуй. Ма хазалчу душ. Нохчий тӀелаца. Степан, кед чохь хила еза хьуна, Степан. Юха сайн кружка эцна гӀур ву со, Милори Салас ма-аллара, кружка эцна гӀур ву со, буду набирать. Кстати, а в эспрессо можно добавлять это молоко? Жирность хьажа, маса процент жирность мел ю хьажа процент. Иза сирдилин ведар гӀой хьай, дац, буху ваттай, чу, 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 Ветераниг цхьа хаттар дийр дара аса, пурбла. Пышногрудый, очень пышногрудый. Хаттар де. Бисмилла. Ветеран воккха а ву, вайл нет-нет дуккха а гинвагӀа ву. Бусалба динехь мегаш доцуш дуккха а хӀумаш ду, тӀаккха нохчийн Ӏадаташца а мегаш доцуш, цхьаьна долуш дуккха а хӀумаш хилла ду. ТӀаккха шариӀат дац, светский закон ду иза, важа аьлла хилча, къаьсттина Европехь мел чӀогӀа саг бусалба вацахь, иза нохчо вилла цунна шен доьзал цхьа боьхалла, муха хета, иза хьарча а ца хьарча кхиийта луур ду-кх, нахаца лелар хуьлу йоӀ елахь, кӀант цхьа пайда боцуш ваьлла, татуировка шина лелар хуьлу иза кӀант велахь. Царна иза, уьш оцу вочу хӀуманах и пайда боцуш осал хӀуманах юха муха тоха беза цаьрга, жоьжахати хӀума а дийца йиш ца хилча, иштта оцунна ойла йора-кх аса наггахь. Ша встречка дӀаволавалле, и бусалба динехь ца магийнарг хӀун ду, дале. Иза, масала, зина ца дар хуьлу-кх, иза хӀинца йоӀ чӀогӀа ларъеш хуьлу-кх вай. Собар де, собар де. Нехан зуда хьалаьцна, и дӀанисъе магар, и хӀун ду? Ткъа иза мегаш хӀума дац цхьа а кепара. Муха дац, хӀун дуьйцу? Хьан мегаш ду? Собар деш, хьан мегаш ду иза? ХӀинца аят ду-кх, аят ду-кх хьуна. Ас и аят къобалдеш дац, со вац уьш къобалдеш. Нохчийн къоман маьршо юй хӀинца? ХӀара хьал тӀе ца даийта ма дарий вай, къоман маьршо юьтуш, бусалба дин вай марша даккха гӀерта, вай цхьа а ницкъаш бац, вай къоман хӀума решить дан ницкъаш боцуш ма ду вайн, гуш ма дай вай. Ду, ду, ас цундела и бусалба дин цундела цхьа хӀума ала ма гӀертара со, и тӀе ца хиъна, и первый тӀом дӀабаьрзина, даккхий деш, и кхеташ волу стаг воккхавеш вара. Со воккхавеш вара, дӀабирзина воккхавеш, хӀунда аьлча цхьа Делан къинхетам ца, и кхин вуьшта хилийна йиш яцара. Вай хӀумаш дӀадерзо ницкъаш боцуш ма дара, вайна гӀо мел хилла хууш дара вай. Кхин со хӀумаш тӀелеца дуй, дуьне, джихад дан, хӀара дан, вай лийр верг вайниг ма ву, лийр бай вай доьзалш бу, зударий, стегарий, мел верг бац иза. Вайн тхоьгара, тхо бусалба нахегара, хӀара бусалба пачхьалкхе хӀара ду хьуна аьлла, вай цхьаммо дош ала ваьхьа вац, тхоьгара хӀара патарма бу аьлла, бала ваьхьа стаг вац вай. ТӀаккха и вай мел долу ма вайна дисина дара, хала цхьа Делан къинхетамца дӀадирзинера вай. Вай маьршо яккха гӀерташ дара вай, вай къоман. Вайниг яьккхича бен кхечуниг яккхур яц, вай яккхича доккха хӀума дара и. Суьйлашна оьшуш долчу, кхечанна оьшуш долчу, вай цхьа хӀума тӀелеца гӀуллакх ма дацара. Вай цаьрца, вайца хӀун лелийна ма хаьа вайна тӀаккха. Хетий шу? Цундела со боху, хьо хьайн махкахь ваха хӀуьттуш хилча, и махка ваха хьайн паргӀато яккха, бакъо яккхар хилча, цхьаболу нах Ӏадъийнехьара боху, хӀинца, конечно, хийла, и шен махка Ӏийр волу стаг вуй, цхьа нах кӀур ву кегабой, и махка вала веза. Конечно, Европе веача, хӀинца ахь бохург хир ду. И до, и Ӏад ца Ӏийна болу нах буй до, нах хьийзош, бойуш, и бехкам церан байъаца, и стаг хьалтӀаваккхар, и ма ӀадӀийр волуш вара, шен махкахь Ӏийр вара, цунна хӀумаш Ӏитталур дацара, юьхь хьаьжа хӀуьттур вацара, хӀара нахана Ӏиттаделла хӀумаш ца Ӏиттадала там бара, цхьаболу нах ӀадӀахьара. Ну, шаьш бехке ду аьлла, признать дийр долуш бац и нах. Уьш шен кхетар болуш бац, юха тӀедахьар долуш бу уьш. ХӀара тхан юьртаниг санна, юха и къамелаш деш Ӏаш ву. Къамелаш ткъа шо долуш нахана жихӀад кхайкхадора цо, ара, маьждиге тӀом тӀебиллина бу, совгӀат бу боху. Юха тӀом баьлча ша каравахана, цо 15 шо даьккхина ца хаьа цо, 17 шо даьккхина, даьккхина цо, допустим. Хьо караваха йиш йолуш стаг ма вац. Хьо и чохь цхьаьна и меллаца мара а велла, и урс оьттина цхьа хӀума дина дан дезаш вара хьо. Юха ара а велла, Турце а вахана, юха ле хьо болтать деш. Хьажал, эцу нахана эхь, яхь, эцу къомах къахеташ бац. Конечно, Европе веача, цунна доьзал Европехь цӀахь дерг хир ма дац, цӀахь ма дац, вай дика хьал, бакъдерг аьлла вай, цӀахь ма дац, вай цӀахь разврат йоьдуш ма ю. Кхуза хир ю дера. Но вай и стаг бехке вийр ву, хӀа, и стаг, цуьнан бехк хир бу кхуза хьавеача, цуьнан уже дан хӀума. И цӀера ваьккхина волу, цӀахь ваха ца витина болу нах буй цхьа, цӀахь шен Ӏийр волу стаг вац, бехк церан ма бу. И до, эцу йоӀа дукха хаттар кхинаг дара цо динарг, но хьоьга цо и хӀума дина, эцнал тӀекхе лаьара со. Нет, ветеран, хьан дина цо шен хаттар дина, хьан дина, иза дацара вай дуьйцург цо. Ветеран мелла а воккхох волу дела, эцна кху чохь ладугӀу дела, нормально, хаттана, цундела иштта хьоьга кхечаьрга олуш ма ду иза, хьоьга олуш кхечаьрга ладогӀийта. Вай цхьа стаг бехке во делахь, и цуьнгара хӀунда даьлла те, бахьана хӀун дара те цуьнгара даьлла? Цунна именно цуьнгара и далле, кхин цхьа цепочка ма хуьлу хьайогӀуш, и неӀ муха бара бен цунна тӀе кхаччалц аьлла. ХӀетте, вайна хӀара къоман бала болуш нах бац вайна. ХӀара къам кӀел кхуьссур долуш, оцу къоман цӀий тӀехь ялсамане бан гӀерташ нах бу вайна. ХӀетте, вай къоман цӀий тӀехь, вай къоман тӀедиллина ду жихӀад. СовгӀатан луш ду и, хьан-хьанна луш дац и совгӀат бохуш вайна хьехамаш бина нах буй ду кӀел кхуьссуш. Цкъа ялсамане мел хаза ю хаьий шуна? И ялсаманехь дӀакхелхинарг шахӀид хилларг юха ша дуьнен тӀе ваийта бохуш хир ву дехарш деш. ХӀунда юха дӀакхелха бохуш, и нах бац, и молодёжь, эгӀош, кхоьмаш деш вайна тӀехь цхьа нах къахьоьгуш бу. Наоборот, хӀокху къоман бала болуш цхьа кӀант вуй, дешийтина, и ларвина. И нах безара вайна къоман бала до, тӀеман тӀе хьежош болу нах ца беза вайна. Конечно, со Европе хьавеана. Со цхьана хӀун цумаш сагатдеш бу, сайна гат кхечумаш сагатдеш бу. Ну, со цӀера вала веза-кх. ХӀа, кхуза цхьа хӀума хир, галвер со, ву са бехк. Хир бу бан, но хӀун дийр ду ахь со хьалтӀавоккхуш хилча? Кхиниг, со кхиниг Ӏад хӀунда ца биту вай нах баха, баха иза? Нехан чу хӀунда? Хьо жимма нийса ца кхетта сан хинчу хаттарх, ветеран. Ца кхетта там боху. Ас хьо вац хьо юьртаг вай, общая ситуация ю, ас хьо вацар ву, ша общий олас, хьо олас. Кхетта со, кхетта со. Со агӀор хӀун дара, нийса ца кхетта там, ала, ала. И оьздагаллица, и доьзна долу и хаттарш дуй, уьш регулироваться муха дан дезаш ду, чисто теоретически хьалоцу вай Ичкери, вай пачхьалкх ю независимый, вай демократи ю, вай шариӀат дац, вай Ӏарбой и устав яц, вай цхьа закон ца Ӏедал долуш ду, тӀаккха муха хила деза иза? Вайн юкъехь и хӀума шинца, и тема ши, и динехь долу. Иш вообще вайн юкъ цхьа а цхьа йохуш хӀумаш, хӀара и важий бохуш, цхьа дуьйца хӀумаш долуш. Дин дац ас дуьйцург, ас дуьйцург вай Ӏадаташ ду. Ӏадаташ? Дин дуьйцуш вац. Дела, хӀа, цунна иза Ӏадаташ ю ала, цхьа. Хьуна нохчий, собрание гад, хьуна нохчашна юкъахь и хӀумаш доций ца хаьа хьуна, ца хаьа? Не, нохчашна юкъахь хӀумаш доций хаьа, нохчашна юкъахь хӀума нисделча, я юь, я чу юл, я борша стаг галвеллехь, цунна цхьаъ до, но иза нохчийн Ӏадат ду иза, нохчийн закон ду. Вопрос, вай муха регулировать дан деза барин, цунна вай ойла еш хӀума ду кхо боху, вопрос, муха регулировать дан деза, кхо нийса баккха вай, вайн юкъахь муха нисда, и вай хаа дезаш ма дай, хӀун де, муха ду аьлла дуй вай иза? Вопрос нийса ду, цунна вопрос дала баа аса хӀинца. Нохчийн гӀиллакхаш хӀинца соьга хаьттича, вай нохчийн гӀиллакхаш юкъа кхара, оха бусулба дине дӀавала разврат хир, нахаца лелар бу, хӀаллера, Делахь лелар бац, нохчийн гӀиллакхаш эццал ледара хетте вайна. Нахаца лелаш ма ца леллий вай хьалха. Вай эцчу ай ламаз мархи ха, иш ца бах, цо хӀун бах, аьлла аса, кхета вай аса, цо хӀун бах, цо хӀун бах, Ну, ца кхеташ хила там бу со. Бусулба дин дӀадаьккхича хӀун дийр ду вай бах, и массо а хаза долу и шариӀат юкъара дӀадаьккхича, и хӀумаш муха нисдийр ду вай бах? ХӀан, ца боху ас, соьх жоп ма ло, сан ваша. Ма ло соьх жоп, харц дуьйцуш ву. Оццул хаза долу и бусулба дин юкъара дӀадаьккхича, оццул хаза долу и бусулба дин юкъара дӀадаьккхича, дац и вай нохчийн хӀуманаш тӀехь дӀадахлур дуьйцу вай бах аьлла. Ну, и со вопросам тӀехь Хьажа, жимсаг, хьайн хаттар юха де. Сих ма лойш, сих ма лойш, ма да, сих ма лойш. Цу тӀехь сан тӀарах жоп ма ло боху ас, со ву и хаттар динарг. Вай сих ца луш. Хаза бусулба дин бохуш ас ца аьлла, ас аьлла дац. Цундела цо вон хӀума ца бах, ладугӀуш, вай вовшийн ларам беш, вай ларам ца бах, вай нохчо дӀайола. Сих ма лойш, сих ма ло, сих ма лойш. ХӀумма дац. Аса ца боху, ахьа хьайн лахьа леладе хаза дерг, со юкъе ма ийзаве. Сих ма лойш, цундела, сих ма лойш, сих ма лойш, цхьана минотехь вистхилахь, со чунна ахча аппаратист. ХӀинца суна хӀун го иза вай бусулба динахь? Аьллехь ца аьллехь бац. ХӀинца суна хӀун го? Бусулба дин вай гой, реза дуьтий, вайна хӀун дуьсу? А? Вай хӀун дийр ду, хӀара дуьсуш дерг вай? Нохчийн хилчаш ду, эцумаш тӀехь чекхдолу хьовсур ду-кх вай. Нохчийн хилчаш ду, конституция, масала, чисто теоретически боху ду сан иза. ХӀинца вай нохчийн конституция язъеш хилча иза хьол цхьа светским образом язъеш ма ю иза. Вообще связано было с детьми, воспитанием, татуировки и так далее. Давай повтори вопрос. Цхьацца вистхуьлуш ду иза, сих ма лойш. Валлахьи, кхара вистхила вита ма ца вита юкъ лаьлла, за меня отвечают, ас цундела боху юха тӀаккха къаьстина воспитание детей, мораль бохуш долу хӀума, иза хӀинца светский закон хьалаьцча, это никак не регулируется, плюс-минус. И светский закон долуш и схьаийна вай. ХӀун светский закон ду? Нохчийн конституция еза хьуна? Конституция еза хьуна нохчийн? Мичахь ю нохчийн конституция? Сайн гинарг эр дара аса, хӀинца со жимош эр ду аса, дин вай дойуш дацара. Аса ю бах, вай моллаш буй тхан юьртахь болу моллаш. Церан блокнот хилар церан язйина. Церан эца блокноте Ӏарби матте язйина хийла гина-кх суна. Ӏарби матте язйина, юха перевод дина хилар. Уьш кхин гена хууш бацарш. Вай баккхий нах бара ламаз деш хӀума, но вай хӀун дара, вайна юкъехь лелаш гӀиллакх дара. Дин вай дойуш дацара, ламаз, марха. Кхин цхьа хӀума нохчашна хууш дацара. Вайн, вай гӀиллакхаш дац, цунах тасаделла. И гӀиллакхаш тӀехь операци деш дӀадоьлхуш дара вай. Юкъ, цундела марзо яра. Цундела юкъ марзо яра, мел долу ма дара, хьуна урс хьокхур ду, хӀара дийр ду, важа дийр ду бохуш бацара. Нохчаш тӀом бийр бу аьлча, вовшийн вообще дохуш дацара, цхьа хӀумаш дац таханлера, хьо хӀара юй, важа юй, какой там? Вай гӀиллакхаш тӀе операци, кхин операци дан вай хӀума яцара эцу хенахь. И гӀиллакхаш бен дуй? Ас бах, цхьа хьаьжцӀа ваьхаш бацара, молланаш бацара вай, яра и маьждигаш дацара, институташ, хьуьжарш хӀума яцара. Ну, вай гӀиллакхаш дуй, цо хьадалош дара вай. Вай хьуьжар мел йолу дӀайилли, меллиг Ӏарбийн мотт Ӏамош бу, нохчий бицлуш бу, Ӏамош бу, меллиг салам дӀаволавелла юха, патхис мала ва рахматуллахи ва баракатуху, дӀадоьлхуш ду, нохчалла дӀайолуш. Исниг дӀаялаха, бусулбам хир ду вай. Но нохчалла хьайогӀур яц вай лар ца яхь, дуй. Дистхилча со велли шу. Хьовсийша, эс кӀанто делла долу хаттар дуй, кхин цхьа Ӏоза третий раз повтори, пожалуйста, свой вопрос и дайте ему очевидный, нормальный ответ насчёт воспитания детей. Не только воспитание сына с татуировками и так далее. Давай, дружище, говори, и тебе ответит кто-нибудь. Всё, дика ду, дружище, сейчас повторит вопрос, дружище. И Конституция нохчийн еш хилча, она же должна быть написана с уклоном, эр ду-кх вай, в сторону чеченских каких-то традиций и адатов, Сабарде, сабарде, ты уже не туда пошёл. Задай вопрос изначально, а ветераны, кого хьакхай кхан цунна хаттар динера. Диннол хаттар кхин цхьа Ӏоза де. ХӀан, ас сайн луъучу агӀор дийр ду хаттар. Ваша, Следственный комитете ма вац со, допросе вац. Хьайн ла, кхин са ло, ну, задай вопрос изначально. Ты куда лезешь? Хьо кху чохь модератор вац. Сайн луъучу агӀор лур ду-кх ас иза. Сих ма лойш. Цундела ахь жоп, вопрос, аьлларг лу, ахь кхечо ответ лур ду, может, он просто цепляется, и берш бохуш, берш в том числе. Но я говорю не только берш. Любой хӀума хӀинца цхьа преступление йича цхьа саго, оцу сагана гӀуда тоха деза, оцу сагигара жоп деха деза. Радио, марша ма яра. Конституция долуш ду вай. По этому Конституцию уголовный кодекс еш ю вай. Йина яц вай кодекс уголовный. И Конституция, она как бы вбирает в себя мораль нашего чеченского общества. Ну, почитай, почитай, хьуна вевзаш яц. Яц, хьуна вевзаш яц. Ну, почитай, потом с этим вопросом придёшь там. 92 года, ё. 92 год, ё. Ну, ас цхьа мораль юьйцур ю хьуна, Град, ас юьйцур ю хьуна цхьа мораль. 9 шо кхаьчна долу бер дац, 33 лет кхаьчна, вукху стага ялош. И мораль йийций вай? Вайн чу йийцал? Асан, Асан, со гурденш, со маланш, со деллаг, хал хаттар дацар, со деллаг. Конституция ши, Ӏарбо хӀумаш уьш ца деш. Кодекс чести нохчалла къонахалла дӀаешчан хи. И ала ма ала, адам, да? И нохчалла еш вац хьо, юкъахь долу нохчий хӀума ала. Оццул кӀорге дойшан вац. Вай Цхьаммо дийцийша, шайн цхьаммо дийцийша. Вистхилийта, Адам, вистхилийта. По ложному пути вуьгуш ву аша, цо ша ухаьхна уже дийцалийтина аша. Град, хӀокху каналаш чохь кхийсина дона дӀаязйина кодекс чести къонахалла аьлла. Эцу тӀехь ма-хиллара хьан доьзал кхиийча хьан настоящий къонахий нохчо хир бу уьш. Допустим, хьо уьш хӀинца кхиъбан волало, ну и тем не менее хьан доьзал галволу. Демократический законашца хьан цунна хӀума дан йиш яц. Нохчийн Ӏадаташца ахь и вен веза, я е еза. ТӀаккха муха хуьлу и? Нохчийн законашкахь юьйш я яц вообще зудчух кӀел кхоччуш ба бац, хьуна мичахь гина нохчийн законашкахь? Суна, в смысле, мичахь гина? Совет Ӏедал долуш хенахь гина-кх суна. Ши чой бойуш, йиш юьйш, нахаца лелаш, зуда юьйш гина-кх суна. ХӀинца вайн юккъехь хӀинца хьовсалаш. И цхьа бусурба, уьш цхьа бусурба, ладогӀийша цхьа минотан, дӀалийтийша соьга. Уьш цхьа бусурба нах бацара, бусурба бу-м олура цара шаьш тӀе а богӀучу вара церан, и шича, и ваша. То есть это не было связано с религией. Ну, завалить йира аьлла гӀерта со. А мичахь гина аьлла хаьттича боху ас. Гина дера. Нохчий, и кодекс чести аьлла, дӀаеша хуур ду хьуна цигахь, хӀума хӀун ду, просто еша ца для начала. Кодекс чести, ну, и кодекс чести зудчунна распространяться деш ю, боьршнахана а ю. Но боьршнаха и кодекс чести шайн агӀор шаьш лело дерг соблюдать деш дац, тӀаккха зудчун тӀехь нийса ца волу. И вай боьршнах бу и соблюдать ца еш. ХӀетте зудчуьнга хьовса вайна атта хир дара, вай юкъаметтигаш боьршнаха нисъян езаш ю. Зудчух нисъян езаш яц. Ӏедалехь структурашкахь мел берш боьршнах бу, шариат хуьлуш хилча, хӀу закон боьршнаха решать деш. Эцу боьршнаха шайн юкъаметтиг нийса решать деш ца хилча, вай зудчун тӀехь чӀагӀдала дуьйлахь, зударий баьрга хӀума нислур дац, боьрша стаг шен кодекс ларъеш. Зудчуьнга хьажа атта хир дара вай. Вай тахана маьрша а дац, вай маьрша доцчу дӀаяьхна хилча, вай цхьа зудчуьнга хьежа дуьллучий тоже не то. Ас бай, вай ваьш цӀа маьрша долий, боьрша нах, боьрша хуьлу, шу ма душ. Вай дӀалелий, вай зудчуьнга хьажа атта хир дара. Царна вай нах хетар дара. Вай нах хета, вайн гуш ма ду, вай вовшийн лелош дерг гӀиллакх-гӀуллакх доьхна вай лелаш. Вай ваьш ларам бича бай, зудчуьнга вай нах хетар ду. Зудчунна шен таг вацахь, зудчунна шен таг воций, гуш ма ву. Ветеран, цуьнан проблема кхиниг йолчу, дерриг долу муха дан деза боху ша. Ша къонах муха хила веза боху цо. Ветеран, вай ца кхета, ша къонах муха хила веза боху цо. Цунна ца хаьа иза. Кодекс къонахалла еш, Леха, Конституция. Вайна хӀунда ца хаьа хаьий шуна? Нохчалла юьйцуш цхьа а таг вац. Нохчийн муха гӀиллакхаш, гӀуллакхаш ца хаьа. Действительно, ца хаьа вайна. ХӀунда аьлча нохчалла юьйцуш цхьа а вац. Баккхий нах бац, хууш верг вац. Цхьаьнгга а юьйцуьйтуш яц. Муха юьйцуьйту? Бусалба динан и дуьхьа догӀуш дац, имаш вайга дита бохуш волчу. Мел верг дин дуьйцуш ву. Вайна гӀиллакхаш хуийла а ма дац, дуьйцуш цхьа таг вац вайна гӀиллакхаш. До маьждиг, до иран доккху юьртахь маьждиг ду дина. И хӀунда эццал ахча а де? Эцчохь нохчийн къомах лаьцна дош аьлла йиш йолуш вац стаг. Ӏарбойн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш. И дин ду бохуш. И церан дин, и гӀиллакх церан гӀуллакх ма ду, кхин хӀун ю? И дин ду, и гӀиллакх, гӀуллакх ма ду, и взаимоотношения ма ю, и дин взаимоотношения между людьми. И ду и гӀиллакх. Цхьана шайна лахийша Нохчийчохь, нохчийн гӀиллакх. А мила вац боху къонах? Мила къонах вац боху? Кодекс ца хаьа боху. Кодекс ца хаьа боху. Конституцию ца хаьа боху хьайна. Ознакомиться. Ветеран, дукха чехка, нийса ца кхетта, собар де, сел ма лойн шай. ХӀокху чохь Ӏаш волу кхо ву тӀаккха къонах. Ну, вай къонахой бохур дац вай, вай къонахой мила ду вай, вай гӀиллакх-гӀуллакхана бала а болуш, чекхвала гӀертарг ву хӀинца вай, хьо вуй, со вуй баьхча вай нийса хир дац. Наоборот, кхин пайда боцуш довлар хир дара вай, вай цундела. Вайна ца бохучуьнга, хьажа, ветеран, вайна ца бохучуьнга хьаэций, азна шена ца хаьа боху цо. Къонахалла боху хӀун ду ца хаьа шена. Ас цундела цо ца хаьа аьлла дела. Лоьха. Хьажа, хьажа, цу ван, ван шен ознакомиться дина, хьан вола тӀаккха, цхьа хӀума хаа ца, о чём мы будем сейчас рассказывать ему? Цхьа хьал деша деза, кхин къонахалла боху хӀун ду. Ши дош аьлла, ХӀун бо? Цхьа ши дош аьлла, ши йохуш ван. Ала. Дала Ӏалаш дела шу. Ветеран, хьо къинтӀера вала, бехк ма билла. Ткъа цо аьлла долу, цхьана дашах лаьцна, сайна хуург ала гӀерташ вара со. Сайн хетарг ала гӀерташ вара со иштта цхьа, муха эр ду и, цхьа аккуратно. Шиъ цхьаьна лелачу нохчийн муха хуьлу, хӀун хуьлу, муха къастор дара аьлла. Но, божаршкахьа тӀера. Цхьа хӀумаш дуй? Цуьнга ладоьгӀча, цуьнга ладоьгӀча вай истори ца хаьа цунна. Цхьа хӀума ца хаьа, нохчалла боху хӀума дац ца хаьа цунна. И шен ознакомиться де деза сан, где-то ван деша деза, ему сказали, йогӀун чу кхоьссина цигахь, нохчалла боху хӀун ду, Ас юха къонахалла боху хӀун ду. ДаӀват ву бохучунга, и бусулба дин дӀадаьккхича муха леладоккху бах, европейцаш санна голубойш хила доккху шу бах оцо шуьга. Хезий шуна, айна? Ас юха вирсхара иштта яц, яц. Хила вистхила, хьо ваьжна вистхила, ладугӀуш Ӏаш ву. Хьо кхаа шарахь цкъа а вистхила вац со. Сайн, нени олу-кх, сайн генарг олу-кх, сайн нох дуьнен чохь генарг, и цхьа хӀума эр ду аса. Боьрша стагана тӀера даим хечаьккхина вай дайша. Зудчунна йоӀаржо тӀе ца яийта шайн луъург дина. Ма-дарра дуьйцур дац вай, шайн луъург дина. И бусалба дин дац, и цхьа хӀума дац, и нохчаллехьа шен тӀе йоӀаржа ца хӀоттийта, и хӀума дӀадаьккхина нохчаша. И дош ду-кх сан ала. ДӀа вай эра ала гӀертарг хӀун дара хӀинца, эцу кӀанта аьллачун барас. Ма шо ду ца хаьа суна, оцу хьадисехь со цунна воккха вац. Цундела цо шена ца хаьа аьлла дела, хӀунда ца хаьа и баха гӀерташ вацара цуьнга. Ас цунна ца хуу дела, хӀара цхьаъ ма вац и ца хууш, цо ца хаьа баха. Дуккха а бу вайн ца хууш, со хӀунда ца хаьа ала гӀерташ вара, хьуна хӀунда ца хаьа и хӀара и бохуш, цунах цхьа конфликт хуьлу. Вай и ца бохуш, ас цундела бара хӀунда ца хаьа? Суна а ца хаьа дуккха хӀума. ХӀинца цхьамма соьга хьуна хӀунда ца хаьа бохуш, вай ца хаьа. Вайна юкъахь дуьйцуш дац гӀиллакхаш, гӀуллакхаш. Цундела ца хаьа суна. Я суна хаарх лелаш дац, вай хӀун дийр ду? Цуьнан бехк бац ца хаьа, я кхечо баха, ас ца хаьа баха, я соьга леладойтуш мила ву? ГӀиллакхаш лело. Ас хӀокху цӀера хьавеана ву-кх со. И гӀиллакхаш, гӀуллакхаш лело йиш, допустим, бац. ЦӀа ваха йиш яц. Сан хаттар ду, ца хаьа де, ца хаьа де. Ца хаьа, хӀунда аьлча вайна и дуьйцуш дийца йиш яц вай. Вайн кегийчарна массарна хууш хир дарий вай гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дуьйцуш далла. Но вай цӀахь дуьйцуш ма дац, дуьйцуьйтуш дац. Мел долу Ӏарбоймаш Ӏамош ду-кх вай. Вай хуийла дац нахана. ХӀара хаза сурт дац, тӀе хӀума Ӏитталур ду дера. Дала тӀе ма дайтойла, цхьанне цхьа юьхь Ӏаьржочу йен забар ма яц. Но вай хӀун ду, нохчийн юкъехь шайн цхьа меттигаш оьмаш тӀе ца даийта, цхьа меттигаш ларъеш, гӀиллакхашца, гӀуллакхашца баьхка дера. ТӀаккха тахана долу хьал тӀехь вайн хӀуъа тӀедеача эхь дац. Вайн боьрша нах вахьа те ваш пайда боцуш беш, шишнаш тӀе а хиъш ваш Ӏаш дай вай. ХӀетий шу? ХӀара хьал дика дац вай. Цундела хӀокху нийса таханлера хӀара суртах кхета а кхетта, хӀара вай хӀунда ду те? Аьлла, цхьа эцу хӀуманна ойла, хьо боьрша ваций, со боьрша ваций бахарх дӀадоьрзур дац хӀара сурт, хӀунда ду те вайна аьлла. Вот и первопричина юй вай, цу тӀе гӀерти, хӀара къоман тӀе хӀара хьал хӀунда ду те вай аьлла. Вот эцунна тӀехь ойла, вовший вай, хьо мила вуй, со мила, не, это не то, это не серьёзно. И дац вайн дезарг. Вай цу тӀехь кхин галдевлла вай, иштта вай эцу хьал тӀе а девлла, галдевлла ду вай. ХӀетий шу? ХӀан-хӀа, вай вовший къуьйсур дац, боьрша вуй, ваций, и дац, нохчий иштта хила бац боьрша, вовший вахьа те а ваш ца хила бу нохчий боьрша. Шайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш боьрша бина бу нохчий. Хьо боьрша вуй, со боьрша вуй бохур дац. ХӀинца ас ала мегий цхьа ши дош, ас накъостий Град. Град, Европехь хӀун аьлла, И бахара демократи хӀума нислур дац цара. Европе вай арадаьхнарш гӀазкхий бу, нохчийн къам. Тахана Нохчийчохь долу хьал дуьйцур ду вай шуна. Путино нохчий байина алахь, хьуна тӀера хача озазе охьайоккху. Кхетий? Реза воцуш цхьа хӀума алахь, хӀинца ваха а ваьхьа, ши-ши тӀе хаийна ву-кх вай нохчий. И хӀума муха кхета хьуна? Вай цӀахь ду, Европе тур ю вай. И нохчийн Ӏедал ду, и хьенан Ӏедал ду аьлла кхета хьуна? Иза беспредел Ӏедал ду, со Европе Ӏаш ву. ТӀаккха хьо Европе, хьо оццул боьха метте Ӏаш ву аьлла хеташ ву-кх, со кху Ӏаш ву, Со вац, соьх жоп ма ло, юха жоп ло соьх. Собар дел, собар дел, ладогӀа хьайна. Аса ма ца боху, оццул боьха метте Ӏаш ву. ТӀаккха хьо, ахь боху хӀунда аьлла Европе, даха ма дац, хӀун дан. Аса ца бахара, ас харцдерг ма дийца. Аккуратно, аккуратно. Ма еза яц ас еш, ма еза яц ас еш. Ас дуьйцург ду, суна 21 шарахь, Европе Ӏаш доьзал бу сан хӀокхуьнца. Ахь дуьйцу боьха хӀумаш суна гина-м дац, со кху дац. Ахь уьш ца дехчахьана, ахь уьш бохий, хьуна уьш Нохчийчохь карор ду, хьуна Дагестанехь карор ду. ТӀебу боху ас, сан хаттар и дацара. Сан хаттар и Нохчийчу конституци еш хилча, иза оцу нохчийн Ӏадаташца цхьаьна йогӀуш хир ю, я хӀокхеран санна демократически хир ю? И дара сан хаттар. Демократически, хӀокхеран демократически хьо хӀунда стенна реза вац, алахьа соьца просто. А со реза вуй ваций вопрос не стоит. Не, ас хаьттинарг и муха хир ю дара. Ахь хӀунда дуьйцу Нохчийчохь? ХӀокхеран демократи, Нохчийчохь демократи, хӀорш шайн къаьмнаш ду хӀорш. ТӀаккха оцу ас динчу хаттарна жоп ло, иза Ӏадат цхьаьна йогӀуш хир ю я хир яц? Дика ду, давай, ара волуш. Шайн Ӏадат ду церан. Вай Ӏадат ду. Европейцы шайн Ӏадат ду, каждый. Ас хьоьга цундела боху, ас хьоьга аьлча, шуьга иза нохчийн Ӏадаташца цхьаьна йогӀуш хир ю и конституци? Я муха хир ю иза? Вай 92-го года конституци вайна йогӀуш ю вай. Алитиш, салам алитиш. Нохчий однополый брак, демократия магахь, допустим, однополый брак. Уголовное право, разные вещи вы говорите. Он говорит уголовное право. Ага, а И хӀинца хӀокхунна хӀун олий хаьий шуна? ХӀокхунна хӀун олий хаьий шуна? А шу дисталуш? Хьажа шуна, аша делла долу вопросан, ша делла долу цхьа а жоп дац аьлла, ала меттиг ю аша юьйцуш. Шайн цхьа жоп лой? Салам ца долуьйту, собар дайша ца, иза нагӀо. Салам, маршалла ду, аш жоп дала мегар дуй хьуна, Град? Давай, лол. Марша вогӀу, Сало. Дера маршалла хийла массарна, массо а нохчийн кӀенташка, мехкашка, массарна маршалла хийла шуна. Дела, Град, ахь делларг дика вопрос дара. Демократи Европера санна хила езаш ю, я иштта массо а Европера йолу пачхьалкхе шай-шай демократи хӀоттийна, Америки массо а штатеш шен-шен демократи ю, вай оха меттиг чу хӀоттош ерг, вай нохчийн демократи хила езаш ю, вай нохчийн Ӏедал царна хьалха цхьа эзий, важий, цаьрца йолу хӀуманаш дуй, осал хӀуманаш, важа хӀуманаш, ош дӀа а даьккха, хӀотто езаш ю демократи. Вай хьадахьаш долу вай Ӏадаташ, Ӏедал, мел долу хӀума оха дуьнен чу тысячи, тысячелетиями вай дайша листа а дуьсуш, дика дерг дита а дуьтуш, вон дерг дӀа а доккхуш, юкъера долу юкъаметтиг а йолуш, гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш, оьздангалла долуш, лулахочунца муха хила веза а хьожуш, юьртахочунца, боберашца, массаьрца муха хила веза а хьожуш, иштта листа а дуьсуш хьадеана вайна девза ас. Вайна девза ас. Вайна тӀаьхьа хӀинца хьалакхийна йолу поколение девзаш дац. ГӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, лулахо, хьал бобераш дисина хилча, массо а юьрто ош маца ца далийта. Массара а гӀо деш хилла царна, кхетий хьо? ТӀера да дӀаваьлча, нана дӀаяьлча, кхидерг дӀаяьлча, хала валаш шуна. А ю вай демократи. Вай хилла йолу демократи, аса Европе а яц, тахана а яц, я никогда в жизни хиг а яц. Вайна юкъе хилла йолу демократи царна юкъе тахана кхаьчча а яц. Я гена метте кхочург яц вайна йоккха демократи йолчу. Хьал, цхьана 70-й годехь ду, цхьа, эца хи чу вахана, мича вахана ца хууш, цхьа кӀант кхелхина ас, цхьа пример ялае шуна. Пример ю ас. Цхьа юьртара хи чу а вахана, эца орган чу вахана кӀант дӀаваьхьна, мича вахана ца хаьа, цхьаммо дӀавигний, Ӏавалиний, лачкъийна цхьаммо воцуш кӀант вара, жима бер ду-кх ас, бер ду ас. Орган дехьа волуш, цхьа дечках дина тӀай ду, тӀай ду, дехьа волуш, видимо, упал. Лоьхуш, цуьнан да, Хьасан. Цхьанхьа ву олуш, вукху ву олуш. Кхин ахча а, бохча а доцуш, цхьа хӀума а доцуш. Делахь цига ву бахара шен кӀант. Аьлла, аса юьрт, аса цхьа гулберш, зерате, гуллара маьждигаш дан децара, зерате, гуллара-кх, средехь, кӀиран дийнахь. Зерат буьйса хиларх, по очереди, массо а цӀенош чу, Ӏедало ма гича децара, но нах гуллара-кх. Юьртахь даьлларг, диснарг, вуьшта орган дехьа даккха, тӀай дан дезахь, мел верг хьагуллай, тӀай дара, кхидерг дара, за один, за два дня всё делали. Хьагулйо, Дела, ахча дац, бохча дац, цига, ау, цхьанхьа схьа ву аьлла хезнера, цига ваха веза. Маттара скинуться дай. ДӀавале гӀой, юхе саг ваккхий. Кхин цхьа кхин накъост ваккхий. Ас, вай махкахь дац ас, кхечу махкахь цхьаъ ву баха аьлла хезча. Поезд тӀе а хавай, цига а вахана, хьажа а хьажа. Масийтта шарахь дийхира цо кӀант. Но потом узнали, что он, цунна бер дакъа цхьана хьал жимачу атагӀах, йоккхачу атагӀах цига охьакхочуш хьалха цхьа шо даьллачу хенахь дакъа карийча, бер дакъа, узнали. Иштта ю вай демократи. Вай демократи иштта ю. Тахана Европе йолу демократи яц вай, кхечахь йолу демократи. Вай демократи самый чӀогӀа демократи ю. Оха дуьнен чу цул чӀогӀа демократи йоцуш. Вплоть до 90-х годов хилла вай, ярах вай демократи. А демократи йолун дела, 94-й годехь, оха дуьненан лаг а лаьцна лаьттина йолу, я пачхьалкхе вайн тӀелеттачул тӀаьхьа гӀарчӀ дуй, долу адам дӀахӀуьттина дуй, шайга далуш дерг даш дуй. Беженца кхерко деза, гӀарчӀ чекхдаьлла ду, оха дуьненан, оха махкана, оха дуьнен чу гӀарабевлла вай, гӀарабевлла. Аьшпаш дуй, гӀарчӀ чекхбевлла бу вай. Тахана кхара лелош дерг дуй, вай цӀахь дерг, азий, важий, Европера демократи. Европера демократи — это ерунда, вай Ӏадаташка хьаьжча. Это ерунда. Тахана Европера санна хила безаш бац вай, я Россия санна хила безаш бац вай. Вай дерг вай долуш ду, мы должны восстановить это всё. Восстановить мы должны это всё. Вай нохчий делахь. Кхеташ? Восстановить. Ну, цхьа жимма дӀаяхьа озийна вай. Европе дӀаозийна, дӀо дӀаозийна, арабош, хьан чу тоьхна шай дерг. Меркел мекхаш, да, Меркел мекх дӀадаьккхича, эхь долуш, хӀума дара хетта хилларг. Всю жизнь хилла-кх Меркел, Меркело еш волу стаг, вообще стаг лоруш вецара. Тахана гӀоза юкъе ас охьакхаьчча, мажлис йолуш, Меркел таьӀӀа даьккхина мекхаш долуш, пидорас йоцург цаьрга ала хӀума дац. Хетий? Иштта ду шуна тахана йолу положение, массо а ара озийна ду вай, хӀунда аьлча вай хьадахьаш дерг цӀена дерг ду. ТӀаккха цӀена нохчийн хӀума ду. Демократи хилахь, некъ леладан дезар дукха дуй? Хьайн лаахь леладе, накъост, хьайн ца лаахь ма леладе. Хьайн лаахь леладе, хьайн лаахь леладе. Ну, эй, накъост, вац, и цхьа нохчи ву деш яц, и цхьа кӀезиг хьан мехкело ларъе, хьан мехкело, хьан и цхьа ма еш яц, дац, хетой. Хьовсийша, вай хьалха мехк лелийча, хӀуъ лелийча, ледара лелаш ца хилла. Ларваш, ларваш, хӀума ара хӀоссезалш. Нет, подожди, кому здесь? Шен луучо мехк лелийна, ца луучо лела а ца дина, ахь мехк хӀунда леладо, хӀунда ца леладо бохуш ца хилла. Вай гӀиллакхаш хилла, тахана вай гӀиллакхаш ца дойзу, дуьйцуш дац вай. Вай гӀиллакхаш сомневаться деш бу вай нах уже, вайн юкъехь гуш ма бу вайна. Ӏарбийн хӀумаш хьаоьцуш хӀара бохуш, уже вай гӀиллакхаш тӀехь сомневаться де буьллу, уьш вайга ма леладе бохуш, юкъехь вай нах бойла. ХӀо Европе хьабеачий бу нохчий, нохчий гӀиллакхаш ца лелош, суна сайн гина кхуза, нохчий гӀиллакхаш ца леладалуш бу кхуза. Хетий шу? А нохчий гӀиллакхаш а до хьалха. Книгаш тӀехь европейцаш массара а нохчий къонах нах Европехь, Россехь крепостничество йолчун, вай крепостничество ца хӀума ца хилла, вай дуьйцуш маьрша къам хилла ду, маьрша боху. ХӀе, и арахӀотта еза, и ункъо чуьра бохуш, къамелаш ма. Да, валлахӀи. АрахӀотта сих болу ца ю, сих балаш. АрахӀуьссуш вай цхьа дан-нана боху, кхуссур вай цхьа дан-нана бохуш, вай тӀе арахӀуссур. Виш вистхуьлуш, дистхуьлуш. И арахӀотта веза хан тӀехъяьлла дукха хан яра ветеран, хьо кху чохь, хьо ву кху чу веана, къонах хуьлуш бохуш, къамел деш хьуна ца хезира, цхьана и хезира. Со хи чу веана, суна хезна дац, хӀунда шу дистхилийша, со вист ца хуьлуш, шу дистхилийша. Со вист ца хуьлуш, со юкъа ца гӀерташ, шу дистхилийша. Не, не, дуьххьара дуьйна, дуьххьара дуьйна ду иза, иза дац, а пропустить йира момент вара. Зал чуьра ара чу воху, шу ца хилла. Хьадийцитахь шайн, Ганнибал, хьадийцитахь шайн дийца долчун, хӀума дийцитахь, со-м цхьа бутт хаьара оха чу валаза. Хьадийцайша, шайн диканиг дийцайша. Со оха чу дуьххьара чу вала. Ас ветераниг, ас ветераниг ца элира иза. Салам алейкум, салам алейкум, со волшун. Со ду хӀинца сайн нохчалла юьйцучун, цхьа уверенно, смело юьйцу ас. ХӀунда аьлча сайн нохчалла ледара йоцу дела, ас и нохчалла дийцарх суна тӀехь тоха цхьамма а хир доцуш, ас и нохчалла лелахь со ю Ӏаш хӀуттур. ДӀа тӀе смело юьйцу ас. Майра, хӀунда аьлча и нохчалла суна эца юкъа хӀумаш ца карадо. ХӀунда карадахь со сайн къоман лен везаш хуьлу. Но динна кхиамаш дийца доладелча, суна го эца юкъехь хӀумаш дац. Соь и оправдывать делур яц, со цундела ас и юкъара дӀаваьлла со. Но со нохчи волчуьра дӀавала йиш яц. И демократи ю, хӀара ю вай, со нохчочуьра дӀавалах, со мила хир ву со? Ас сайн до тӀаьхьенна кхечарна хӀун дуьйцур ду ас? Со сайн нохчалли тӀехь вогуш вац-кх. Хьо мича кхаччавала, хьо нохчий хила дӀавала, хьо юьӀаш хӀуттур вац. Суна Европе хьан венц, хьо Германехь нохчалла дӀакхоьхьуш нах бац. Тахана цхьаьна къамел дина ас. И цхьа дуьйцуш вара. Нохчи ма вуй, нохчалла лелош вац. Нохчи ма, нохчалла яц, гӀиллакх дац, гӀуллакх дац. ЮьӀаш хӀуттур ву. Хетий? Нохчи гӀиллакх гӀуллакх долуш волу стаг юьӀаш хӀуттийла дац. Суна ца го нохчи гӀиллакхаш юкъехь вомаш, далха вониг дуьтур ду-кх вай. Но динехь дита йиш йоцуш ду-кх уьш, мел вон далха, далха къобал дан дезаш ду-кх. Вай ледара ду, дуьтур ду-кх. Вац, накъостан, демократия хӀунда ца еза, кхеташ вац суна. Вай демократия хилла ю-кх всю жизнь. У нас всю жизнь была. Хьан боху демократия еза, ца еза? Соьх жоп муха ло ахь? Хьо дӀавала, хьо бохуш ву кхузахь, демократия хилча хӀун хир ду вай? Лар тӀаккха, къамел де тӀаккха, бохуш велахь. Да вало, да вало. Послушай по себе, болтать. Хьажал, хӀинца со вацараш хьалха къамел динчу тера дара. Вай Европе даьхкичи, мича даьхкичи, вай юьӀаш хӀуттур долуш дац. Вай демократи юй, цхьа хьан юьӀаш хӀитта йиш йолуш дац. ХӀокхехь лела хаьа-кх вайна. Дера хаьа вай гӀиллакхаш тӀегӀертина лела хаьа-кх вайна. Дера хаьа. Именно сан гӀиллакхаш бахьана долуш кхуза лела хаьа, хьо лору-кх. ХӀетте, хӀунда аьлча жиманиг, воккханиг, хӀокхеран демократис, хӀинца хӀокхеран демократи, хьажал, цхьа хьалха пример ялийта, хӀокхеран демократица дуьйцу шуна вай. Со ди хьалха хилла лагерехь волчу хенахь, цхьа йоккха зуда ю-кх ас дийца а дийцира, цхьа йиъ чӀуг йолуш, цхьа инвалидаш хуьлу, цхьа баккхий, цхьа тӀе а тевжина лелаш, хала лелаш. Эца остановкехь лаьтташ ваша эца скамейкаш тӀехь, хӀара курдаш, мурдаш бу шуна, немцой бу шуна, хойшина Ӏаш, и зуда ваха гӀерташ, цхьаммо ваха ца хаийти. Юха дехьара скамейкан тӀе ваха хаийти те аьлча. Кхин ма оьшуш дац шуна, баккхий хӀумаш дац шуна цигахь. Ас вали хӀокхахь цхьа нохчи волахьара дуй. Нохчийчу вахахуьйтур яра шуна. ХӀунда аьлча и Нохчийчун заложить дина ду. Цхьа демократи мукъа дохуш дац шуна. И нохчий валахьара, и ваххий хир яра база. Немцой а бу цигахь шен демократи, цхьа курд ду, Ӏарб бу, мел верг. Но Нохчийчу и зуда вахахуьйтур яра. ХӀара демократи, хӀара важий бохуш дац. ГӀиллакх-гӀуллакх дуй, вот и ду. И демократи, хьан гӀиллакх-гӀуллакх дац, и демократи, а хӀун демократи юьйцур ю вай, кхетий шу? Со вели шуна дистхила шу. СаӀид Абаки доккха салам-маршалла ду. Маршо, СаӀид Абаки. Со аьлла, маршо, со-м юкъера ца ваккха гӀерташ, бовлалц. Демократи бохуш долу хӀума. Демократи 92-го года дӀаязйина йолуш ю-кх вай демократи. Мел дерг. 92-й год тӀекхачале дийцахь, всю жизнь хьакхехьна ю вай демократи. У нас не было ни царей, ни князей, ни это, ни другое не было у нас. Все были равноправны. Хьуна дагадогӀу, баккхийчарна дагадогӀу. Ӏедалца долу хӀума дуй, кхара вайна хьан тӀедеана Ӏедалца эхь хетарах, юкъе цхьа хӀума даьлча, дов даьлча, юкъе вер ваккхар хилча, Ӏедалца ца луш, разобраться дара-кх иза. Или дӀавей, хьавей, ца вехь, вовшаш вити. Вот это демократия была. Хета, йош тахана леха доьхуш. Окху, хьан бер дала, демократ, вай зеша еза-кх вай 92-го года Конституция. Иза ешчарна ховг ду цунна. Вай хӀуманах. Хета. Вай хӀуманах реза дац, дешаш дац, вай хӀума вай лардийр дац, вай дешаш дац, дуй вай хӀума. Вайн дош ца хета, вай и лардийр дац. Цхьаболу нахана цӀий Ӏенош лардинера вай хӀумаш, дуй? И лардан гӀерташ, шайн цӀока ларъян гӀерташ бина бац цхьаболу наха тӀом. ХӀара нохчийн хӀума лардан гӀерташ, нохчийн хӀума лардан гӀерташ, дуй, шен цӀока ларъян гӀерташ, тӀем тӀе а вахана стаг лийр вац. Нохчийн хӀума лардан гӀерташ, дуй? Тахана и дийца еш яц, дийца йиш яц цхьаболу нахана, цундела довза а ца даьа, ца дойза, а вукху важа нахана, и наоборот, юкъара вайн дӀа а даьккхина, и Ӏарбойн гӀиллакхаш чу тоха гӀерташ бу. Кхетий шу? Подменить дина. Национальное самосознание, нохчийн гӀиллакх, мел долу подменить дина, заменить деш бу вайн юкъера. Ас со баха, со вай хӀуманна тӀе тойш, со галвер воций хаьа суна, со юьхьӀаьржа хӀуттур вац. Хьо реза вац, я тешаш вац хьан хӀуманах, ахь и лардийр дац. Дела реза хуьлда хьуна, Ганнибал, хьуна Дела реза хуьлда. Ахь массо а хенахь деш долу къамелана чӀогӀа реза хилла со. ХӀунда аьлча ахь даггара цхьа гӀарч кӀентехь, хьайн массо а хӀуманах чекх а ваьлла. ГӀарч кӀентехь дуй, ала ма-деззара дош олуш кӀант ву хьо, Дала сий дойла хьан, Ганнибал. Маршалла ду массаьрга, буьйса дика йойла шун. Ас жоп дала мегар ду, Радан? Паччахьал болу кхетам дӀабаларна, ахь деш долу къамелана ладугӀу хьуна со, чу ца валахь. Дала сий дойла хьан, Дела реза хуьлда хьуна. Иштта дӀаалалахь, хьайн дагахь дерг дуй, дӀаала, хьайн дагахь дерг ду ахь дуьйцу дерг. Дага Ӏовжам бу ахь буьйцуш берг, буй, Дела реза хуьлда хьуна. Нийса доцург олуш хила там бу, но сайн дагахь дерг олу ас, но нийса, ял ма нийса хуьлийла а дац. ХӀунда аьлча суна нийса кхетамаш балийна нах бац, суна бала бац. Суна а беза ладогӀа. Кхечаьрга дош лой вай, хьан фрегат вистхилийтахь, хӀун алар цо, вистхилийтахь. Ну, хьадийцал, хьадийцал, шайн кхетам болчо дика дерг дийцалаш. Вон дерг дӀа а даьккхина, дика. Оцу кӀантана доцца жоп лур дара ас. Хьажал, во-первых, иштта вопрос делча хьуна, демократия хӀун ю хаа деза. Демократия — это власть народа. ТӀаккха демократия 92-й годера тӀелаьцна конституция йолуш ю вай къомо. И конституция таханлерчу дийнахь пачхьалкх дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, если какие-то нормы неприемлемы для нашего народа, на всеобщем референдуме халкъо шена ца товш дерг юкъера дӀа а доккхуш, шена товш дерг юкъа а далуш, всеобщее иштта собрание референдумехьа утвердить йой тӀелоцуш ду. И вай къоман царний адаптировать йина, просто массо а реза а волуш, и конституция дӀахӀоттичарний демократия юкъе, чеченский демократия хир юкъе, цхьа а проблема яц. Нийса боху мер. Нормально ду решать деш. Народ будет решать, какой, что нам надо, что не надо. Цхьа проблема яц иза. Ему не нравится, живёт в Европе, что он там живёт. Худа вахана ву цига. Шена оцу метте чӀогӀа вон хеташ хилча, демократия вон хилча, цуьнан мох кхаьчна кхеташ вац хӀара. Что он там делает? Нормально, кхоллур ду, вопрос ду-кх иза. Что он делает? И демократия, Европе демократия. Пайден йоцчул, яра метта, яра сан демократия юй, яций. ХӀун деш Ӏаш ву, хӀун дан вахана Европе? Ай, в России Ӏа веш хилла, цига йолу демократия ега. Оццул реза воцуш, лоьга Европе Ӏаш ву кхара. Ас хӀума ма дац, цо хӀун боху, и схьа а дац, оцу хьан ца олу, и бусулба дин дӀадаьккхича муха леладохкуш ду, зуда муха яжадохкуш ю. ХӀун, вайн юкъахь бераш мухха, и ю вопрос цигахь, еге, кхетий шу, цхьа а ма яц. Муха дан дохку? 9 шо кхаьчча, берий далош Ӏе баху хӀокхо, дац? Ши ча а ялош Ӏе бахуш ву-кх, дац? Кхин цхьа а ма дац. Это вешегӀий, ваша велча, вешегӀий син зуда а ялош. И законаш леладе боху хӀокхо. Кхин хӀума ма ца боху, цунна сразу объяснить дина. ДӀадерзичхьана гӀов, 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 чохь гӀовгӀа а ца йоккхуш, цо делла долу хаттарна жоп ца луш, 2 минота дӀадоьрзур ду шуна даре. Со велли шуна. Ветерано иштта мекх леладора хьалха аьлла, хьагӀича, тӀаккха хӀинца иштта нохчийн конституци дӀахӀоьттича мекх лелор ду аьлла, дезар ду аьлла, хаттар дира цо. И гуш бу, и мекх леладар, и мекх леладар, маж леладар, и хӀора тега шен личный хӀума ду. Вот на конституционном уровне надо будет это утвердить так, чтобы никто туда не лез. Хьан маж юй, хьан мекх дуй. Это вообще соьга хаьттича, это личная гигиена санна хӀума дуй. В личную жизнь никто не должен лезть. Вот хӀинца оцу Европехь чӀогӀа жёстко дац иштта личная жизнь ограждать еш ю. И суна цигахь чӀогӀа дика хета. И так же надо будет сделать и в нашем обществе. Вай цхьана хенахь яккхий меш лелош хилла. Вай къам дуй, нохчийн къам. Просто чай молчу. Ех, берш юхь йолуш. Просто. Ех, меш лелош хилла. АстагӀа темар чу валлалц. Меш лелош хилла, мекхаш, маж, мел хӀума хилла. Маж ца хилахь, мекх, меш кӀело яш, магош дац вообще. Меш цара вай бай болийча. Дукха эскар ма хиллий вайн тӀелетта. 100 к 1. Сало. Всё, дӀадийси, тахь ца валли, тахь цул тӀе ах ду ас, вах ца лохьу. Дукха эскар, вай массо а хенахь олуш дара-кх, узбекаш, ваша гулбеллачул тӀаьхьа чӀогӀа къиза нах бу ваша, цара чӀогӀа къизалла хӀоттийна хилла вайга, кхетий? В то время они были мусульманами. Кхетий? Они мусульманами были. Буса, ну, царна дуьхьал лелаш, дуьхьал лелаш, дуьхьал лелаш. Иштта лаьмнашка саг тӀе ца валуш метте. Иштта хьалабевлла. Единица остались, но мы не сдавались. Сдаться ца деш. Это вот иштта дуй хьал йош, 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 йош. Они не могли даже добираться туда до последнего. Цара къизалла, къизалла хӀоттийна вай. Вот, сколько нас было, они больше всех, эти мусульмане нас больше всех уничтожили. Вай меш хилла, дӀакера вахана гуй. Цара хьакъ тӀера корта хьа а баккхий, меш тӀера. Меш шайн гоьвнаш тӀе хьалаерки, кортош хьадахи, гоьвнаш тӀе, дехьа-сехьа кортош хьалаворки дуй меш тӀера. ДӀадерки кортош хьал, эс меттиг доладелла ду вай. Кортош дозуш хилла дуй. МостагӀчунна кера вахча, а корта меш тӀера хьалаьцна хьала ца оллийта. Кортош дозуш. Это у нас тысячи, астагӀа темар чу веачул тӀаьхьа кортош даза дийладелла. Наши вайн, вай дай дагабоху, вай дайша цкъа а Коьрта мас лелийна яц-кх, хьенан дас лелийна, хьан ала ша коммунисташ, служить деш шара лелаяра цхьа жиммеш. Кхечара коьрта мас лелош, пӀелгал сов хьалаьлла мас лелош, да витайша шай. Доц дийча, цо неккхе меш лелош, и дела, и дӀадаьккхина вай. Хорошо, дӀадаьлла иза. Цо хӀинца дӀадаьлла иза. Кхин вистхилийти вай? Мила вара вистхилар шуьга? Вистхила, вистхила. Йо, де дерг хир шу, массаре. Вистхир хир шу. Дела реза хила, марша вогӀийла, хьадийца. Сан гергара нах вала волуш. Цхьа истори йийцар ю. Вала волуш вара. Хьаверзал хӀокху аьлла, хьалахьовзадаьлла шен мекхаш. Мекхаш охьахьаьвзина леш товш вац ша. Мекхаш хьалахьаьвзина хила дезаш ду ша аьлла. Мекхаш хьалахьовзийна, велла и накъост кхидӀа. ТӀаккха хӀинца суна вайша кхо-виъ таг ву, мекхаш дахдалийтина. ХӀокху группе чохь ла а доьгӀна кхидӀа. ХӀинца, мо эр ду ца сан баьхшана дайна. Сайна ша дахдаьлла, но хьалахьаьвзина дац. Кеста хьалахьаьвзар ду дара мула. Не, тӀех сов дерг хаза дац. Хьалахьийзари, охьахьийзари нормально. Хаза товш. Хаза товш. Мехкела урс ма хьакха. Арбош шаьш мекхаш леладе, маж ца лела. Вай гӀо юкъа эца маж лела, со ма ву аренца лелаш саг. ДӀадийца, ши дош алитлайш. Ас Россия хьал дальнобойщик бохуш лелаш ву. О, гӀо юкъа эца охьайогӀуш. Маж ю, Дехь мекхаш ду, нохчи бу оцу, нохчи къамел деш, сама, кафе, тиги, туьканаш шу бохий. Цара хьаьвзаш пиво и къаьркъанаш ма яц. Собар де, гӀо юкъа эца маж охьа а хийцина, араваьлча. Хьаэца, хьан деза, хьаэца, но гӀо юкъа эца маж деш, цӀена еш, мекхаш долуш дуй, урс хьакха деш. Мекхаш долуш, маж-миш йолуш. Ну, некрасиво, а всегда эдир, хьан веза дела. ХӀума дац, собар де, шен жим меркелар, жим хӀума хьан дӀаяшеш шух, Ӏарбой хиг бац, притворяться ца дар, шайн пет хьаэца. Молча хьаэца, хьаэца, шадик хьаэца, ала хӀума дац, ну, аш лелош, тӀехь ду шуна, аьлла. И маж васа ес, иш, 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 иш. Да, саваш. Эц Ӏарлош юкъул лелаш волуш. До того дукха дешан да, дукха тӀевирзина хилар, эц ламазна, хӀумна, саӀатехь суннат ламаз дорона со тешар вац, но сайн дийца волахь, хьа и деш волахь, хьа собар тӀера дац, со валлац. ХӀунда аьлча сужудехь доьшуш верг со деш волахь, рукъе вахча доьшуш верг со деш волахь, хьа имаме ца тоьра, эй, валан бахара цо соьга, хьо, до, марха дошна таравехь вац хьо, таравехь ма вац хьо ламаз деш. Оццул волчу хенахь сайн юьхь йий, и цхьаьллиг цхьаьна деконтролировать йитина вац со, ле йойтур йолуш вац со, ле йитина а вац со. Хьуна и деза а ца деза. А вай нохчий бу хӀокхахь. Цара йойту и, цаьрга а веш пародировать до. Сан дас мекхаш леладора, маж дӀаеш хилар сан ден. Корта беш хилар цуьнан, бакъдерг аьлча. Иштта со ву, цуьнан тера хьавагӀаш, вай сан дех масал хьая. А важамаш лелош вара со, Ӏарбошна тӀехула оьхуш дуй? ЛадогӀала, Ӏарбошна тӀехула оьхуш даже лелош вара со, до того вай цӀена ма леладой хӀума. Но цхьадолу хӀума ша ас, сайга ца дийца вара, аьлча тергал ца дора. Иштта хьал ду-кх. ХӀинца вай тхан дуьйцуш долу хӀума ша хьалха нохчух и проблема хилла яц, мекх лело дезий, ца дезий. ХӀинца вайна и хоьттина даже дукхах болу нахана хаа а ца хаьа. ХӀунда аьлча ас бан и нохчийн гӀиллакхаш дуьйцуш нах бац, баккхий нах бац. Баккхий нахана ма хаьий, шайна гинарг дуй долуш, шаьш кегий болуш, Хьадичи бен ду, тӀекхуьучарна хуур ма даций, воккхатиг ша жи болчу шайн дайша муха леладора, хӀун леладора аьлла цхьамма дуьйцуш ца хилча, до тӀекхуьуш долу чкъор хуур ма даций, цо передать ца дича. Вайна юкъахь и передатчикаш хадийна, и баккхий нахегара мел долу хьа а даьккхина, хӀара цхьа молодёжь ю дин хьоьхуш. И баккхий нах бац дуьйцуш кхоьруш и царах. Цара я цхьаболчарна хаа а ца хаьа, тӀаккха и передать дан хӀинца и баккхий нах ца дийца вай хилларг ду хӀинца. ХӀара хӀокхара и дин дуьйцуш хӀинца ца хаьа вай, мекх лело деза, ца деза. Хьалха и проблема хила ма яций вай. Шен луучо мекх лелош хилла со жима волуш, шен луучо, ахь мекх хӀунда леладо ца алара, цхьамма хӀунда ца леладо ца алара, цо хӀун дора? Шега товш далха, я шен цхьа кхетамца мекх лелор ду ша аьлла. И лелочуьнга товш хилар, ца лелочуьнгахь и мекх доцуш товш хилар, цо шен юьххье хьажа а хьажий. Ша, или шен кхетаме хьажа, я шена тӀелаца лелор ду, я лелор дац цо и стаг. Ну, ахь хӀунда леладо, хӀунда ца леладо бохуш, цунна и даг чу гӀерташ цхьа а вацара. ХӀинца вай мел юьрг даг чу гӀерташ дуй? Хьо хӀунда хӀара иштта ду, хӀара хӀун ду, важа ду? Цхьа товш доцурш дуй? Цхьа указывать деш. Цунна уже эца хӀусам чу гӀерташ. Мел ю метте баа иза? Тиша хьал ду вара вай, тиша хьал ду. Цундела хӀара вай нохчалла юьйций, хӀинца суна дуьйцуш, нохчалла юьйцуш, аса цхьаболчу суна ца хӀуъу аса ладугӀу, сайна хӀуъу аса эр ду. ХӀара нохчарах чохь вай хӀара къамел хилар дика хӀума ду хӀара. Вай цхьамма алар аьлла, вовшийн чу-чуьра да. Данна, нанна бохуш ваций, таг цхьамма бохуш ваций, таг вистхилийтий. Валла, вацара-кх я денна, нанна цхьаъ ву дош ца аьллера-кх, демократи реза ваций, исс шо кхаьчча йоӀ яга мегий бохуш, цхьа пал буьйцуш хӀорш бу-кх сийдекъийчу къамелаш. Пал буьйцуш, хьо ву, пал буьйцуш, хьо ву, хьо ву, соьх жоп луш ву хьо. Со ма верза хьа, ас ца аьлларг ас аьлла. Жоп ло хьайга делла долу хаттарна. Хьо стенна реза вац? Хьо хӀун деш Ӏаш ву оцу боьха Европехь, алан соьга? Хьо хӀун деш ву? Хьоьга хьан аьлла со реза вац? Хьоьга хьан аьлла со реза вац? Хьан хӀун бала бу боху ас хьоьга юха тӀаккха? Ас аьлла со реза вац. Ас аьлла Европа боьха ю. Делан дуьхьа ца элира. Делан дуьхьа ца элира, харцдерг ма дийца. Дуй бууш вуй аьш бичон. Дуй бууш вуй саг. Дуй ма бала. Дуй ма бала. Ас ца аьлла, ас аьлла да шуьша пуьч-буьч ву-кх вахена. Пуьч-буьч вуй, тун хьавен, пуьч-буьч вуй. Дера элира кхал демократи хила хӀун дийр ду вай боху, вай цо? ХӀокхахь хӀун яздина, дейш, мейш, хьа юьйцу хӀума. Цундела и демократиял вай ю бах, вай гӀиллакхаш операци деш хӀокху Европе Ӏаш долу кхел хӀумаш вай соблюдать ца долу хӀокхеран. Ву хӀумаш вай тӀе гӀертар дац. Нет, ас боху европейский. Со хӀун ала валара, хӀокху Европехь демократи яра аьлла, вай голубизна лелор яц, вай кхин хӀумаш лелор дац, вай и хӀокхеран магадор аьлла, и хӀумаш вай тӀелоьцур дац, хӀунда аьлча вай гӀиллакхашца, гӀуллакхашца ца догӀу. Но вай цхьанне тӀегӀерташ, схьагӀерташ ву хӀумаш лелор дац. Ветеран, хьехийна дац те, вай массо а юрташкахь, там оцу юртахь яра вуй бохуш, вуьйцуш хуьлура, цхьаммо цуьнга хӀума баьхний? Вуй баций, ца дийца, ца дийцан кхин. И хуучунна а ца баьхна даже. Вуй хууш верг суна хаьа, вуй хуучуьнга а ца баьхна, вуй хаар ца баьхна. Нах Ӏад а. Иштта балха дукха а ца хилла, дукха а ца хилла, иштта цхьаъ шиъ. ХӀора къаьмнаш шай-шай гӀиллакхаш ду, шай-шай хӀума ду. Вай хӀокхеран хӀумаш иштта ду бохуш, хӀокхеран хӀумаш. Дерш хьан суна ца гина, и нах суна новкъарло ца йина цара. Иштта лоьхуш хилча, оцу град санна волчу нахана лоьхуш хилча, каро. И шен-шен меттиг ларийчарна ду, шен-шен меттиг ларийчарна массара хетий, дӀадоьрзу, нохчийн юкъехь и хӀумаш хилла дац, ну, проблемаш хилла дац. Ветеран, хьуна эшахь Нохчийчохь миччахь карор ма бай, уьш Аллахьан дац, хетий. Юкъа и проблема хилла яц вай, цхьа сагатдан дезаш хӀума ца го суна. Яц де. Да, вай яц вайн юкъа и проблема, и вукхаьрга цхьа юкъа Ӏуьтту вайна, вай хӀун дийр ду аьлла, бусулба динехь дӀадовла и хир ма ду, вайн юкъа хилла яц и проблема. Хилла яц и проблема, хилла яц. Вай гӀиллакхаш эццал ледара ца хилла и хӀумаш лелош. Или вай гӀиллакхехь ца вешаш хила веза, или до того шех жоп ца далуш хила веза, так, хӀунда аьлча суна вай гӀиллакхаш ледара ца хета, вай гӀиллакхаш дика гӀиллакхаш ду. Цхьа хӀума хаийтийша, цхьа хӀума алийтийша, и демократи, и голубизна йоций дӀахаийтийша оцу нахана, дац, хетийша? Кхин хӀума дацара хӀокхахь. И демократи боху, голубизна боху дац, и хаийтийша? Ас дӀа ма элира, демократи боху, это правление народа. Да. И алиш, и всё. Демократия — это не голубизна. Ничего общего не имеет это с нетрадиционной ориентацией. Почему проводят знак равенства, я не знаю, настолько, да, необразованными, как можно быть в 21 веке? Кхига, марш вогӀийла хьо кху чохь мел ву шериг. И пондар Ӏа ца эцна, маршалла. Пондар Ӏа эца веза, Ӏа ца эцна, дӀадоьрзур дацара. Важа града а хьалато веза, дойнаш да ца деза. ХӀумма дац хӀокху чохь, вай дойнаш да, хӀумма дац. Тысячу безбородый мальчик бохург ю голубизна, да? Бачи-бази ю голубизна, да? Это, и шийций шай, да? Это. Ас хӀокху чохь ма-аллара, СМ, хӀинца оцу Европехьа вообще хьан личный хӀумаш дац, оцарна тӀекхийтахь вообще бакъо яц. ХӀинца хьоьга, к примеру, маж вахьа хӀунда ца хоьцу, я мекх дӀа хӀунда ца дошу аьлла волу стаг вац, оцу стагана хьан вахана заявление язда, и стаг декъаза ву-кх. Я хьан личный хӀуманна тӀекхийдаш ву. И иштта вайна юкъа регулировать дан дезаш ду. Хаьа, мичахь кхоллал ю хаьа. Шена. Голубизна юьйцуш берш шу бу, ас реза ву, вац вообще хӀума аьлла дац. Ас нохчи пачхьалкхе хилла цу чохь муха демократи хир ю аьлла лера. Саудовский Аравия кхоллал ю. Яц, со нохчи ву, со Саудовский Аравия вац, хьо ву и голубизна юьйцуш. Ахь хӀун юьйцу-м ца хаьа суна иза. Ас оцуьнга динера хаттар, Ганнибалига. Фрегату юха кхоччуш хаттар дала, референдум хир ю, в соответствии с нашими законами, нормами, морали будут приниматься законы. Всё, эта тема закрыта. Хьо и важа цуьнан ник ца хаьа суна, ши-ши ву-кх, хьо хӀун деш ву Европе, ала, хьан хӀун бала бу? Ну, хьан хӀун бала бу? Хьо, может, кӀентий, Делан дайша ма да, дойнаш ма да, и фрегат тӀе пондур баш, хьан веанера иза, собар деш, цуьнан дош лойш. Чу а хиъна, хьо кхузахь хӀун деш вуй, хьо мила вуй, хьуна ач? Да валла, отчёташ ца еш, хӀун дан веана кху чу тӀаккха? Отчёташ, отчёташ ло аьлла веана ву кху чу тӀаккха. Ладно уж, сиди себе, слушай потихоньку. Хьо ву аьлла, суна тӀе язйира цо, хӀун аьлла хӀокхахь, хӀун аьлла дича, вай цӀахь хӀун аьлла лелийча, ера, хӀун аьлла дера бохуш, дац, цхьа хӀума шийча, дац, хьо саннарг яц, дац. Ца аьлла ша боху тӀаккха. Вай хӀун дийр ду, хӀинца нахаца лелчи, яра дичи. И бахьа цо, например, вай хӀун дан, хӀун дан хахо? Да, да. Ца аьлла ша боху, чу волуш ву. Фрегат. Демократи яц, вай Нохчийчохь яра хьуна. Муха яра ханийна хьажал, масала, вай кертахь ши а сан ваша Сибрехь дуьнен чу ваьлла ву хьуна, Сибрехь вегаш. ТӀаккха воккхаволу ваша цхьаллиг цхьа маж яц цуьнан, мекх дац цуьнан, иштта дӀа иштта лелара-кх. А важа цул тӀаьхьа вогӀуш верг мекхаш долуш вара дац. Дочунга ахь хӀунда лелайо, ахь хӀунда ца лелайо ца олу, дочунга лелае ца олу дац. Демократи яц тӀаккха догӀун. Меха маршонна тӀекхийдаш вацара, дагадеъ, хезна дац кхе. Маршонна тӀекхийдаш яц. И юкъе. Хьан веано, ахьа. Яра важиб дуй, мекх леладар важиб дуй, яра иза дуй бохуш, хьуна дийца деш вац ахьа. Какой-то пассажир непонятный. Дин ца дойуш волу. Европе хьо валаре, валар нагахь санна ай позицию, интервью хьо ялванчу хенахь, демократия хилла хир ю хьуна, кхера дукха диканиг дац, велха а велхаш, царна хьалха ваха а хиъна. Котам хьо ма яра йолу дуй. Юха потом хьан а веана, хӀинца мехаш хьадаха деза, маж лелош ю саги бохуш. И ца и дуьйцуш чу ечча Ӏаш цигахь цӀахь. Санна кхетта деза, интервью, маж хесийта лелае хьайн. Интервью охьаховшучу демократия йоккха, дукха диканиг дац. Это, йо, кехат хьадевлча тӀаккха. ДӀадолу кхакхе. Европехь санна хилча, Европехь санна хилча, хӀун дийр ду вай бохуш, Европехь санна хилча, хӀун дийр ду вай? ХӀокхо ца хеттина ша бохуш, хӀокхо хеттарш, хеттарш ма ду цо, чу диллина хьан веанчу хенахь, аса метте. Яра до, зина деш лелачарна хӀун дийр ду вай, царна хӀун дийр ду вай? ТӀулгаш тухур ду-кх. ТӀулгаш тухур ду-кх. Да, да, да. ТӀулгаш тухур ду-кх. Ша ца аьлла боху, да. Ша ца аьлла боху. Маймал тӀулгаш де, маймалш ца деза тӀулгаш де. Ду, и ду-кх, и де баха, да. Маймал завести дан деза. Шу гурба цхьа ши дош а дара ас кегийнах. Микрофон дӀа а йой, луьйш ма хуьлу шу. Дуьхьал жоп дала йиш йоцуш ма вуьту аша. ХӀун дуьхьал жоп интервью луш хенахь, хӀун дийцира, демократия дика бохура аьлла. Хьо ФСБ-н стук яхийтина ца вала, суъ дийцина, ас гражданство ю европейский. Туда, туда, Вилхина хьо тай, вилхина. Допустим, вилхина-кх со, хӀун хуьлу тӀаккха иза? Хьо вац иштта велха а вилхина, Ӏаш. ЦӀийза, цӀийза, цӀийзана яьккхина яц ахьа хьайна яьккхина нагахь санна. Хьо хьайна сий тӀе кховда гӀерташ ву. ХӀинца цӀийш Ӏаш ду вай. Сий мичахь яра? А сий дац, сий ду а бохуш ахьа. Дера демократи хилча хӀун дийр ду вай? Иза демократи Ӏийр ду-кх. Хьо муха Ӏаш ву цигахь? А, проблема меца хьуна демократи Ӏийр? Суна сайн нохчашна юкъахь лаьара. Ну, тӀаккха нохчий санна Ӏа веза, тӀаккха нохчий санна Ӏа веза. Ӏаш ву со, шу ву кху чу кхе. Ӏарбой дин чу ца дечу, Ӏарбой дин чу ца дечу, нах и дан ца беш, бай а ца бойуш. Ӏа тӀийчарна хӀумма хир дац, пачхьалкх хир яра. А со ву и тӀаккха динарг, и дан деза баьххарг, сан кочун дулуш ду а иза. О, хьо чу веана, хьо кхузахь вайн демократи хилча хӀун дийр ду вай? Зина дича хӀун дан деза вай? Ас масала аьлла, сайн билгалдаьккхира сайн хаттарехь. Хьай масала аьлла, ца аьлла. Хьай чу адден, хьай чу адден. ЛадогӀа, мо ма яха, на, сауду мо вехаш. Нахал ца доккхуш, да, хьай чу адден нисде, град. Кхетио? Сан чу адден нисдон. А нисде, хьай чу адден. Хьайн ца гатдеш, град, алан сабар деш, малой. Блядь, ца хьуна дӀа ала ма ца вуьту, шун массана. Сабар де, град, сабар де, хьайш тобаш, сабар де, там малой иш. А, блядь. Ну? Град, хьо хьан ца гатдеш ву? Зинан ца гатдеш ву. Зинан ца гатдеш ву. Зинан ца гатдеш ву. Муха Ӏийр ду вай демократи хилча? Зина дича хӀун дийр ду вай бохуш? Европе муха Ӏаш ду демократи? Паспорт получить дина Ӏаш ву Европе. ХӀинца хӀун дийр ду вай бохуш Ӏаш ву. Демократи юкъахь хӀун деш ву цигахь тӀаккха? Зина динчун дом хир ма даций вай бах, адам муха хета хьуна, къамел дац, демократи хилахь. ХӀун дийр ду вай бах? Хьо къонах хила, хьо къонах хила, къонах хила, жимма къонах хила, а чохь порядок хир ю хьуна, да, зина хир дац, хӀумма хир дац, хьуна. Всё, молодец, всё, молодец. Я ца кхуьуш вац, хир ву, всё, алло, топить ма весаг. Не, Адам, Адам, вистхилахь цуьнга, хьо дика, дика нормально вистхилаш вара цуьнга, хьо вистхилахь. Ша ца аьлла лела, аьлла лела бу. Ши адам, ши адам вистхилийта цуьнга. Да, да, ши адам вистхилийта шайн по порядку, уьш дӀабойр бу у нас, юкъ болуш хила. Град вацари, араваьлла, мича ву? Кхуза ву пока. Кхуза ву, кхуза ву. А, Град, хьуна демократи хӀун ю хаьий вообще? Хаьа, хьуна дӀахьеха а хаьа суна иза. Коротко олехь, хьайн понятие хӀун ю цуьнан? А, власть народа. А, хӀинца закон принять дечу хенахь народу решать деш ду, кхин принять или не принять дуй? Ду, большинством голосов. А, хьажал хӀинца, Нохчийчохь примерно, на голосование вынести до-кх, и ЛГБТ разрешить йо вай я ца йо аьлла. И большинство против хилла, принять еш яц, яций? ТӀаккха стен сагатдеш ву хӀара? Ас вообще сагатдеш вацара, сан хаттар муха дара. И Конституция изначально кхуллучу хенахь, иза в соответствии там с нормами морали, традициями чеченского народа аьлла кхуллур ю иза, или каждый случай будет вот так вот референдум шаьш? Вот и по-демократически вопрос решать деза, дерриге вопрос. Всё, я понял. Фрегату суна, фрегату и жоп делар, и жоп кхочуш ду, дика дела жоп ду, спора нет насчёт этого. Просто вообще они меня оскорбляют и говорят, хӀунда аьлла иштта кхаьчна, и иза элари, а важа элари бохуш, цхьа доцург тӀекхуьуш бу. Хьо Европе хӀун деш Ӏаш ву, хьо хӀун деш Ӏаш ву, кху вахе тӀаккха? Уьш объективно. Уггар. Оьшучу хенахь, да, дӀа а воьдий, тӀап а волий, вов хьо халифа, хьо чӀогӀа оьшуш хьал дара кхузахь, да. Бурьянов, объяснить дайта. Град хӀинца аз и нохчалла, и къонахалла, и кодексахь ца еш элира. Элира. Хьажал хӀинца, и еша а еш, и тӀехь хала ма дац хӀинца, нохчий хила хала ма ду, бакъдерг дийцича, хӀинца тӀехь и къонахалла, короче, нохчий хила везаш ву-кх хьо, хӀинца нохчалла дезаш ву боху ахь. И кодекс чести тӀехь йолу и нохчалла, къонахалла ахь лелайой, хьан чохь доьзалций, я хӀусамненаций, я гергарчаьрций проблема хир яц, хӀунда аьлча ахь и хьо къонах вуй ахь дӀагайтичи, царна шен чохь вуй хууш, дола деш шен хазейн вуй хууш, хьоьгий ладугӀур ду, хьо цаьрций догхавер ву, уьш хьоьций догхабовлуш, чохь цхьа порядок хир ю, хӀораммо шен-шен чохь иза кхочушдеш дуй. ХӀокху хӀара мегаш даций, тӀаккха бусалба хилчахьана маре яха мегаш дуй бохуш, кхечу къаьмнашка маре оьхуш, кхечу къаьмнашка хьабалош, эцу хӀуманна тӀе тевжича, и порядок галйолу, хьо нохчий хила, ахь чохь хьайн нохчий хир бахьа, зенашций, татуировкашций цхьаьний хӀуманца проблема хир ю аьлла ца хета суна. Хьо къонах а волуш, хьайга ладугӀуш, хьайн дола дичахьана хьайн доьзале. Дика ду, баркалла жоп даларна. Массарна. Маршалла ду массаьрга. Цара ву шуна куьг Ӏийдеш, хьалат вайша. Маршалла вайла, нохчо. Град, чохь цхьаболчеран цхьа больной тема хӀума ду иза, цхьаберг цӀий сиха долуш ву, йоза-гӀой хӀума деш, цхьа ладугӀуш хаттар деш хӀума де, Дела реза хуьлда. Дела массо бусалба стагана хуьлда. Бусалба вацахь? ТӀаккха вдвойне хуьлда. Засветился. И хаттар дац, и цо иштта делла дацара, и хаттар дац, хетий шу? И накъост дуьйцуш долу. Изначально хаттар иштта дара цуьнан, шен чохь и проблемаш хилча, решить муха йийр ю ша аьлла, и нохчалла лелош доцуш, вай за бусалба дин доцуш, нохчалла лелош хилча, проблемаш муха решить ян еза, хӀун дан деза аьлла дара цуьнан хаттар. Бусалба мел волчун дара де. И хӀун ду дан? Дара де. Атеизм боху, хӀун ду хаьий хьуна? Сан ду хаттар, баьхка ма биллаш. Бусалбачун Дела реза хила везаш ма вац, АллахӀ ву реза хила везарг. Нохчашна ву Дела реза. Багахь марздел, багахь марздел иштта дӀа волу-кх иза, Дела реза хила массо бусалба стагана олий. Так, пошли вы к чёрту, баха, у тебя был дукшна. Ца бах, ца бах, ас сайн, хӀан-хӀа, ас сайн жоп делчарна, Дела реза хуьйла бах. Дела реза хуьйла массо нохчичун боху-кх, боху. Боху цӀена нохчашна, шен нохчалла лар а еш, лелош. Дика нохчичун, шен нохчи волуш, дог лозуш. Бусалба нахана АллахӀ реза хуьйла. Всё, кхетта. АллахӀ реза хьуна хуьлда. Со нохчи ву. Маршалла. Ша нохчи ву боху. Дела реза хуьйла боху. Аса, ма извини, кӀант, ма извини, гӀо кӀант волчух тера дацари. И ца вора, вопрос локва. Нет, сан, короче, хьол будулакаш бу царна, мерещиться деш, массанхьа чубаьхкинарш, тӀаккха хӀора деш долу хаттар цхьа Ӏиттарш царна иштта деш ду аьлла хета. А, нет, цхьа Ӏиттарш яц хьуна, брат, иштта чувеанарг вац, иштта чувеанарг. На вшивость проверки просто. Ты прошёл проверку, са ма гатде. Дала де беркат йойла. Цига проверка пройти е ца хӀума дац. Ши хаттар ду цига, иш шо кхаьчча, яли мег ца мег, шичиг мег ца мег, всё, дӀадаьлла ду-кх иза. Добро пожаловать в клуб кефиров. Машалла. Амон-Ра, Амон-Ра, машалла. Маша и Алла, дара цига, дерг нийса елара. Инна, инна, инна тоже. Аса движение яц, цо чуьра дӀадаьлла, цо араваьллера, со жима ахьин чу аьлча кхидӀа продолжить еш дара шу, иза дуьйцуш дара шу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва ичка. Кхуза араваьлла, кхуза араваьлла, цхьа игра хьойзина, юха чу аьлла со, чу, да? Серьёзно, бакъ.